Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Samkvæmt lokamálsgrein 57. greinar þingskapa falla niður fyrirspurnir til ráðherra sem ósvarað er þegar ráðherra hverfur úr embætti. Þær fyrirspurnir sem þingmenn lögðu fram til dómsmálaráðherra fyrir breytingu á ríkisstjórn síðastliðinn fimmtudag þarf því að leggja fram að nýju sé vilji til þess. Útbýtt á fundinum þingskjali 1110 skýrsla Ríkisendurskoðunar eftirlit Fiskistofu, álit stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar. Þingskjali 1134 taka gjalds vegna fiskeldis í sjó og fiskeldissjóður stjórnarfrumvarp og þingskjali 1135 ávana og fíkniefni stjórnarfrumvarp. Forseti vill vekja athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist að. Þá er tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru forsætisráðherra, heilbrigðisráðherra, ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra og dómsmálaráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, umhverfis- og auðlindaráðherra og utanríkisráðherra. Til máls tekur háttvirtur 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Herra forseti, nú stefnir í hörð átök á vinnumarkaði, kannski þau hörðustu í áratugi og ber mikið á milli viðsemjenda. Það beinast vissulega mörg spjót að ríkisstjórninni, enda hefur hún tæki í höndunum til að brúa bilið sem þarf og auka lífskjör og velferð allra hérna í landinu. Samkvæmt könnun ASÍ vilja 83% Íslendinga að fólk með heildartekjur undir 500.000 krónum á mánuði fái meiri skattalækkun en aðrir. Þetta er þvert á þær breytingar sem að ríkisstjórnin hefur boðað sem skilar hótelstjóra sömu krónutölu og Hótel Þernu. Hæstv. forsætisráðherra, koma til greina frekari skattbreytingar í þessa átt, þar að segja lækkun skatta á lægstu og meðallaunin. Hins vegar hafa kjör fatlaðs og langveiks fólks því miður ekki borið jafn hátt í umræðunni, en þau hafa hins vegar versnað stöðugt síðustu 20 ár. Nú heyrist að fyrirhugað sé að skera niður framlög til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga 3,3 milljarða króna. Hlutverk jöfnunarsjóðsins er annars vegar að fjármagna hluta þjónustu við fatlað fólk og hins vegar nauðsynlega þjónustu sveitarfélaga sem mörg búa við erfiðan fjárhag. Afleiðingin gæti orðið skert þjónusta við íbúa, sér í lagi fatlað fólk, og gerir mörgum sveitarfélögum nánast ómögulegt að standa undir eðlilegum og nauðsynlegum launahækkunum, en þau borga eins og kunnugt lægri laun heldur en starfsmenn hjá ríkinu. Er hæstv. forsætisráðherra sammála mér að þetta geti orðið afleiðingin og telur hún virkilega að slík aðgerð myndi skapa sátt í stöðunni sem er nú í landinu? Og svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina sem snýr nú að tveimur kannski ekki alls kostar skyldum málum, það er að segja annars vegar stöðuna á vinnumarkaði. Og ég vil nú segja það til að byrja með að það er auðvitað alvarlegt að viðræðum hafi verið slitið og komið hefur fram að það er vegna þess að aðilar ná ekki saman vinnutímafyrirkomulag. Og ég vil nú nýta tækifærið hér í minni ræðu til þess að hvetja aðila til þess að skoða alla möguleika í þeirri stöðu sem nú er uppi. Þar hafa viðræður staðið yfir mislengi milli ólíkra aðila, en það liggur fyrir og ég trúi ekki öðru en að það sé hægt að finna lausn, því það hlýtur að vera okkur öllum og samfélaginu öllu til hagsbóta að farsæl lausn finnist á þessu. Og þar hafa stjórnvöld vissulega komið með tillögur eins og hv. þingmaður vísar til. Ég hef farið yfir þær margoft hér á Alþingi, meðal annars tillögur uppbyggingu félagslegs húsnæðiskerfis sem mikil sátt ríkir og þegar við skoðum hvað hefur hvað mest áhrif á lífskjör fólks, þá er það ekki síst staða þeirra sem eru ekki í eigin húsnæði, eru í leiguhúsnæði og verja mjög háu hlutfalli tekna sinna í húsnæðiskostnað. Og það er algjört grundvallaratriði ef við ætlum að jafna þarna kjörin að úr þessum vanda verði leyst og það þurfum við að gera með auknu framboði.
Í öðru lagi eru það skattamálin og þær tillögur sem stjórnvöld kynntu til breytinga, þær miða allar að auknum jöfnuði og réttlátara skattkerfi. Og þar nægir auðvitað að nefna innleiðing þríþrepa skattkerfis sem auðvitað er jöfnunaraðgerð sem og afnám samsköttunar og sú staðreynd að það að festa viðmiðin við sömu mælikvarða, ólíkt því sem verið hefur. Og það ætti auðvitað að vera hv. þingmanni sérstakt fagnaðarefni því við höfum nú margoft rætt hér skattskriðið sem þar með verður komið í veg fyrir. Og í þriðja lagi vil ég nefna fæðingarorlofið. Hins vegar er það svo sem við ætlum að lengja upp í ár. En hins vegar er það svo óformleg samtöl stjórnvalda var áfram haldið við aðila vinnumarkaðarins, en það er kannski ekki þar sem mesta deilan stendur nú, svo það sé sagt. Og tekur til máls að öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég er auðvitað algjörlega ósammála um að hér sé verið að ræða óskyld mál. Verkalýðshreyfingin og atvinnulífið hafa margsinnis bent á það, ásamt fleirum hér inni, að það er fleira sem að þarf til en há laun til þess að fólki líði vel. Og það er einmitt vandinn að ríkisvaldið á síðustu árum hefur vanrækt algjörlega að viðhalda og meira að segja látið grotna niður hluta af okkar velferðarkerfi með því að gera húsnæðisbætur nánast að sagnfræði og láta barnabætur skerðast miklu skarpar við til dæmis meðaltekjur. Svo geti ég lengi haldið áfram að telja. Við erum sammála nauðsyn húsnæðismálana, þau málu komu seint fram og þau eru ekki fjármögnuð en við sjáum hvað því líður á næstu dögum. En ég hlýt þá að ítreka spurninguna. Kemur virkilega til greina að taka 3,3 milljarða af jöfnunarsjóðsgjaldi til sveitarfélaga sem að standa ekki undir þjónustunni nú þegar, eru undirfjármögnuð vegna þess að þau hafa fengið verkefni frá ríkinu og nægir þar að nefna 3-4 milljarða sem vantar bara inn í kerfið í öldrunarþjónustunni. Þá svarar hæstv. Forsætisráðherra öðru sinni. Herra forseti, mér finnst nú mikilvægt að halda því til haga þegar hv. þingmaður ræðir að barnabætur hafi verið skertar að þær voru einmitt auknar verulega hér. Auknar verulega, þannig að þeim fjölgaði 2200 sem eiga rétt á barnabótum. Skerðingarhlutföllin hækkuðu, þannig að við skulum líka hafa sannleikann í heiðri þegar við ræðum hér hvað er búið að gera og húsnæðistillögurnar sem hv. þingmaður telur að koma seint fram, ég tek ekki undir það. Þær sýndu hins vegar fram á þörfina fyrir það að við greinum stöðuna og áttum okkur á því hvaða aðgerðir skila árangri og það hefur verið gert. Hvað varðar framlög til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga, þá er það svo að það hafa verið samskipti við samband sveitarfélaga stöðu jöfnunarsjóðsins. Þar hafa framlög aukist töluvert á undanförnum árum. Það eru ýmsar aðrar aðgerðir sem eru fyrirhugaðar í samskiptum ríkis og sveitarfélaga, til dæmis yfirfærsla gistináttagjalds og fleiri þættir. Þannig að ég lít nú svo á að þessu samtali hafi ekki verið lokið áður en Samband íslenskra sveitarfélaga ákvað að senda frá sér ályktun það samtal, svo ég segi það bara hreint út. En mér finnst hins vegar eðlilegt að við ræðum þessi samskipti ríkis og sveitarfélaga, hvernig við viljum sjá þeim hagað og hvort við viljum frekar horfa til þess að tekjustofnar færist yfir til sveitarfélaga til dæmis. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. Forsætisráðherra. Virðulegur forseti, krónu á móti krónu skerðing gagnvart öryrkjum er fjárhagslega ofbeldi sem hafi varað í 2 ár eftir að eldri borgarar var sleppt úr þessu fjárhagslega skerðingarofbeldi. Ríkisstjórnin er í plús 30 milljarða sem hún stolt tekist að hafa öryrkjum með því að afnema ekki á þeim á sama tíma og hjá eldri borgurum. Aldurstengd örorkubót myndi hætta að skerða framfærsluuppbótina og næði þar með tilgangi sínum sem er að koma til móts við einstaklinga sem ekki safna réttindum í lífeyrissjóð ef krónuskerðingi færist strax. Öryrkjar munu njóta greiðslna sem eiga að bæta stöðu þeirra, svo sem dánarbóta, mæðra- og feðralauna, sjúkrabætur, lífeyrissjóðslán og séreignarsparnað. Sérstaka uppbótin er 60.000 kr. á mánuði og ef þú átt 1 milljón í séreignarsparnað gerir ríkisstjórnin hana upptæka í formi skatta og skerðingar. Þá er það þeir sem eru með búsetuskerðingar, enn látnir sæta röngum og kolólöglegum útreikningum í boði stjórnvalda. Þarna 1000 manns
manns öryrkjar og að þeim eru 200 sem ríkið neitar að greiða afturvirkt í dag. Ríkisstjórnin vísveitir á viljandi að brjóta á þeim landslög. Öryrkjar sem ríkisstjórn, Tryggingastofnun ríkisins vita að á engan rétt erlendis, samt haldið áfram að brjóta vísveitir á viljandi lög að þeim. Getur hæstv. Forsætisráðherra svarað því hvenær þessa ólöglega fjárhagslega ofbeldi verður hætt? Því þarna er verið að brjóta á þeim sem síst skyldi og það er alveg með ólíkindum að ef þeir sem þarna eru að ræða myndu segja við ríkisstjórnina og Tryggingastofnun að þeir ætla ekki að borga skattana sína, að þessi flókja útreikningar vegna þess að þeir eru að borga afturvirkt og þeir sem ætla að eiga að borga Tryggingastofnun framvirkt segja nei, ég get ekki borgað það vegna þess að flókið að reikna þetta út. Komast þeir upp með það? Eða er bara ríkið sem kemst upp með það gagnvart þeim? Þá svarar hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir á undirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, nú er það svo að hæstv. Félags- og barnamálaráðherra hefur 2,9 milljarða til ráðstöfunar á þessu ári í kjarabætur fyrir örorkulífeyrisþega. Mér er hins vegar kunnugt það að hæstv. Ráðherra hefur lagt á það mikla áherslu að sá hópur sem hann skipaði örugglega fyrir rúmu ári og þar sem sitja auðvitað fulltrúar örorkulífeyrisþega ásamt fulltrúum stjórnvalda og aðilum vinnumarkaðarins. Þessi hópur hefur verið að störfum í ár og eitt af hans markmiðum er meðal annars að draga úr þeim skerðingum sem hv. þingmaður nefnir hér og vísar til. Annað af hans markmiðum er að auka tækifæri örorkulífeyrisþega til þess að geta tekið þátt í atvinnulífinu, til dæmis í gegnum hlutastörf, án þess þó að vera þvingaðir til þess þvert á getu sína. Þessi hópur hefur verið að störfum í ár og síðustu fregnir sem ég hafði á honum, ég tek það þó fram að hann heyrir ekki undir mitt ráðuneyti, þannig að ég er ekki í daglegu sambandi við þennan hóp. En síðustu fregnir sem ég hafði af því var að hans starf væri á lokametrunum. Og ég veit það að hæstv. Ráðherra lagði á það áherslu að þessum fjármunum sem búið er að eyrnamerkja og liggja fyrir á fjárlögum í kjarabætur til öryrkja, að þeir yrði varið í takt við þær tillögur sem hópurinn gerði og þá væntanlega og vonandi í sátt við fulltrúa örorkulífeyrisþega í hópnum. Þannig að ég tek undir með hv. þingmanni, ég skil óþreyjuna, en ég veit ekki betur til þess en að þessi hópur eigi að vera á lokametrunum og eigi að skila því fjármunirnir liggja fyrir. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir svörin. Jú, ég er í þessum hóp og hann er á lokametrunum. En hvað vantar? Jú, það vantar vilja ríkisstjórnarinnar til þess að segja núna strax við hættum með krónumöndu krónuskerðingar. Við hættum því bara strax. Það þarf einhver innspýtingu þarna inn. Það er ekki alltaf hægt að bíða og þegar ég spyr það hvenær þetta á að ske, þá segir þegar frumvarpið kemur fram. Frumvarpið getur komið fram eftir 2 ár. Á þá ekki að gera fyrir öryrkjanum fyrir eftir 2 ár eða 1 ár. Af hverju er ekki hægt að gera þetta strax til þess að koma til móts við og sýna lit? Það er búið að vera í 2 ár. Ríkið er búið að hafa 30 milljarða af þessum hópi. 30 milljarða. Af hverju ekki að stoppa það bara núna og segja, heyrðu, við bara setjum sér það niður, við setjum bara pennastriki yfir þetta og borgum núna strax. Og svo hitt, hvers vegna í ósköpunum er ekki hægt að borga þessum yfir 200 einstaklingum sem á engan rétt erlendis frá og borga þeim það strax? Af hverju þarf að bíða næstu jafnvel 2 árin til þess að borga þeim, afturvirkt og framvirkt? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra öðru sinni. Herra forseti, kerfisbreytingin 2016 sem hv. þingmaður vitnar hér til, hún var afgreidd hér á Alþingi, en ég vil minna á að á þeim tíma var það Landssamband eldri borgara sem vildi að sú kerfisbreyting yrði kláruð, en fulltrúar örorkulífeyrisþega gátu ekki stutt það á sínum tíma. Þannig að við skulum nú halda því til haga hér að það er ástæða fyrir því að þessi kerfisbreyting var eingöngu kláruð fyrir eldri borgara á þeim tíma. Ég var ekki í ríkisstjórn þá, en við skulum halda því til haga hvernig þetta var. Í öðru lagi vil ég segja það, hv. þingmaður situr í þessum hópi, ég hvet hann og aðrir í þessum hópi til að klára. Því ég er sammála hæstv. ráðherra, félagsmálaráðherra það
Það er mjög mikilvægt að við séum að vinna út frá einhverri langtímasýn. Ég veit ekki betur út frá þeim fregnum sem ég hef haft af þessum hópi að það liggi fyrir stóru línunar framtíðarsýnina. Ég hvet þá sem sitja þarna til þess að ljúka þessari vinnu þannig að við getum látið þá fjármuna sem liggja fyrir á fjárlögum fara að vinna fyrir örorkulífeyrisþega. Það hlýtur að vera okkar markmið, sameiginlegt markmið okkar, hv. þingmaður. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. Dómsmálaráðherra. Herra forseti, fram hefur komið að fulltrúar dómsmálaráðuneytis hafi upplýst fjárlaganefnd að hætta væri á að útgjöld vegna hælisleitenda færu allt að 2 milljarða króna fram úr þeim 3 milljörðum sem fjárlög gera ráð fyrir til málaflokksins og sé það vegna mikils aukins fjölda umsókna hæli hér á landi. Í 34. grein laga opinber fjármál segir að ef markverð frávik eru milli raunútgjalda og fjárheimilda eða ef ástæða til að ætla að svo verði, skuli hlutaðeigandi ráðherra án tafar gera fjármálaráðherra grein fyrir ástæðum þess og þeim ráðstöfunum sem ráðherra hefur gripið til eða hyggst grípa til að koma í veg fyrir frávik milli raunútgjalda og fjárheimilda. Ég spyr því hæstv. Dómsmálaráðherra þær ráðstafanir sem ráðherra hefur gripið til eða hyggst grípa til að koma í veg fyrir frávik á milli raunútgjalda og fjárheimilda. 2 milljarðar eru mikið fé, herra forseti, og gæti víða komið að miklu gagni, ekki síst í heilbrigðiskerfinu og til aðstoðar við þá sem höllum fæti standa. Þá svarar hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir óundirbúin í fyrirspurn. Herra forseti, ég vil byrja því að þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn. Það er nú þannig að því spurt til hvaða aðgerða ráðherra hafi þegar gripið að þá er það ekki svo að við höfum formlega gripið til aðgerða vegna þessa. Ég hef þó verið upplýst stöðuna og það sem ég hugsaði nú fyrst var að við hljótum að fagna þessu nýlega regluverki okkar, að þetta fyrirkomulag sé með þessum hætti. Það er ekki langt síðan að það var alls ekki svo og þetta allt orðið svona ábyrgðin orðin skýrari hvar hún heima hverju sinni í ferli þegar það liggur fyrir að til dæmis fjárútlát verði meiri heldur en gert ráð fyrir í römmum. Það sem við erum að vinna þá núna í ráðuneytinu er að kalla eftir upplýsingum frá Útlendingastofnun hvað er mögulega hægt að gera til þess að bregðast við þessari stöðu, fara yfir það og í framhaldinu leggja til ákveðnar tillögur. Vandinn sem hefur auðvitað verið mörg undanfarin ár og virðist vera ennþá og var upprifjun fyrir mig þegar ég kom þarna aftur inn, auðvitað sú að það er að finna hvernig kerfið getur tekið á því þegar við þurfum að bregðast þannig við að okkur vantar frekari þunga og kraft í að afgreiða mál hraðar til þess að koma í veg fyrir að fjöldi fólks sé í þjónustu, í bið of lengi. Og það er algjörlega viðurkennt að það er ekki gott fyrir neinn, sérstaklega ekki þegar kemur síðan í ljós að viðkomandi fær ekki heimild til að vera hér, fær ekki alþjóðlega vernd og er þá sendur tilbaka. Þá er ekki gott að hafa búin að vera hérna í töluvert langan tíma, mynda tengsl og það allt saman. En það er algjörlega viðurkennt að það er allra hagur að afgreiða málin skjótt, þannig að þau séu vel unnin þó, að kerfið sé skilvirkt og það er í rauninni verkefnið. Hvernig getum við verið með kerfið þar sem við getum brugðist við, hvenær við þurfum meiri þunga í að afgreiða mál hraðar á móti því að fjármunirnir fari í þjónustu þegar að sá fjöldi eykst þeim megin. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson.
Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið og vil taka undir með henni að það skiptir auðvitað öllu máli að kerfið sé skilvirkt því að hér eru miklir fjármunir sem ekki nýtast í annað. Sömuleiðis er auðvitað afar mikilvægt að það sé haldið fast við fjárlög og í þriðja lagi er auðvitað mjög mikilvægt að það sé ekki send héðan skilaboð sem eru fallin til þess að hvetja fólk til að leita hælis hér á landi sem ekki fullnægir neinum skilyrðum til slíks. Við þekkjum jú umræðuna tilhæfulausar umsóknir og ég kannski leyfi mér að varpa fram þeirri spurningu hvort að ráðherra deili með mér áhyggjum af því að það að borgaryfirvöld skuli hafa staðið fyrir því að leyfa þessa tjaldbúð hér og æðstu menn þjóðkirkjunnar skuli hafa staðið fyrir því að breyta sjálfri dómkirkju landsins í einhvers konar almennings náðhús, leyfi mér að segja, svo að þessi mótmæli sem snúast það að opna hér landamærin fái fram að ganga. Þá svarar hæstv. Dómsmálaráðherra fyrirspurn öðru sinni. Herra forseti, varðandi mótmælin hér á Austurvelli þá er það rétt sem hv. þingmaður segir að það eru Reykjavíkurborg gaf leyfi fyrir uppsetningu þessara tjalda þó þannig að þeim bar að taka þau niður klukkan 8 að kvöldi sem var ekki gert en Reykjavíkurborg aðhafðist ekkert í því og óskaði ekki eftir atbeina lögreglu og þar við satt. Nú hefur þetta tjald verið tekið niður en svona í svona stóra samhengi þess að fólk sé að mótmæla á Austurvelli þá er það auðvitað stjórnarskrárvari réttur manna að mótmæla á Austurvelli. Og þetta segi ég þegar við síðan erum með ákveðnar reglur og það ber öllum að fylgja þeim reglum, hvort sem þeir eru að mótmæla á þessum grunni eða öðrum. Og þannig að ég segi bara sem betur fer þurfti ekki frekari atbeina lögreglu á neinum tímapunkti. Mótmælin eru ekki lengur með sama hætti og þau voru í gær, en þau eru þó með einhverjum hætti hér fyrir utan. Það er stjórnarskrárvari réttur manna að mótmæla og öll skulum við fylgja lögum og reglum. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy og beinir fyrirspurn til hæstv. Utanríkisráðherra. Herra forseti, í gær þá fengum við fréttir af því að samningur hafi náðst við Bretland áframhaldandi viðskiptasamband eftir Brexit og því ber að fagna og ég óska hæstv. Utanríkisráðherra til hamingju með þann árangur. En ég velti þó fyrir mér hvernig ráðherrann sér fyrir sér það samráð við þingið sem ætlar sér til að eigi sér stað. Auðvitað kemur það engum óvart að við séum að leitast eftir svona samningi, það var ljóst frá upphafi, en fyrsta áþreifanlegu upplýsingarnar sem við fengum var í minnisblaði sem var dagsett 8. mars síðastliðinn og þar var því lýst að samningaviðræður væru langt komnar. Þetta fram að þessu voru bara óljósar handavefingar og svo í gær þá fáum við að sjá niðurstöðuna í fréttum. Og utanríkisráðherra ber samkvæmt þingsköpum að hafa samráð við utanríkismálanefnd meiri háttar utanríkismál og sending minnisblaða er ekki samráð en það mætti ætla að samningur af þessu tagi myndi teljast vera meiri háttar utanríkismál. Þannig að ég spyr hæstv. Ráðherra hvað hann ætlar að gera í framtíðinni til þess að bæta ráð sitt gagnvart utanríkismálanefnd þannig að við séum meðvituð það sem er í gangi. Ekki bara í einhverjum grófum dráttum að eitthvað standi til, heldur í nægjanlegum mæli til að hægt sé fyrir nefndina að veita utanríkisráðherra það ráðuneyti sem utanríkismálanefnd ber að gera. En fremur langar mig að spyrja út í ferli í framhaldinu. Vegna þess að nú er þessi samningur vist til, en hvað gerist núna? Hvenær fáum við að sjá samninginn? Að hvaða leyti stýrir samningurinn af því hver niðurstaðan verður í Brexit? Og svo kannski rétt að spyrja, hvað hefur orðið af öllum þessum tækifærum sem hæstv. Ráðherra talaði að væru til staðar? Ef að staðan er eins og kemur fram í fréttum að þetta sé því sem mest óbreytt staða frá því sem staðan er í dag í þessum samningi. Eru tækifærin kannski ekki til? Voru þau kannski aldrei til? Eða eru einhver tækifæri að raungera sem að enginn hefur frétt af?
Þá svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson óundirbúinni fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, ég þakka hamingjuóskir hv. þingmanns sem voru áberandi í þessari fyrirspurn og ég verð nú bara að segja það, virðulegi forseti, að og ég bara held að sé mjög mikilvægt að við förum bara yfir hér í þinginu þannig að allir viti hvaða samráð átti sér stað varðandi Brexit. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt. Þá getur bara hver og einn dæmt það fyrir sjálfan sig hvort að hér hafi ekki verið nægt samráð að ræða. Og ef það er þannig að menn gera bara ekkert með það að fá upplýsingar inn í hv. utanríkismálanefnd sem auðvitað gerast náttúrulega best með því að fá minnisblöð, þannig að hv. nefndarmenn geta farið þá yfir það og komið með athugasemdir og fyrirspurnir. Ef það er ekki nægjanlegt, fyrir utan þá fjölda funda embættismanna og svo sannarlega hef ég mætt í hv. utanríkismálanefnd til þess að ræða þessi mál. Ef það er ekki nóg, þá verður bara hv. utanríkismálanefnd einstaka nefndarmenn að koma bara með leiðbeiningar hvernig við eigum að vinna hlutina hér. Og ég hafna því algerlega að það hefur ekki verið nægt samráð út af þessu máli og ekki bara við hv. utanríkismálanefnd og þingið, heldur sömuleiðis við hagsmunaaðila og önnur ráðuneyti. Og ég vek athygli á því, virðulegi forseti, haustið 2017 kom hérna út stór skýrsla sem allir gátu séð, var opin fyrir öllum það hvernig unnið væri í þessu máli. Og ég ætla ekkert að fara að karpa við hv. þingmann, ég vil bara að þessar upplýsingar liggi hér öllum ljós og hver og einn getur tekið afstöðu til þess hvort að hér var nægt eða mikið samráð að ræða ekki. Og ef hv. þingmaður hefur kynnt sér bara fréttir, þá hann séð það að hér það að ræða varðandi þennan ágæta samning að hann er eðli máls samkvæmt bráðabirgðasamningur og við vitum ekki hvort hann tekur gildi. En nú erum við búin að telja að við erum búin að dekka þær sviðsmyndir sem geta komið upp ef útgöngu verður að ræða og síðan förum við í framtíðarsamning. Og varðandi tækifæri varðandi samskipti við Breta skal ég fara yfir hérna í síðara andsvari mínu. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, þetta var svo sem kannski það svar sem átti von á að það hafi einhvern veginn verið nægilegt samráð, þó svo að samráðið fólst eingöngu í, vissulega einhverjum pistlum sem voru lesnir fyrir utanríkismálanefnd og síðan einu skiptu minnisblaði, sem að vissulega var ágætt en of lítið og of seint og fyrir það eins og orðið gefur til kynna samráð felur í sér að báðir aðilar komi að ráðum, að það sé saman ráðið og það er ýmislegt í þingsköpum hlutverk utanríkismálanefndar í slíku samráði. En það er lítið eftir af þeim tækifærum sem að utanríkisráðherra hampaði með vini sínum Boris Johnson hér árið og sem fjallaði mikið í þeirri skýrslu sem vísar í. Mig langar að spyrja út í eitt atriði, vegna þess að þetta er mikilvægt atriði. Í minnisblaðinu þá talað sérstaklega tollkvóta gagnvart landbúnaðarvörum og álíka. Og nú erum við aðilar að Alþjóðaviðskiptastofnuninni og samningsaðilar GATT-samningnum. Og í 11. grein GATT-samningsins kveður mjög skýrt á að enga kvóta megi setja af neinu tagi nema í 3 undantekningartilvikum. Og ég hef svo sem engan tíma til þess að fara yfir þau tilvik, en hvað af þessum tilvikum ætti við í þessu tilfelli? Takk. Og svarar hæstv. utanríkisráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, ég vil bara vekja athygli á því að það er búið að funda með hv. utanríkismálanefnd út af öllu Brexit-málinu, hvað eftir annað, bæði ég sem ráðherra og svo sannarlega embættismenn. Það er búið að senda fjölda minnisblaða til hv. utanríkismálanefndar, það er búið að gefa út heila skýrslu þar sem þetta allt saman rakið. Og það að halda því fram að þetta ekki er nægt samráð er algjörlega fráleitt. Það er hvorki meira né minna heldur en fráleitt. Og ég hvet bara hv. þingmann til að kynna sér hvernig verið staðið að sambærilegum málum í fortíð og ef hv. þingmaður vill að það sé unnið með einhverjum öðrum hætti heldur en að vera að upplýsa utanríkismálanefnd háttið þannig að hún geti brugðist við, komið sínar athugasemdir, spurningar og svo framvegis, að þá verður hann að útskýra mál sitt nánar hvað það varðar. Varðandi tækifærin, þá hefur nú ekki bara ég og frendinn Ágúst Boris Johnson talað tækifærin. Ég bara vek athygli á því allir sem það hafa skoðað, til dæmis formaður Viðreisnar og núverandi og varaformaður
hafa talað um augljóslu tækifæri sem er ef við erum að semja við Breta á þeim grunni sem eftir að þeir fá viðskiptafrelsi sitt aftur. Og síðan það bara okkar hvort að við nýtum þessi tækifæri með Bretum í framtíðarsamningi og það væri bara gaman, virðulegi forseti, að fara sérstaklega yfir það seinna. Það verður að gera það. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigríður María Egilsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Virðulegi forseti, núverandi reglur gera ráð fyrir 4 vikna einangrunarvist þegar gæludýr eru flutt inn til landsins þrátt fyrir að allar bólusetningar liggi fyrir. Þetta er bæði kostnaðarsamt fyrir eigendur og erfitt fyrir dýrin sjálf. Bara svo það komi fram þá skil ég vel sérstöðu Íslands sem eylands en önnur eyland, til dæmis Nýja-Sjáland sem í raun býr við mjög svipaðar aðstæður og við, gerir einungis kröfu 10 daga einangrunarvist. Í september 2017 ákvað þáverandi ráðherra málaflokksins að ráðast í nýtt áhættumat enda orðið ljóst að núgildandi reglur væru að öllum líkindum úreltar og samtímis íþyngjandi og strangar og ráðuneytið fól óhlutdrægum erlendum sérfræðingi að vinna málið. Hins vegar átti þessi erlendi sérfræðingur að skila af sér niðurstöðum sínum í apríl 2018 og sá tími kom hins vegar og fór án þess að nokkuð bólaði á áhættumatinu. Í október 2018 beindi hv. þingmaður Þorgerður Katrín fyrirspurn að hæstv. Ráðherra og spurðist fyrir stöðu áhættumatsins og svaraði ráðherra því á þeim tíma að skýrslan ætti að liggja fyrir eigi síðar en við árslok 2018. Í svari ráðuneytisins við fyrirspurn Hundaræktarfélags Íslands í janúar síðastliðnum kom fram að orsakir tafa áhættumatsins væru meðal annars þær að það skorti upplýsingar og rannsóknarniðurstöður sem séu einfaldlega ekki til. Og það verður að teljast nokkuð merkilegt að slíkar niðurstöður séu ekki til þar sem að einangrunarvistun sú sem nú við lýði, þar sem að dýr eru einangruð í heilar 4 vikur, verulega íþyngjandi ráðstöfun fyrir dýraeigendur og dýrin sjálf, hefði nú líklega átt að byggja á einhverjum rannsóknarniðurstöðum en ekki einhverju slumpi á nauðsynlegum einangrunartíma. Nú eru rúmir 2,5 mánuðir síðan að skýrslan átti að liggja fyrir og því ítrekaði fyrirspurn okkar í Viðreisn og hundaeigenda almennt. Hvenær megum við búast við þessu áhættumati? Liggur skýrslan kannski nú þegar fyrir? Og ef svo ekki, þá óska ég sömuleiðis eftir útskýringum á þessari verulegu töf sem hefur orðið að málinu. Þá svarar hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson á undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, þakka fyrirspurnina. Það er alveg rétt að þessi vinna hefur dregist úr hömlu og langur vegur frá að það sé til nokkurrar fyrirmyndar. Ástæður þess í einhverjum smáatriðum kann ég ekki, en rétt er sem hv. þingmaður nefnir hér að við fengum erlendan sérfræðing til þess að vinna þetta mál og það ásamt fleiri þáttum innan ráðuneytis hefur valdið því að þetta hefur dregist verulega. Og ég er ekki á neinn hátt að afsaka það. Síðustu upplýsingar sem að ég hef spurt eftir þessu, meðal annars á grundvelli þeirra umræðu sem að ég hef átt hér og ég vil reyna að ýta á eftir þessu. Síðustu upplýsingar sem ég hef fengið þetta eru þær að við eigum von á skýrslu 1. apríl næstkomandi. Það er svo dagsetning sem mér hefur verið gefin og ég ber hér inn til svars við ágætri fyrirspurn og eftirrekstri hv. þingmanns. Þannig að svarið í þessum efni er það að vinnan hefur dregist úr hömlu, til þess liggja ýmsar ástæður og þetta eru þau bestu svör sem ég get gefið 1. apríl næstkomandi. Nú tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigríður María Egilsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka ráðherra fyrir skýr og góð svör og fagna því að von sé á þessu áhættumati á næstunni. En ég bæti þó kannski við það að ég hlakka til bæði sjálf að skoða niðurstöðurnar en ég vona þá að það muni hefjast vinna í ráðuneytinu við mögulegar breytingar á löggjöfinni bara sem allra fyrst í kjölfarið. Því að gæludýraeigendur hafa beðið verulega lengi eftir þessu áhættumati eins og ráðherra viðurkennir sjálfur. Og ef að niðurstaðan er sú að reglur innflutning hafa verið of strangar sem að mig sterklega grunar, þá erum við að viðhalda verulega íþyngjandi ráðstöfunum til streitu og væri það þá brot á meðalhófsreglu sem að bitna bókstaflega á þeim sem að minnst mega sín og það á nokkurar raunverulegar ástæður.
megum við ekki búast við lagabreytingum á þessu efni við hið fyrsta í kjölfar áhættumatsins? Þá svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, ég skal í raun ekkert segja til það hvort við getum búist við lagabreytingum á grunni þeirra vinnu sem við erum að bíða eftir að fá. Væntanlega geri ég ráð fyrir því að við leggjumst yfir það niðurstöður sem út úr þessari löngu greiningu koma. Það er hins vegar óumdeilt í mínum huga að við þurfum Íslendingar að kappkosta það að fara varlega í því að breyta þeim reglum sem við höfum haft þessi mál. Það er alveg tvímælalaust þau sjónarmið mjög rík hjá okkur. Við til dæmis erum með einungis 20 dýrasjúkdóma hér á landi í okkar búfénaði meðan við erum að horfa upp á 120 á meginlandinu. Þannig að af öllum ástæðum ber okkur að fara varlega. En með því er ég ekki að segja að það sé ekki hægt að gera einhverjar breytingar á því regluverki sem fyrir langur og frá. En grunnurinn að þeim breytingum sem að við munum þurfa að ræða og hugsanlega kunna að gera, grunnurinn allir þeirri vinnu verður að vera svo greining sem að við erum að bíða eftir og höfum beðið eftir svo allt og lengi að mínum mati, og ég deili skoðunum með hv. þingmanni í því efni. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir og beiðni fyrirspurn til hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Virðulegi forseti. Eins og ég gerði að umtalsefni í störfum þingsins þann 28. febrúar hefur loðnubrestur víðtæk áhrif í íslensku samfélagi. Bein áhrif eru á uppsjávarfyrirtækin sem og fjölda fyrirtækja land allt sem þjónusta þau, meðal annars við landanir og flutninga. Þar fyrir utan tapa einstaklingar og heimili mikilvægum tekjum, þá verða einstök sveitarfélög og ríkissjóður fyrir miklu tapi og gæti tap ríkissjóðs numið 4 til 5 milljörðum króna. Sveitarfélagið þar sem áhrifin eru hvað mest í krónutalið er Fjarðabyggð. Áætlað er að sveitarsjóður og hafnarsjóður Fjarðabyggðar verði samanlagt af 260 milljónum króna en áhrifin geta verið hlutfallslega meiri í ýmsum minni sveitarfélögum þar sem þol fyrir sveiflum er minna. Þegar þessar tekjur vantar þýðir það að laun starfsmanna í sjávarútvegi í Fjarðabyggð lækka 13% og tekjur íbúa sveitarfélagsins að meðaltali 5%, eða alls 1,2 milljarða króna. Þá er velta fyrirtækja sem þjónusta sjávarútveginn talin lækka 600 milljónir. Í þessari stöðu er það sérstakt fagnaðarefni að nú liggur fyrir nýtt fiskveiðisamkomulag við Færeyjar. En síðustu vikur hefur þurft að sækja kolmunna langan veg eða á alþjóðlegt hafsvæði við Írland. Ég spyr því hvað felst í samkomulaginu við Færeyinga og hvort vænta megi samfellu í samningum við Færeyinga næstu árin. Eru einhverjar breytingar frá síðasta samningi frá árinu 2018? Hafa einhverjar viðbótarrannsóknir verið skipulagðar á loðnustofninum á þessu ári umfram það sem að hefðbundið er? Og að lokum, eru einhver tækifæri til að bregðast við tekjutapi samfélaga vegna loðnubrests, til dæmis með aukningu í aflaheimildum í öðrum tegundum eða með því að sækja hráefni með einum eða öðrum hætti út fyrir íslensku lögsöguna? Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson á undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, þakka þessa fyrirspurn. Já, það er alveg rétt að þetta mun hafa töluvert mikil áhrif á þau sveitarfélög og fyrirtæki, einstaklinga og fjölskyldur sem að tengjast uppsjávarútgerð í landinu. Það er óumdeilt og sömuleiðis inn í sveitarsjóði og ríkissjóð. Og ég vil fyrst af öllu undirstrika það að það hefur aldrei verið lagt meiri kraftur í leit að loðnu heldur en núna. Samtals hefur Hafrannsóknastofnun verið í samstarfi við útgerðir 100 daga á sjó við leit og það gerist á grunni þess að fjárveitingar til Hafrannsóknastofnunar vegna loðnuleitar hafa verið auknir núna í 2 ár. Samkomulagið við Færeyjar er gott og hér er spurt hvort að það megi vænta meiri samfellu. Já, þetta er tímamóta
samkomulag því leytinu til að hingað til hafa einungis verið gerðir árssamningar, en við höfum núna gert samkomulag til 2 ára sem að gerir lengri skipulagningu betri og meiri. Og þegar spurt hér hvort það sé einhver tækifæri til að bregðast við þessu með einhverjum hætti með auknum aflaheimildum og svo framvegis, það þarf að sækja það þá til einhverja annara sem hafa lifibrauð af þeim aflaheimildum og færa þá frá einum til annars. Og ég kalla bara eftir hugmyndum manna og þingmannsins áttfylgst í því efni ef það er ræða. Það eru heimildir fyrir útgerðir og vinnslur til þess að sækja sér hráefni annað og ég treysti þeim sem starfa í greininni fyllilega til þess. Þeir hafa sýnt á undanförnum árum. Stóra myndin er kannski sú þegar hv. þingmaður er hér að ræða það hvernig eigi að bregðast við þessu í byggðalegu tilliti að þá sé nærtækast að ráðherra og ráðuneyti byggðamála ásamt Byggðastofnun leggist yfir þessa stöðu sem þarna er að skapast, því að ráðuneyti sem að ég veiti forstöðu nú stundir hefur ekki neitt svigrúm til þess að grípa inn með þeim hætti sem heyrðist hv. þingmaður vera að kalla eftir. Og tekur til máls öðru sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svörin og vonast eftir því að í seinna andsvari komi meira fram hvað felst í samningnum við Færeyinga. En eftir því sem ég skil þá er kannski það sem skiptir mestu máli akkúrat núna eru gagnkvæmar veiðiheimildir fyrir Íslendinga í lögsögu Færeyinga og Færeyinga í íslenskri lögsögu. En mig langar að spyrja það hvort það séu einhver tengsl á milli þessa samnings og heimilda Færeyinga til þess að landa í íslenskri lögsögu, því í íslenskum höfnum. Því eins og kunnugt er hafa Færeyingar oft landað hluta sínum uppsjávarafla hér, en það hefur ekki verið heimilt frá færeyskum stjórnvöldum til þess að gera það núna upp á síðkastið. Það sem ég átti nú við með aukningu aflaheimilda var kannski hvort það væri einhvers staðar rými til þess að auka við afla úr tilteknum fiskistofnum. Og svo er ég algjörlega sannfærð það að ráðherra byggðamála leggst yfir málið. Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, það sem felst í þessu samningi er bara sambærileg ákvæði eins og hafa verið í þessum árssamningum sem hafa verið gerðir. Þetta snýst veiðar okkar á kolmuna og 1300 tonnum af makríl í færeyskri lögsögu og þeir hafa síðan heimildir hér gagnkvæmar til þess að veiða kolmuna og síld í okkar lögsögu. Og það tengist þessum ákvæðum sem að hv. þingmaður er að spyrja hér varðandi heimildir Færeyinga til að landa hér. Þeir mega að landa hér kolmuna og síld, loðnu eða svo undir á okkar hálfu, það getur vel verið og þeir hafa að sömuleyti sérstakar reglur Færeyingar og við erum ekki að gera kröfu að þeir breyti löggjöf sinni vegna þessa. Kolmuna heimildir okkar eru allt í allt 260.000 tonn. Við erum að taka 70-80.000 tonnir í alþjóðasjónum svokallaða vestur að Írlandi og gerum ráð fyrir því að taka þá svona 150-60.000 tonn sirka, það bil í færeyskri lögsögu að hámarki. Þannig að þetta er okkur gríðarlega nauðsynlegt og sömuleiðis Færeyingum einnig að fá þær botnfiskheimildir sem að við erum að afhenda þeim í þessum samningi sem að nema alls 5.600 tonn. Umræðu með fyrsta dagskrármálið er lokið. Tekið fyrir annað dagskrármálið kosning 4. varaforseta í stað Þórunnar Egilsdóttur samkvæmt 3. málsgrein 3. greinar þingskapa, samanber 5. málsgrein 82. greinar þingskapa. Eins og tilkynnt var í upphafi þingfundar í gær hefur borist bréf frá Þórunni Egilsdóttur, 4. þingmanni Norðausturkjördæmis, að hún segi af sér sem 4. varaforseti Alþingis. Samkvæmt því er nú á dagskrá þessa fundar kosning 4. varaforseta. Borist hefur ein tilnefning Willum Þór Þórsson, 9. þingmann Suðvesturkjördæmis. Þar sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal, lýsi ég Willum Þór Þórsson réttkjörinn sem 4. varaforseta Alþingis. Óska honum velfarnaðar í starfi og vænti góðs af samstarfi við hann í forsætisnefnd. Þá tekið fyrir 3. dagskrármálið sérstök umræða staða Íslands í neytendamálum.
Málshefjandi er hv. þm. Willum Þór Þórsson. Hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Við erum hér að hefja sérstaka umræðu neytendamál, stöðuna í neytendamálum hér á landi og það er svo að hv. þingmaður Þórunn Egilsdóttir og þingflokksformaður Framsóknarflokksins var búin að biðja þessa umræðu og ég vil þakka hæstv. ráðherra Þórdísi Gylfadóttur fyrir að ljá máls á þessari umræðu hér í dag. Og ég ætla hér að fylgja þessu eftir, en málaflokkur neytenda er víðfeðmur og skiptir neytendur miklu máli og því mikilvægt að við tökum þessa umræðu hér reglulega. Ekki einvörðungu þegar svo ber við að mál af því tagi eru til umfjöllunar í formi frumvarpa eða ályktana, heldur ekki síður veltum því upp hver staða þessara mála er, hvar við stöndum, til dæmis í samanburði við Norðurlöndin og öðrum alþjóðlegum samanburði, hver staða íslenskra neytenda er raunverulega. Það kemur fram í skýrslu hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra frá 147. löggjafarþingi meðal annars að síðastliðna áratugi hafi hagsmunir neytenda og neytendaréttur fengið meira vægi í löggjöf á Vesturlöndum. Enn fremur að þótt margt jákvætt hafi áunnist hér á Íslandi eru neytendamál og neytendavernd engu að síður enn brotakenndur málaflokkur á Íslandi. Þar er meðal annars bent á að upplýsingar lagaleg réttindi neytenda séu ekki nægilega aðgengileg fyrir almenning. Lög og reglur eiga að tryggja rétt neytenda, aukinheldur að gera neytendum kleift að ná fram rétti sínum. Margbreytileiki viðskipta og umfang er augljós og munur á því að kaupa gallabuxur út í búð sem reynast vera gallaðar þegar heim kemur til að mynda, eða fjárfesta í húsnæði með leyndan galla, eða útkljá ágreiningsefni á leigumarkaði þegar leigutaki þarf að leita réttar gagnvart leigusala. Nú liggur fyrir þinginu í hv. allsherjar- og menntamálanefnd frumvarp til laga úrskurðarnefndir á sviði neytendamála þar sem markmiðið er að tryggja neytendum aðgang að skilvirkri og faglegri málsmeðferð við lausn ágreinings neytenda við seljendur og treysta umgjörð lausn deilumála utan dómstóla. Þetta er innleiðing tilskipunar sem tryggir betur að neytendur geti skotið slíkum deilumálum við seljendur fyrir úrskurðarnefnd hafi ekki tekist að sætta mál. Í dag eru margir flokkar sem falla á milli svo að þetta mál ætti að geta orðið nokkur réttarbót fyrir neytendur og leið aukin réttarvernd. Einnig liggur fyrir þinginu þingsályktunartillaga skilarétt, inneignarnótur og gjafabréf og þar er brýnt að uppfæra og samræma verklagsreglur. Þá veltir maður því fyrir sér hversu upplýstir eru neytendur rétt sinn. Við tölum oft neytendavitund í því efni, hvert geti leitað og hversu aðgengileg þjónustan er. Hvernig umhverfi höfum við búið neytendum á þessu sviði réttar og verndar? Það er upplýsingar, fræðsla, lög, reglur og stofnanaumgjörð. Nú er það svo að Neytendastofa gegnir mikilvægu lagalegu hlutverki á sviði neytendaréttar. Hún sinnir eftirliti í neytendamálum, stuðlar að fræðslu til almennings neytendamál og tekur við kvörtunum og ábendingum neytenda og sinnir jafnframt kærunefnd lausafjár og þjónustukaupa. Neytendasamtökin sinna líka öflugu starfi, frjáls félagasamtök og sinna öflugu starfi við að gæta hagsmuna neytenda og tala máli neytenda. Á vegum samtakanna er líka starfrækt neytendaaðstoð sem er sérstök þjónusta fyrir alla og er hún fjármögnuð að hluta til með opinberu fé. Til marks umfangið og mikilvægi, vil ég segja, málaflokksins að þá bárust neytendaaðstoðinni 6.000 erindi árið 2016. Allsherjarrétt eftirlit með háttsemi aðila á neytendamarkaði er svo fyrst og fremst í höndum Neytendastofu og Fjármálaeftirlits. Og skýrsla sem ég vitnaði til, skýrsla hæstv. ráðherra neytendamál, er ágætisgrunnur að slíkri umræðu sem við tökum hér í dag og ég hef að hluta til rakið.
en skil eftir fyrir hæstv. Ráðherra og umræðuna frekar hér á eftir, frekari vangaveltur stofnanaumgjörðina, stöðu neytendamála á fjármálamarkaði, verklagsreglur, gjafabréfin, skilarétt og inneignarnótur, merkingar matvæla. Nú eftir standa stórar spurningar hvort neytendamál hafi hreinlega fengið nægt vægi hér á Íslandi og hvað hæstv. Ráðherra hyggst fyrir til að auka vægi málaflokksins. Hvað við getum lært af Norðurlöndunum til að mynda á þessu sviði og hreinlega eins og formaður Neytendasamtakanna, Breki Karlsson, kallaði nýverið eftir í umræðu verðlagsmál matvöru, hvort ekki skorti heildarstefnu fyrir málaflokkinn. Þá verður hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir til svara. Virðulegur forseti. Hæstv. Neytendamálaráðherra mjög ánægður að fá að taka þátt í þessari umræðu og ég vil þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir að taka boltann fyrir hv. þingmann Þórunni Egilsdóttur. Hv. þingmaður kom hér aðalinn á 4 atriði á sviði neytendamála og ég ætla að reyna að fara stuttlega yfir stöðu þeirra. Í fyrsta lagi stofnanaumgjörð neytendamála. Þá eftirlit með viðskiptaháttum á neytendamarkaði fyrst og fremst í höndum Neytendastofu og hún hefur með höndum eftirlit á grundvelli laga eftirlit með viðskiptaháttum og markaðssetningu, laga öryggi og vöru og opinbera markaðsgæslu og á grundvelli fjölda annarra sérlaga á sviði neytendaverndar. Neytendur geta sent kvartanir og ábendingar til Neytendastofu auk þess sem stofnunin sinnir frumkvæðiseftirliti eins og kostur er. Þá sinna nokkrar stofnanir eftirliti til að vernda neytendur á afmörkuðum sviðum og þá má nefna sem dæmi Matvælastofnun og Fjármálaeftirlitið. En Neytendastofa leysir ekki úr einkaréttarlegum ágreiningi milli neytenda og seljenda. Einungis dómstólar og úrskurðaraðilar utan dómstóla eru bærir til þess. Neytendastofa hefur hins vegar víðtækar valdheimildir lögum samkvæmt til að stöðva og koma í veg fyrir óréttmæta viðskiptahætti gagnvart neytendum og til að tryggja öryggi vöru á markaði. Það hægt að skjóta ákvörðun Neytendastofu til sjálfstæðrar nefndar, áfrýjunarnefndar neytendamála. Eftirlit á sviði neytendamála miðar að því að treysta öryggi og réttindi neytenda í viðskiptum við fyrirtæki. Það brýnt að slíkt eftirlit sé skilvirkt og hagkvæmt og huga sé vandlega forgangsröðun verkefna og stöðugt leita leiða til umbóta og hagræðingar. Í fjármálaáætlun 2019 til 2023 að finna markmið og aðgerð sem snýr að endurskoðun skipan neytendamála. Sú vinna stendur yfir í ráðuneytinu. Sú skoðun nær meðal annars til skipulags og verkefna Neytendastofu. Annar meginþáttur í stofnanaumgjörð neytendamála felst í aðgengi að úrlausn einkaréttarlegs ágreinings utan dómstóla og það mikilvægt að neytendur hafi aðgang að einföldum, skilvirkum og ódýrum leiðum á öllum sviðum viðskipta til að leysa deilumál við fyrirtæki þannig ekki þurfa að fara í kostnaðarsöm dómsmál. Í byrjun mars lagði ég fram frumvarp til laga úrskurðarnefndir á sviði neytendamála líkt og hv. þingmaður kom inn á. Það liður í að efla úrræði neytenda til að leysa ágreining við seljendur vegna kaupa á vöru og þjónustu. Verði frumvarpið að lögum geta frjálsar úrskurðarnefndir fengið viðurkenningu ráðherra uppfylltum gæðakröfum og tekið til meðferðar ágreiningsmál afmörkuðum sviðum viðskipta. Falli mál ekki undir viðurkennda nefnd getur kærunefnd lausafjár- og þjónustukaupa sem nú þegar til tekið mál til meðferðar. Í frumvarpinu Evrópsku neytendaaðstoðin á Íslandi sem Neytendasamtökin sjá falið að starfrækja rafræna vettvang til lausnar deilumála yfir landamæri á Evrópska efnahagssvæðinu. Og þetta í samræmi við þá stefnu að efla samtök neytenda hér á Íslandi með því að fela þeim fleiri verkefni í umboði stjórnvalda. Í öðru lagi varðandi neytendamál á fjármálamarkaði. Ég hef verið þeirrar skoðunar að núverandi staða mála því varðar regluverk smálánafyrirtækja sé ekki eins og best verður á kosið. Í kjölfar ágætrar umræðu á Alþingi fyrir ári síðan skipaði ég síðastliðið sumar starfshóp sem falið var að gera heildstæða úttekt á starfsumhverfi smálánafyrirtækja. Í febrúar á þessu ári skilaði starfshópurinn til mér skýrslu og tillögum að aðgerðum til úrbóta á starfsumhverfi smálánafyrirtækja og skýrslan á heimasíðu ráðuneytisins og hvet þingmenn til að kynna sér hana. Það niðurstaða starfshópsins að það séu hin ólöglegu smálán sem valdi hvað mestum vanda hjá neytendum. Ég var ánægð að sjá hversu vel tókst til í þessari vinnu starfshópsins að horfa á ólíka fleti á þessu margþætta máli, enda var starfshópurinn myndaður á breiðum grunni. Í mínum huga brýnt að gera þar greinarmun á ólöglegum smálánum og öðrum neytendalánum þegar unnið að regluverki slíkra lána. Ég tel að í þeirri vinnu eigi áherslan að vera á að þrengja að þeim lánveitendum smálána sem stunda óréttmæta viðskiptahætti. Ég sammála starfshópnum að ekki sé þörf á að gera lánastarfsemina leyfiskylda. Það mikilvægt að umræða smálán leiði ekki til þess að þrengt sé að samkeppni og nýsköpun í fjártækni.
Ég tel að leyfisskylda geti hamlað nýsköpun og dregið úr samkeppni og að hæglega sé unnt að ná markmiðum bætta neytendavernd með öðrum úrræðum sem þar eru nánar rakin. Innan ráðuneytisins nú unnið að niðurstöðum skýrslunnar og það stefnt að því að koma fram með tillögur til lagabreytinga lúta að regluverki smálánafyrirtækja á næsta löggjafarþingi. Aðeins verklagsreglur skilarétt, gjafabréf og inneignarnótur. Í skýrslu ráðherra neytendamál sem lögð var fram á 147. löggjafarþingi var umfjöllun verklagsreglur skilarétt og gjafabréf. Í framhaldinu af því hafa þau mál verið til skoðunar í ráðuneytinu. Í norrænum kröfurétti hvergi lögbundinn skilaréttur á ógölluðum vörum og Ísland þar engin undantekning. Það að mestu leyti verslunar sjálfra að ákveða í viðskiptaskilmálum sínum stefnu gjafabréf, inneignarnótur og skilarétt. Að því varðar gildistíma gjafabréfa hægt að semja styttri fyrningarfrest en 4 ár ef það tekið skýrt fram í gjafabréfinu sjálfu. Gildistíminn má þó ekki vera svo stuttur og hann raski stöðu samningsaðila þannig að hann geti talist til ósanngjarna samningsskilmála. Ég ætla að koma inn á í seinni í samantektina eftir sérstaklega merkingar matvæla. Máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vil þakka málshefjanda fyrir að taka upp þetta mjög svo víðfeðma og brýna málefni sem hér og eins þakka ég ráðherra fyrir hennar framlag. Af því að málshefjandi óskar að rætt verði neytendavernd á fjármálamarkaði sérstaklega, hef ég kynnt mér ýmsa dóma frá umliðnum árum sem snerta þetta efni. Og ég hef notið aðstoðar hagsmunasamtaka heimilanna sem búa að sérþekkingu á þessu sviði. Dómarnir eru frá öllum dómstigum, héraðsdómi, Landsrétti og Hæstarétti. Og það skemmst frá því að segja að þessi litla rannsókn, herra forseti, leiðir það í ljós að það býsna þungt undir fæti hjá þeim sem vilja sækja rétt sinn byggðan á ákvæðum laga vernd neytenda. Vissulega finnst í þessu dómasafni sem ég hafði tækifæri til að kynna mér einn dómur þar sem ákvæði neytendarétt réðu úrslitum neytendum í hag. Þetta var í Hæstarétti árinu 2016. Þá voru reyndar liðin 8 ár frá hruni og fyrsti dómurinn sem þarna uppi frá 2010 og hefði náttúrulega breytt miklu fyrir eftirleik hrunsins ef hann hefði farið á annan veg, en það náttúrulega ef og hefði. Þau ákvæði sem helst að ræða hér eru meðal annars lög fasteignalán til neytenda, lög neytendalán og náttúrulega samningalögin 36. greinin og ég ætla að leyfa mér bara að segja að það fullt tilefni til þess að endurskoða ákvæði laga vernd neytenda og leyfi mér að benda á 33. grein samkeppnislaga í því sambandi sem mætti notast sem fyrirmynd. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég vil byrja að þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir að vekja máls á þessu mikilvæga málaflokki og þjóðfélagshópi sem oft gleymist. Neytendur í rauninni bara annað nafn á almenningi og manni virðist stundum að íslensk stjórnmál snúist meira en góðu hófi gegnir það að styðja framleiðendur varnings til sjávar og sveita leið og hagsmunir almennings eru fyrir borð bornir, þar að segja fólksins sem þarf að kaupa þennan varning á verði sem furðu góð sátt virðist iðulega ríkja á markaði. Stundum finnst manni eins og nánast sé litið á íslenska neytendur sem nokkurs konar veiðistofn, frekar en fólk sem maður getur valið og hafnað og hvað þá beitt afli sínu til að sniðganga vöru sem verðlögð of hátt. Það var haldin á dögunum
ráðstefna Neytendasamtakanna og Verðlagseftirlits Alþýðusambandsins matarverð. Þar kom fram meðal annars að 66% dýrara að reka heimili á Íslandi en í Evrópusambandinu. Þetta kom fram í erindi Gylfa Magnússonar hagfræðings. Hann nefndi þar sérstaklega þá furðulegu staðreynd að fiskur dýrari hér á Íslandi en til dæmis í Ungverjalandi og Tékklandi sem eru inni í miðri Evrópu. Og almennt fiskur 8% dýrari hér á landi en almennt í ESB. Hvað veldur því að ein helsta fiskveiðiþjóð í heimi býr við slíkt verðlag? Það ekki hægt að kenna flutningskostnaði og ekki heldur tollum. Gylfi, hann tekur þetta sláandi dæmi vöru sem eftir öllum sólarmerkjum að dæma ætti að vera ódýrari hér en að minnsta kosti inn í miðri Evrópu. Verði á innfluttri vöru svo haldið uppi til samræmis við þetta með verndartollastefnu til að tryggt sé að íslenskur almenningur njóti ekki hagkvæmni stærri markaðar, sé áfram veiðistofn. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. málshefjanda og ráðherra hæstv. Fyrir svörin og ætla nú kannski að gera tvennt taka tvennt til umræðu hér aðallega í því sem þessum risavaxna málaflokki. Ég og hv. málshefjandi voru nú í hópi sem skilaði af sér með tillögum í ágúst 2016 sem hlaut ekki afgreiðslu hér á þingi og ég vona að sú skýrsla eða sú þingsályktunartillaga sé undirliggjandi í allri vinnunni sem í ráðuneytinu og fagna því að endurskoðun á regluverkinu sé í gangi. Ég ætlaði sem sagt að taka fyrir smálánin og síðan ætla ég að taka aðeins fyrir merkingar matvæla. Og þessi niðurstaða þessa starfshóps sem hæstv. Ráðherra kom hér inn á skilaði þeirri niðurstöðu að smálánin væru ólögleg og væru þau sem yllu hve mestum vanda hjá neytendum. Það talað að skerpa á því að lögin í hverju landi gildi, þar sem smálánin eru veitt yfir landamæri. Og skoðað sé hvort ástæða sé til að takmarka afgreiðslu ákveðinna neytendalána á tilteknum tíma sólarhrings og hvort að takmarka í beina og ágenga markaðssetningu á fjarskiptamiðlum. Við þekkjum það eitt fyrirtæki held ég hér sem býður upp á smálán, það að segja e-commerce sem þó skráð í Danmörku. Það gríðarlega mikið áreiti á ungt fólk og í gegnum SMS sem verið að bjóða þetta lán gegn litlum og einföldum kostnaði en það gleymist ofta að sjá fyrir endan á því. Og mig langar til að varpa því til hæstv. Ráðherra og spyrja af því að greiningin frá umsækjendum úrræði frá umboðsmanni skuldara sú að þar unga fólki undir og þeir ekki að borga þessi lánafyrirtæki þangað inn eins og fjármálastofnanir. Þetta náttúrulega allt of lítill tími. Merkingar matvæla, þar myndi ég vilja sjá að neytendur geti tekið upplýstar ákvörðun neyslu upplýsingar sem eiga að vera aðgengilegar. Umhverfisfótspor af gosdrykk til dæmis ekki ýkja mikið enda aðallega sykur og vatn en það svo sem ekki fæða sem við lifum af og við vitum að loftslagsmálin eru stór uppspretta losunar og við þurfum að stefna í átt að kolefnisfótspor matvæla sem merkt í verslunum. Það skref í því að setja kröfu það að neytendum sé ljóst til dæmis hvort að matvæli hafi verið flutt með skipi eða flugi, kílómetra frá uppruna til verslunar og svo framvegis. Og ég vísa þar til Danmerkur með þessi mál. Þá tekur til máls Sara Elísa Þórðardóttir, 83. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norðurs. Virðulegi forseti. Staða neytenda á Íslandi léleg. Helst á þann máta að erfitt að átta sig á raunverulegri stöðu neytenda. Hið góða starf neytendasamtakanna verður oft undir í baráttu við áróður samtaka verslunar og þjónustu, samtaka atvinnulífsins og allra þeirra fyrirtækja sem að baki þessum samtökum standa. Hagfræðihugtakið fullkomnar upplýsingar á markaði kemur upp í hugann. Því að það ljóst að neytendur skortir alvarlega aðgang að upplýsingum vörur, þjónustu og samkeppni. Neytendur hafa í mörg horn að líta í sínu lífi. Á meðan að fólkið sem stýrir eftirspurn og reynir til hins ítrasta að hafa áhrif á framboð hefur það að fullu starfi að takmarka yfirsýn almennings. Líkja mætti þessu við skákborð. Þar sem að svartur sér allt borðið
en hvítur bara helminginn af sínum mönnum í einu, ásamt einum hróki og tveimur peðum andstæðingsins. Mikilvægt að gerðar séu vandaðar og ítarlegar rannsóknir á neytendahegðun á Íslandi og greinargóðar úttektir á stöðu neytendamála hér á landi, bornar saman við sambærilegar rannsóknir á Norðurlöndum. Og rýnt sé í hvort að mikill aðstöðumunur sé hjá hagsmunasamtökum neytenda á Íslandi og þeim sem eru á Norðurlöndunum. Það í höndum ráðherra að beita sér við því að hafi sé handa nú þegar við að hrinda slíkri vinnu í gang. Neytendamálin eru jú beintengd þeim viðkvæmu kjaraviðræðum sem eru í gangi og mikilvægt að til staðar séu nákvæm og nýleg gögn í þessum efnum til þess að orðræðan í kringum neytendamál sé vönduð og nákvæm og út frá hagsmunum neytenda. Í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar aðeins 2 sinnum minnst á neytendur og þá bara í þröngt afmörkuðum málum. Annars vegar varðar merkingar á matvælum, það verið að skipa nefnd, skilst mér, og hins vegar á að lækna kostnað neytenda í fjármálakerfinu. Ég vil leggja mikinn þunga á eftirfarandi orð mín. Áhugavert væri að vita hvar hið síðarnefnda statt, herra forseti, og vísa ég aftur í mikilvægi þess í samhengi við yfirstandandi kjaraviðræður. Forseti biður þingmönnum að halda ræðutíma. Til máls tekur Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norðurs. Virðulegur forseti, því verður ekki neitað að staða neytenda hér á landi mjög veik og kannski ber fyrst að líta til þess, og þeirra einföldu staðreyndar, að neytendamál hafa alltaf verið víkjandi í umræðu bæði hér í þessum sal og í áherslum stjórnvalda hverju sinni. Það má í raun og veru segja að það viðhorf stjórnvalda gagnvart neytendum og neytendamálum sem veldur því fyrst og fremst hversu veikri stöðu íslenskir neytendur eru í. Hér eins og fram kom áður í þessari umræðu 66% dýrara að reka heimili heldur en að meðaltali í Evrópusambandinu. Og vissulega vísa til þess að laun séu hér líka há, en það eru fjölmargir þættir sem við gætum gripið hér til aðgerða til þess að lækka þennan kostnað. Það ekkert óhjákvæmilegt að allt þetta háa kostnaðarstig fylgi launastiginu okkar. Matvælaverðið augljósasta merkið. Matvælaverð hér hátt fyrst og fremst vegna mikillar tollverndar, ónógrar samkeppni með innlenda búvöru. Þetta hafa rannsóknir sýnt ítrekað. Vaxtastig hér miklum mun hærra heldur en í nágrannalöndum okkar. Kostnaður bankakerfisins í rekstri hér þrefaldur á við það sem að gengur og gerist í nágrannalöndum okkar. Þessi 3 atriði eins æpandi og þau eru hér framan í okkur og endurspegla veika stöðu neytenda eru samt hvergi á blaði núverandi ríkisstjórnar til neinna úrbóta. Þessi ríkisstjórn hefur engan áhuga á því að stemma hér stigu við háu matvælaverði, lækka hér vaxtakostnaðinn eða þann mikla kostnað sem fylgir myndin okkar sem auðvitað grunnurinn að þessum mikla vaxtakostnaði eða grípa til þeirra aðgerða sem þarf til þess að lækka kostnaðarstig fjármálakerfisins. Það áhugaleysi stjórnvalda, ekki bara þessara ríkisstjórnar heldur í gegnum tíðina, sem veldur því að staða neytenda hér jafn veik og raun ber vitni, sem veldur því að hér jafn dýrt að búa og raun ber vitni. Þá tekur máls Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Þingmanni og ráðherra fyrir þessa umræðu sem mjög nauðsynlegt, og sérstaklega núna vegna þess að 15. mars síðastliðinn alþjóðadagur neytenda. Og það var eiginlega John F. Kennedy, forseti Bandaríkjanna, sem fyrstur kom með grundvallarréttindi neytenda. Þetta hægt að sjá á heimasíðu neytendasamtakanna og þær eru líka að Sameinuðu þjóðirnar hafa lagt grunninn að 8 lágmarkskröfum sem neytendur eiga að hafa rétt á og réttur til að fá grunnþörfum mætt, rétt til öryggis, rétt til upplýsinga, rétt til að velja, rétt til áheyrnar, rétt til úrlausnar, rétt til neytendafræðslu og rétt til heilbrigðs umhverfis. En
Fyrir 30 árum síðan var ég að vinna í verslun Brynju og Laufey þegar ég man eftir að það var gerð útlit í fjármálafyrirtæki fyrir okurvexti. Ég man ekki hversu hátt okurvextir voru en ég held að það hafi verið eitthvað kringum 20-30%. Og þá var bannað að okra 20-30% af almenningi. Nú eru smálán að rekkja líf ungs fólks í rúst fjárhagslega. Gjörsamlega, og það verðist engin leið að koma bönnum á. Mér bara gjörsamlega óskiljanlegt ef það var hægt að koma í veg fyrir okur fyrir 30 árum síðan, hversu ósköpunum getum við ekki stöðvað þetta nú þegar. Hvað að hér hjá okkur á þingi að við getum ekki séð til þess að smálán, þessi bölvaldur sem að stórskaða fjárhagslega ungt fólk, að það sé ekki séð til þess, ég ýski þér öll að þetta sé bannað. Og ég segi bara, það bara komið tími til að við bönnum þetta og það strax. Þá tekur til máls Ásgerður K. Gylfadóttir, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir að hefja hér umræðu stöðu Íslands í neytendamálum. Það er mikilvægt mál sem snertir okkur öll á víðtækan hátt. Ég vil einnig þakka hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra fyrir hennar innlegg í umræðuna. Varðandi smálánin, þá vil ég þakka ráðherra fyrir upplýsingarnar sem komu þar inn og Guðmundur Ingi gerði hér á orðum sínum. Það er gott að það er verið að bregðast við og vonandi verður það sem fyrst að við getum náð einhverjum böndum á þessum málum. Hér er spurt hvort neytendamálin hafa fengið nægilegt vægi á Íslandi. Að mínu viti er svarið við þeirri spurningu því miður nei. Í skýrslu ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra neytendamál frá 146. þingi er meðal annars bent á að upplýsingar lagaleg réttindi neytenda séu ekki nægilega aðgengilegar fyrir almenning og því þarf að breyta. Því það eru ýmsar reglur til en það getur verið erfitt að nálgast þær og vinna með þær. Til þess að efla hinn almenna neytenda í því að gæta réttar síns þurfa lög og reglur sem gilda í neytendavernd að vera aðgengilegar og skiljanlegar. Þeir ferlar sem neytendur þurfa til að leita réttar síns þurfa einnig að vera skýrir. Mæta þarf aukinni kröfu neytenda upplýsingar, til dæmis uppruna vöru, kolefnisspor, framleiðsluferli, efna- og lyfjanotkun og nútíma tækni og nýsköpun geta gert framleiðendum kleift að koma viðbótarupplýsingum til viðskiptavina sinna með ýmsum hætti vilji þeir koma betur til móts við þá. Það er nauðsynlegt að efla og treysta neytendavitund Íslendinga með aukinni fræðslu og upplýsingagjöf. Endurskoðun er í gangi á verklagsreglum skilarétt, gjafabréf og inneignarnótur sem skiptir neytendur miklu máli. Þingsályktunartillaga slíka endurskoðun er í umfjöllun hjá allsherjar- og menntamálanefnd og ráðuneytinu eins og kom fram í máli ráðherra. Þeirri vinnu þarf að hraða og gera það eftirsóknarvert gæðamál söluaðila á vöru og þjónustu að fylgja þeim viðmiðunarreglum sem settar verða neytendum til hagsbóta. Þá tekur til máls Bryndís Haraldsdóttir, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég vil eins og aðrir þingmenn þakka fyrir þessa mikilvægu umræðu hér sem kemur einmitt í kjölfar alþjóðlega neytendadagsins. Stjórnvöld eiga að stuðla að heilbrigðri samkeppni á neytendavörumarkaði en ég tel að heilbrigð samkeppni, við þurfum svolítið að breyta þeirri skilgreiningu. Hvað eigum við með heilbrigðri samkeppni? Og ég hygg að við neytendur gerum nefnilega miklu meiri kröfur heldur en áður þegar oft er verið að horfa kannski fyrst og fremst til verðs. Við gerum nefnilega auknar kröfur það að vita hver er uppruni varan okkar, hvernig þær komust í hendur okkar og hvernig þær voru framleiddar. Voru launakjör og aðbúnaður þeirra sem unnu að þessum vörum í lagi? Hvað er staðan með kolefnissporin og umhverfismálin almennt? Þannig að samfélagsleg ábyrgð fyrirtækja fer vaxandi og ég fagna því þegar atvinnulífið hefur komið með auknum þunga inn í þá umræðu og sýnir okkur fram á það að þau sjá hag sinn í því að vera samfélagsleg ábyrgð. Og ég vil hvetja okkur hér inni, virðulegur forseti, og hæstv. Ráðherra sérstaklega til að vinna áfram í þeim efnum að atvinnulífið komi skýrt þarna inn og við beitum öllum þeim ráðum og tækjum og tólum sem við getum til þess að hvetja til aukinnar samfélagslegrar ábyrgðar hjá fyrirtækjum.
Ég vil líka fagna því sem fram kom hér í máli hæstv. Ráðherra svona aukna áherslur innan stjórnsýslunnar hvað þetta varðar. Ég veit að ráðherra kemur hér betur inn á eftir varðandi matvælin, en við höfum svo sannarlega orðið vör við umræðuna það núna að undanförnu hversu mikilvægt það að við vitum hvaðan matvælin okkar koma, því að það jú neytendum, við erum best í stakk búin til að velja vörurnar, en til þess að geta sett raunhæft mat á þær vörur sem okkur standi til boða, þá verðum við að vita allt þær, hvaðan þær koma og hvernig þær voru framleiddar. Þannig að ég held að við séum á ágætisleið. En það eins og komið fram í máli margra, það þörf á að ræða þessi mál frekar og setja þau á enn hærri stall í umræðunni. Þá tekur til máls Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Herra forseti, ég þakka fyrir þessa umræðu. Það má segja að hugur stjórnvalda til neytendamála birtist meðal annars í því að neytendamál og samkeppnismál ekki undir sama ráðuneyti. Svo furðulega sem það má nú heita. Og annað hitt að það mjög erfitt fyrir neytendur að átta sig á hvort það sé verið að hlunnfara þá eður ei. Við höfum hér apparat sem heitir Neytendastofa og í því dálítið að klippa eða kanna hvort það séu verðmiðar á gínum í Kringlunni og sekta fyrir það, en að öðru leyti verðum við lítið vör við hvað það apparat á annars að gera. En svo áfram sé haldið þá verðlagseftirlit í landinu mest á hendi aðila sem að eiga aðalverslunarkeðjurnar á Íslandi. Verðlagseftirlitið á hendi ASÍ og lífeyrissjóðirnir eiga allar verslunarnar. Þannig að þetta er fullkominn hringur, algjörlega fullkominn. Þannig að það ekki auðvelt að vera neytandi á Íslandi og það heldur ekki auðvelt að vera upplýstur neytandi á Íslandi vegna þess að við vitum afskaplega lítið hér hefur komið fram, hvernig þær vörur sem seldar á Íslandi eru fengnar. Það hafa borist til dæmis fréttir af því utan úr heimi að aðallega konur sem eru við að taka upp grænmeti og tína telaug og annað, að það farið mjög illa með þær á allan hátt, þær eru misnotaðar í mörgum tilfellum. Þær eru náttúrulega á smánarlaunum og allt til þess að þessi nyrðri hluti heimsins, þar sem við búum, geti fengið ódýrari vörur sama hvernig þær eru fengnar. Þetta fáum við engar upplýsingar, ekki nokkrar. Þannig að það þörf á átaki í því að efla neytendamál á Íslandi og ég hvet hæstv. Ráðherra og hef fulla trú á því að hún muni vinna sitt í því efni, vegna þess að eins og ég hef verið að reyna að rekja hér í þessum fáum orðum, að þá eru þessi mál í algjöru lamasessi á Íslandi. Þá tekur til máls Einar Kárason, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Herra forseti, ég eins og aðrir tek undir það er þarft að ræða þessi mál í þeirri dýrtíð sem við búum við hér á Íslandi á svo mörgum sviðum. Ég held samt að ef við skoðum hvað væri mikilvægast fyrir neytendur á Íslandi til að fá lækkað eða leiðrétt, þá eru það vaxtamálin. Ég hitti á dögunum Íslending sem búsettur í Danmörku og í okkar samtali kom fram að taki menn húsnæðislán í Danmörku þá eru vextirnir af þeim lánum nálægt 0%. Og það þýðir að ef segjum ungt fólk tekur húsnæðislán upp á 20 milljónir, getur borgað því 2 milljónir á ári, þá mun það eftir fyrsta ári hafa lækkað strax niður í 18 milljónir og eftir 10 ára eru þau búin að greiða það upp, enda búin að greiða allt sem þau fengu að láni. Á Íslandi myndi sama fólk sem tæki sams konar lán, það myndi horfa upp á lánið sitt, jafnvel þó að borga því 2 milljónir á ári, hækka og hækka, kannski fyrstu 10-15 árin, og það væri að borga af þessu láni sömu upphæð í upp undir 30 ár, því að vextir og verðbætur færu með það kannski upp í 50-60 milljónir eftir hvernig vaxtastigið er. Við jafnaðarmenn höfum í mjög mörg ár bent á tilteknar lausnir á þessu máli sem eru ekkert feiknarlega flóknar, sem að snúa til dæmis að því að taka upp gjaldmiðil þar sem að annars konar vextir tíðkast heldur en í okkar örgjaldmiðli. Þeir sem eru á móti því, þeir vísa alltaf til þess með einhvers konar
hrifningarklökkva að krónan hafi nú bjargað okkur upp úr hruninu sem að vísu hún kom okkur kannski ofan í. En þetta vildi ég sagt hafa. Þá tekur til máls Lilja Rafney Magnúsdóttir, 83. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Herra forseti. Umræða neytendamál hefur aukist mikið á síðari árum og við sem almennir neytendur höfum ekki alltaf verið meðvituð okkar réttindi í svo markaðsdrifnu neyslusamfélagi sem við lifum í. Við erum þá komin með nokkuð góða lagaumgjörð sem verndar og upplýsir neytendur sín réttindi og hagsmuni og gagnvart aðilum á markaði eins og hér hefur verið nefnt, fjármálafyrirtæki, vátryggingastarfsemi og ýmiss konar verslunar- og þjónustustarfsemi. Þó eflaust megi gera enn betur, til dæmis gagnvart okurleigu á húsnæði og smálánafyrirtækjunum sem alltaf virðast finna sér farveg til að stunda okurlánastarfsemi gagnvart viðkvæmum hópum neytenda. Og það mikilvægt að neytendur séu sem mest meðvitaðir eigin ábyrgð á neytendamarkaði og hugi að afleiðingum eigin neyslu, hvernig hún samræmist góðu siðferði í viðskiptum, að huga sé að kjörum og aðbúnaði þeirra sem framleiða vöruna eða veita þjónustuna. Og við þekkjum umræðuna þá barnaþrælkun sem viðgengst víða, svo við Vesturlandabúar getum keypt sem ódýrasta vöru og varning, umhverfisþættir, sjálfbærni, dýravelferð og heiðarleiki í viðskiptum. Alla þessa þætti þurfum við að hafa í huga sem ábyrgir neytendur. Við höfum innleitt neytendalöggjöf að evrópskri fyrirmynd og höfum hér sjálfsprottin öflug neytendasamtök sem mjög gott. En við sem einstaklingar, stjórnvöld og frjáls félagasamtök þurfum að taka okkar hlutverk alvarlega og að neytendur séu sem best upplýstir uppruna og rekjanleika vörunnar og geti borið saman verð og gæði. Allt þetta og ótal margt annað sem hér hefur verið komið inn á mjög brýnt að við setjum góða lagaumgjörð Þá tekur til máls Sara Elísa Þórðardóttir, 83. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norðurs. Virðulegi forseti. Í fyrri ræðu minni fjallaði ég svolítið umgjörð neytendamála á Íslandi og hvaða breytinga þörf. En látum ekki staðar numið þar. Mig langar nú að fjalla aðeins af hverju fyrirtækjum landsins betur borgið í núverandi fyrirkomulagi og benda á að krafan breytingar í þeim efnum mun ekki koma frá þeim, heldur verður að koma frá almenningi og sterkum neytendasamtökum og vonandi stjórnvöldum. Fyrir neytendur oft mjög erfitt að leita réttar síns ef á þeim brotið í viðskiptum. Í sumum fyrirtækjum jafnvel erfitt að komast í samband við einhverja aðila innan fyrirtækja sem geta veitt upplýsingar. Hvað þá fólk sem hefur heimild til að semja einhverjar efndir. Neytendur geta fræðilega séð leita til dómstóla með kröfur sínar. Slíkt hins vegar mjög kostnaðarsamt og flókið og oftast mjög langt þangað til að niðurstaða fæst í slík mál. Fæstir hafa hreinlega tíma og orku í að standa í slíku. Fyrst var hægt að leita til einhverja þeirra úrskurðarnefnda sem starfa á Íslandi, sumar þeirra hins vegar gefa bara álit og aðrar ná bara yfir þau fyrirtæki sem kjósa að beygja sig undir úrskurðarnefndina. Þessar úrskurðarnefndir hafa líka þann ókost að hægt að skjóta niðurstöðum þeirra til dómstóla og þar af leiðandi lengja ennþá frekar ferlið að loka niðurstöðu. Allt þetta gerir það að verkum að fólk fyllist vonleysi frekar en baráttumóð þegar brotið á þeim í viðskiptum. Slíkt verður, virðulegi forseti, aðeins leiðrétt með öflugum málsvara neytenda sem getur tekið slaginn á móti óskiljanlegum skilmálum, biðröðum í símakerfum og handahófskenndum skilareglum. Eins vil ég benda á þann hagsmunaárekstur sem eðli málsins samkvæmt liggur vegna þess að neytendamál heyra undir sama ráðuneyti og atvinnumál. Og ef upp koma hagsmunaárekstur, virðulegi forseti, þá langar mig að beina því til hæstvirts ráðherra hvort verður ofan á, hagsmuni neytenda eða fyrirtækja.
Þá tekur til máls Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, hvað er okur? Er það okur að vörukarfa sé 67% dýrari í Reykjavík en í Helsingi? Er eðlilegt að 1 kíló af gulrótum sé 561% dýrari heldur en í öðrum evrópskum borgum eða Norðurlöndunum? Er eðlilegt að ákveðin tegund af osti sé 252% dýrari? Skinka 240% dýrari? Spagetti 238% dýrari? Kartöflur 215% dýrari? Það er ekki furða að það er illómögulegt fyrir þá sem þurfa að lifa á lægstu launum og lífeyrislaunum að eiga fyrir mat á Íslandi. Því er það eins og hann benti svo réttilega á, framkvæmdastjóri IKEA, að það er mjög undarlegt að rúgstykki sem kostar 36 krónur í framleiðslu sé selt á 100 til 160 krónur. En það sem sló mig mest var það að það skulle vera hægt án þess að nokkuð sé að gert að selja rauðlauk á 600 krónur ofan á pizzu. Nokkur gramm af rauðlauk. Og hvað segir þetta umhverfi sem almenningur á að lifa í? Fólk er bara útilokað að við verðum að fara að taka á því og við verðum að hafa, maður spyr sig bara, er allt siðferði farið? Er ekkert siðferði í gangi? Má okra á neytendum eftirlitslaust? Og þá spyr ég, hvernig getum við komið í veg fyrir það? Eða má ekki? Til máls tekur Sigríður Mara Egilsdóttir, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegi forseti, það er einstaklega viðeigandi að þessi tiltekna umræða eigi sér stað á þessum tíma og kannski líka á þessum stað. Málefni neytenda er nefnilega náskyld kjarabaráttunni sem nú geisar og uppi eru kröfur bætt lífskjör fólksins í landinu. Og vakna því óneitanlega spurningar hvernig má bæta kjör almennra neytenda í landinu. En þrátt fyrir umræðan gefi oft á tíðum aðra mynd, þá eru launakjör ekki eina kjarabótin sem er í boði. Kaupmáttur þessara launa er það sem raunverulega skiptir máli og hann er hægt að bæta til muna. Íslenskir launþegar hafa löngum sætt sig við að þurfa að borga fyrir sveiflur íslensku krónunnar, minnsta frjálsa gjaldmiðils heimsins, en því fylgja líka afleiðingar. Hraðar gengislækkanir og hækkanir sem að launþegar landsins þurfa að greiða fyrir á meðan að aðrir aðilar geta í raun verðtryggt sig. Ef að krónan byrjar að veikjast, þá verður vara sem er innflutt til landsins dýrari fyrir innflytjandann. Þannig að innflytjandinn hækkar verðið á vörunni sem því nemur til smásalans og smásalinn hækkar síðan verðið til neytendans eða launþegans sjálfs. Verslunin og innflytjandinn halda þannig sínum gróða stöðugum en neytandinn eða launþeginn hefur minna á milli handanna. Allir í þessu ferli geta hækkað verð sem að nemur gengissveiflum nema tekjur heimilanna. Heimilin geta ekki hækkað tekjurnar sínar sem því nemur. Og verðtrygging er bara að taka gengissveiflurnar og henda þeim á heimilin í landinu. Rússíbani krónunnar er ekki eitthvað lögmál eins og margir vilja afláta. Þetta er einfaldlega afleiðing pólitískra ákvarðanatöku og nú er bara kominn tími á að við tökum aðrar ákvarðanir. Ákvarðanir fyrir neytendur. Þá tekur til máls í síðara sinn málshefjandi hv. þingmaður Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil byrja á því að þakka fyrir umræðuna hér og hæstv. ráðherra Þórdísi K.R. Gylfadóttur fyrir hennar innlegg
og skýr svör og hv. þingmönnum vil ég jafnframt þakka fyrir innlegg þeirra hér í umræðuna. Það sem situr eftir þessa umræðu er kannski fyrst það að nauðsyn þess að ræða þessi mál reglulega hér á þingi. Þetta er stór málaflokkur, flókinn, hann er margþættur og margbrotinn eins og kom svo augljóslega fram hér í umræðunni. Og í stóra samhenginu þá vísa ég hér í ræðu síðasta sem á undan mér talaði, síðasta ræðumanns, hv. þingmanns Sigríðar Maríu Egilsdóttur, sem sagði að neytendamál eru lífskjaramál. Og það er nú kannski það sem segir okkur hversu, eða dregur fram hversu svona víðtækur þessi málaflokkur er. Hæstv. ráðherra fór mjög vel hér yfir stofnanaumgjörðina og ég held að það sé alveg ljóst eftir þá skýru yfirferð hæstv. ráðherra að umgjörðin er til staðar. Þetta er spurning að við séum á vaktinni með laga- og regluverkið og svo kannski ekki síst upplýsingar og fræðslu til neytenda þannig að umgjörðin og regluverkið virki. Ég held að megi fullyrða að við séum eftirbátar Norðurlanda í þeirri rannsókn eða þeirri skýrslu sem ég vísaði til hér í fyrri ræðu, að þar kemur fram að fylgni við álit úrskurðarnefnda er mun minna hér en á Norðurlöndum, alveg sláandi minna. Ég held að svona á síðustu, hæstv. forseti, þá vil ég segja það að ég held að við verðum að móta heildræna stefnu hér fyrir málaflokkinn og bið hæstv. ráðherra að fara aðeins yfir það og svara því. Þá til andsvara í síðara sinn hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Herra forseti, það er auðvitað í svona umræðu erfitt á 2 mínútum að svara öllum því sem til manns er beint í öllum ræðum hinna þingmannanna. En til þess að nefna örfá atriði þá kom hv. þingmaður inn á það áðan, Þorsteinn Sæmundsson, að samkeppnismál og neytendamál væri ekki undir sama ráðuneyti. En það vill nú svo þannig til að konan með nafnið og titlana er líka ráðherra samkeppnismála. Þannig að það er þannig að þau mál eru saman. Neytendamálin hafa verið á miklu flakki á milli ráðuneyta en mér finnst þau eiga heima með samkeppnismálum vegna þess að það er ótrúlega mikil samlegð og í umhverfi þar sem samkeppni ríkir að þar er alla jafna líka öflug neytendavernd og neytendavitund. Og það er svona það sem mér finnst aðeins við verðum að ræða 2 hluti. Það er annars vegar neytendavernd og það er svona hvernig er regluverkið og hvað erum við að gera til þess að reyna að bæta þar úr. En neytendavitund okkar mætti auðvitað alveg vera töluvert betri en hún er og ég held að hún sé töluvert svona verri heldur en í löndunum í kringum okkur. Að einhverju leyti helst þetta í hendur en almennir neytendur hér bera mikla ábyrgð, bæði út frá því hvað þeir láta bjóða sér, út frá samkeppni, við hvað þeir versla, hvenær þeir kvarta, hvers konar vörur ertu að kaupa, hvort sem það er út frá umhverfismálum eða aðbúnaði fólks, að þá er það auðvitað líka þannig að við svona neytendur í hinum vestræna heimi höfum ekkert rosa góða sögu að segja þegar kemur að því. En það er svona meira enn sem komið er, og það er ekki alhæf alla, en enn sem komið er það meira í orði heldur en á borði hjá okkur neytendum. Vonandi er það að breytast og þá eru líka í því felast mikil tækifæri fyrir íslenskt hugverk og íslensk fyrirtæki. Það eru ítarlegar reglur í lögum hvað varðar merkingar og annað. Við þurfum að gera miklu betur í því og það er það sem skiptir öllu máli að fólk geti tekið upplýsta ákvörðun það hvað það er að versla, hvaðan það kemur og hvernig það var búið til. Hér var talað að það væri ekki vilji til að lækka kostnaði fjármálakerfið. Ef ég skildi hv. þingmann Þorstein Víglundsson rétt, þá er það einmitt viljinn og það eru hluti af þessum tillögum í hvítbók annars vegar og varðandi smálánin þá vildi ég nefna að það er víst leið til að koma böndum á óréttmæta viðskiptahætti. Það fjalla tillögurnar og ég hvet þingmenn til að skoða þær tillögur vel, en það er enginn stjórnmálamaður sem getur bannað að koma í veg fyrir að fólk taki vondar ákvarðanir. Þannig verður það aldrei. Sérstakri umræðu stöðu Íslands í neytendamálum lokið. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, skráning og mat fasteigna, stjórnarfrumvarp,
212. mál, þingskjal 224, nefndarálit 1102, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður allsherjar- og menntamálanefndar, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórðarson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir hönd hv. allsherjar- og menntamálanefndar. Mæli fyrir nefndaráliti með breytingartillögu frumvarp til laga breytingu á lögum skráningu og mat fasteigna, nr. 6/2001, með síðari breytingum ákvörðun matsverðs. Málið að finna á þingskjali 1102, mál nr. 212, og við erum hér að hefja aðra umræðu málið og það nú endurflutt frá síðasta löggjafarþingi. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Skúla Þór Gunnsteinsson frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti, Björgu Finnbogadóttur og Inga Þór Finnsson frá Þjóðskrá Íslands, Bergþóru Halldórsdóttur frá Samtökum atvinnulífsins, Ingvar J. Rögnvaldsson og Jarþrúði Hönnu Jóhannsdóttur frá ríkisskattstjóra, Vigdísi Häsler og Valgerði Freyju Ágústsdóttur frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, Önund Pál Ragnarsson frá Seðlabanka Íslands og Þór Sveinsson og Gunnar Ingi Ágústsson frá Persónuvernd. Nefndinni bárust umsagnir frá Persónuvernd, frá ríkisskattstjóra, Sambandi íslenskra sveitarfélaga, Samtökum atvinnulífsins og Seðlabanka Íslands. Með frumvarpinu lögð til ítarlegri skilgreining á heimildum Þjóðskrár Íslands til aðgangs að gögnum við ákvörðun matsverðs fasteigna. Breytingar þær sem við ræðum hér snúa að svokallaðri tekjuaðferð og talin forsenda, þessar breytingar eru talin forsenda þess að stofnunin Þjóðskrá Íslands hafi fullnægjandi upplýsingar svo hægt sé að meta rétt matsverð fasteigna með þeirri aðferð, þ.e. tekjuaðferð, samanber 2. málsgrein 27. grein laganna skráningu og mat fasteigna og þar með tryggja rétt sem réttasta skráningu og samræmi við ætlaða framkvæmd fasteignamats. Þjóðskrá Íslands hefur stuðst við 3 matsaðferðir við mat á fasteignum, það markaðsaðferð, tekjuaðferð og kostnaðaraðferð. Allar aðferðirnar hafa það markmið að ákvarða gangverð fasteignar umreiknað til staðgreiðslu miðað við nýtingu viðkomandi eignar á hverjum tíma, samanber 1. málsgrein 27. grein laga skráningu og mat fasteigna, nr. 6/2001. Það sem ræður því hvaða aðferð verður fyrir valinu aðgengi að gögnum og upplýsingum hverju sinni og sú sem líklegust til að skila matsniðurstöðu sem endurspeglar markaðsverði eignarinnar. Í greinargerð frumvarpsins kemur fram að með lögum nr. 83/2008 breytingu á lögum skráningu og mat fasteigna var tilhögun fasteignamats breytt og meðal annars tekin upp svokölluð tekjuaðferð við mat fasteigna, samanber 2. málsgrein 27. greinar laganna. Á fundum nefndarinnar kom fram gagnrýni á framkvæmd við ákvörðun fasteignamats með tekjuaðferð og að ekki væri rétt að festa tekjuaðferðina frekar í sessi með frumvarpinu. Fram komu þau sjónarmið að skoða þyrfti framkvæmdina og hvort hún samrýmdist 27. grein laga skráningu og mat fasteigna, en í 27. grein laganna komi fram sú skýra meginregla að við ákvörðun fasteignamats skuli leita eftir að finna gangverð eignar. Einungis þegar að gangverð fasteigna þekkt skuli matsverð metið eftir bestu fáanlegu vitneskju gangverð sambærilegra fasteigna með samþættu mati mismunandi þátta, þar með talið tekjum. Þannig sé að ræða undantekningu á meginreglunni þegar byggt á öðrum þáttum en gangverði. Auk þess standist það ekki að ákvarðanir matsverð með tekjuaðferð geti leitt til skattahækkana fyrir atvinnulífið langt umfram verðlagsbreytingar eða kunni að leiða til víxlverkandi hækkana fasteignagjalds og leiguverðs. Í greinargerð með frumvarpinu kemur fram að ráðuneytið muni skoða þessa gagnrýni nánar. Þá kemur fram að fasteignamat skuli ávallt endurspegla gangverð og telur ráðuneytið ekki rétt að fresta framlagningu frumvarpsins enda komi það ekki í veg fyrir að framkvæmd fasteignamats með tekjuaðferð eða öðrum matsaðferðum verði tekin til endurskoðunar síðar. Og auðvitað kom það, virðulegi forseti, fram í umfjöllun málið hjá nefndinni vangaveltur það hvort það ætti að bíða með eða fresta þessari framlagningu, en nefndin mat það svo að það væri mikilvægt að klára málið þrátt fyrir að það kom ekki í veg fyrir heildarendurskoðun á þessum aðferðum.
og lagaumgjörðinni. Nefndin tekur undir framangreint þess vegna og áréttar mikilvægi þess að ráðuneytið haldi skoðun sinni áfram og eigi samráð við helstu hagsmunaaðila á þessu sviði. Aðgangur Þjóðskrár Íslands, breytingarnar fjalla aðgang Þjóðskrár Íslands með upplýsingum ítarlegri skilgreiningu á heimildum Þjóðskrár Íslands til aðgangs að gögnum við ákvörðun matsverðs fasteigna. Við meðferð málsins komu fram sjónarmið að heimild Þjóðskrár Íslands kynni að vera of víðtæk og jafnframt var nefndinni bent á að misræmi væri milli greinargerðar og frumvarpsákvæðisins, annars vegar vistun gagna og hins vegar aðgang gagna. Þannig kemur fram í greinargerð, en ekki í sjálfu ákvæðinu, að gögn verði einungis vistuð hjá ríkisskattstjóra. Þá í greinargerð ekki ráðgert að veita Þjóðskrá Íslands aðgang að öðrum fylgigögnum með skattframtölum en leigusamningum, en samkvæmt ákvæðinu yrði Þjóðskrá Íslands heimill aðgangur að fylgigögnum almennt. Þannig virðist ekki vera gerður greinarmunur á aðgangi að gagnasafninu í heild og tilfallandi aðgangi að leigusamningum, svo sem þeirra sem séu afhentir á grundvelli reglugerðar frjálsa og sérstaka skráningu vegna leigu eða sölu á fasteign, nr. 577/1989. Auk þess var nefndinni bent á að gögn sem afhent væru ríkisskattstjóra í þessum tilvikum séu háð ríkri þagnarskyldu, samanber meðal annars 117. grein laga tekjuskatt nr. 90/2003. Nefndin tekur fram að Þjóðskrá Íslands hefur nú þegar aðgang að skattframtölum til að sannreyna upplýsingar fasteignir eða afla þeirra, samanber 3. málsliður 3. málsgreinar 22. greinar laga skráningu og mat fasteigna. Þá fasteignamat skattstofn ýmissa opinberra gjalda og skatta, svo sem fasteignagjalda, samanber lög tekjustofna sveitarfélaga, nr. 4/1995, stimpilgjalda, samanber lög stimpilgjöld, nr. 138/2013, og erfðafjárskatts, samanber lög erfðafjárskatt, nr. 14/2004. Nefndin telur því tilgang frumvarpsins það að tryggja lagagrundvöllinn til aðgangs að gögnum svo reikna megi út markaðsverð fasteignar og að tryggja rétta álagningu opinberra gjalda og annarra skatta. Í greinargerð með frumvarpinu kemur það fram að Þjóðskrá Íslands hafi ekki aðgang að fullnægjandi upplýsingum ákvörðun matsverðs fasteigna og að breytingin sé forsenda þess að stofnunin hafi þennan aðgang og að fullnægjandi upplýsingum svo hægt sé að meta skráningu og samræmi við framkvæmd fasteignamats. Einnig kemur fram sú leiguverðsskrá sem stuðst sé við í þessum tilgangi að sú skrá þjóni ekki hlutverki sínu til fulls þar sem ekki sé fyrir hendi lagaskylda til þinglýsingar á leigusamningum og að fasteignaeigendur séu oft tregir til að láta stofnuninni í té upplýsingar leigu eða leigutekjur. Embætti ríkisskattstjóra berast þó leigusamningar á grundvelli reglugerðar nr. 577/1989. Því það lagt til að Þjóðskrá Íslands verði veittur aðgangur að upplýsingum úr skattframtölum og þeim leigusamningum sem ríkisskattstjóri hefur í vörslu sinni. Nefndin telur að gæta verði fyllsta öryggis og meðalhófs við veitingu aðgangs að jafn umfangsmiklum gögnum og hér ræðir. Þá tekur nefndin undir að gæta verði samræmis milli ummæla í greinargerð og ákvæða frumvarpsins, annars vegar að vistun gagna verði hjá ríkisskattstjóra og hins vegar að afmarka þurfi aðgang Þjóðskrár Íslands með nánari hætti. Hvað varðar síðarnefnda atriði þá telur nefndin að með hliðsjón af grunnreglu meðalhóf við vinnslu persónuupplýsinga eigi aðgangur stofnunarinnar að miðast við þá samninga sem ríkisskattstjóri hefur undir höndum útleigu fasteigna í virðisaukaskattsskyldri starfsemi, en jafnframt verði Þjóðskrá Íslands heimill aðgangur að öðrum nauðsynlegum gögnum og upplýsingum sem nýtast til ákvörðunar matsverðs fasteigna. Nefndin telur þess vegna enga ástæðu til annars en að texti frumvarpsákvæðisins verði færður til samræmis við umrædd ummæli í greinargerð sem og við tilgang þess, en umræddur aðgangur á eingöngu að nýtast við ákvörðun matsverðs fasteigna. Nefndin leggur þess vegna til breytingar þess efnis þar sem heimildin verður afmörkuð
með framangreindum hætti og aðgangur að umræddum gögnum eigi eingöngu að nýtast við ákvörðun matsverðs fasteigna. Það er rétt að geta þess hér, virðulegi forseti, að nefndin í raun og veru tók svona tvöfalda umferð í umfjöllun málið og ítrekaði spurði eftir og í samtali, nánara samtali við hagsmunaaðila og til þess að ná frekari sáttum þennan þátt. En við meðferð málsins þá komu fram sjónarmið hvort gera ætti ráð fyrir að vinnsla og afhending umræddra gagna sem ekki berast á stafrænu formi verði gegn sérstöku endurgjaldi af hálfu Þjóðskrár Íslands. Nefndin telur að aðgangur Þjóðskrár Íslands eigi að vera án endurgjalds, sérstaklega í ljósi þess að tilgangurinn er að ákveða fasteignamat sem tengist innheimtu opinberra gjalda. Aðgangurinn er því í eðlilegu sambandi við skattheimtu enda er fasteignamat hluti af álagningu opinberra gjalda. Eftir umfjöllun málið þá leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með eftirfarandi breytingu. Að 1. grein orðist svo að 3. málsliður 3. málsgreinar 22. greinar laganna orðist svo: Þjóðskrá Íslands er heimill aðgangur að samningum sem ríkisskattstjóri hefur undir höndum útleigu fasteigna í virðisaukaskattsskyldri starfsemi og öðrum nauðsynlegum gögnum og upplýsingum sem nýtast til ákvörðunar matsverðs fasteigna. Get ég þess hér að Birgir Ármannsson, hv. þingmaður, var fjarverandi við afgreiðslu málsins en skrifar undir álitið í samræmi við 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis. En undir álitið rita hv. þingmenn eftirtaldir: Páll Magnússon, formaður, Willum Þór Þórsson, framsögumaður Andrés Ingi Jónsson, Anna Kolbrún Árnadóttir, Birgir Ármannsson, Guðmundur Andri Thorsson, Katla Hólm Þórhildardóttir, Jón Steindór Valdimarsson og Steinunn Þóra Árnadóttir. Einn þingmaður ákveður eitt andsvör, það er Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni framsöguna og gerir nú kannski ekki neina stórkostlegar athugasemdir við þetta mál. Mig langar kannski aðeins að heyra frá þingmanninum af því að ég sé fljótt á litið ekki að það hafi komið fram eða það komi fram í nefndarálitinu, allan ekki sem neinu nemur, það er að segja hvernig samtök sveitarfélaga hafi tekið á þessu máli. Nú er það náttúrulega þingmönnum fullljóst að það skiptir sveitarfélögin gríðarlega miklu máli hvernig fasteignir eru verðmettar, með hvaða hætti það er gert og allar breytingar þar á hefði maður svona fyrir allan að haldið að sveitarfélögin hefðu nokkrar athugasemdir við. Ég játa það fúslega að mér hefur ekki gefist tími til þess að lesa umsögn sambandsins, sambands sveitarfélaga, en langar aðeins að heyra kannski ekkert endilega mikið umsögnina sjálfa, heldur meira svona hvort það hafi farið fram umræður í hv. nefnd það með hvaða hætti þetta hafi áhrif á sveitarfélögin og hvort að þetta hafi í för með sér, eða hvort að þau meti það svo að þetta hafi í för með sér umtalsverð áhrif á þennan svona annan aðal tekjustofn sveitarfélaganna. Þá svarar andsvari í fyrra sinn Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni fyrir hér andsvarið og hann ræðir hér þátt sveitarfélaganna og umsögn og
En það er svona aðalega kannski svona því er fljótt svarað að sveitarfélögin tóku mjög jákvætt í þetta mál og sérstaklega í ljósi þeirra breytinga sem hér er lögð til með meðalhóf að leiðarljósi og nefndin er að leggja til breytingu að það sé fyrst og fremst aðgengi að þeim gögnum sem eiga við til að tryggja svona réttlátast mat eða réttasta mat hverju sinni og ég held að það sé það sem skiptir öllu máli í þessu að nauðsynleg gögn liggi fyrir þjóðskrá og það sé aðgengi að þessum gögnum og þannig að sem réttastar upplýsingar séu fyrir hendi. Ég held að við hv. þingmaður getum verið sammála það og það kom vel fram í máli þeirra sem höfðu umsögn við málið og komu fyrir nefndina að það væri kannski helst það sem væri vandasamt við að beita þessari tilteknu aðferð, tekjuaðferð, er að hafa öll fyrirliggjandi gögn til þess að meta sem réttast verð. Þannig að það hafi ekki áhrif á aðra þætti eins og kemur fram hér í nefndarálitinu og ég fór yfir hér í minni ræðu en sveitarfélögin voru sátt við þessa breytingu sérstaklega sem lögð er til og það voru allir aðrir umsagnaraðilar. En ég vil ítreka það sem kemur fram í nefndarálitinu og nefndin lagði mikla áherslu á að þess utan yrði haldið áfram með endurskoðun á þessu regluverki. Þá er til andsvara síðara sinn Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Þingmönnum er væntanlega kunnugt að ég hef í gegnum tíðina átt kost á því að sitja þeim megin borðs, það er að segja sem sveitarfélögin eru og velta því fyrir mér á hverju ári með hvaða hætti ætti að leggja á fasteignagjöld í einu af stærri sveitarfélögum landsins. Og einmitt, það er oft komið upp þessi svona umræða hversu nákvæmt matið er, við skulum bara tala mannamál, hversu vel nýttur er þessi skattstofn fyrir sveitarfélögin og hvernig getur hann þjónað sveitarfélögunum sem best. Eitt af því sem hefur oft komið upp í þeirri umræðu og kannski aðeins að heyra álit þingmannsins á því er að matið sem kemur út á hverju ári, reyndar aðeins reifað í greinargerðinni með frumvarpinu, það kemur ekki út fyrir mjög síðla árs, oft og tíðum ekki fyrir en eftir að fjárhagsáætlanir sveitarfélaganna liggja fyrir. Og mig langar aðeins að heyra í hv. þingmanni hvort að það hafi eitthvað verið rætt í nefndinni, hvort það ætti að freista þess að annaðhvort að nota þessa ferð til þess að ýta fasteignamatinu til þess að koma aðeins fyrr, meðal annars þá til þess að bæta áætlanagerð sveitarfélaganna og tryggja það að þegar kemur að álagningunni að þá sé miðað við réttan skattstofn. Svarar síðast andsvari Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið, Ólafi Þór Gunnarssyni, hv. þingmanni og já, ég er fyllilega meðvitaður að hv. þingmaður hér sat í sveitarstjórn og þekkir þessi mál vel og þetta er mjög mikilvægur málaflokkur, þetta er mikilvægur tekjustofn og skiptir sveitarfélögum verulegu máli og þá verður öll áætlanagerð mjög mikilvæg. Það var ekki sérstaklega rætt. Þetta sem hv. þingmaður bendir á er, held ég kannski, ég segja að það sé eitthvað sem sveitarfélögin ætti að beita sér frekar fyrir vegna þess að áætlanagerð er mikilvæg. Það þekkjum við núna
rétt árum við förum að fara hér í ríkisfjármálaáætlun hversu sem að leggur grunninn að fjárlögum og þess ekki ósvipað farið í fjármálum sveitarfélaganna og þar auðvitað blasir við að mikilvægur tekjustofn sem að kemur þetta seint og eftir að fjárhagsáætlun liggur fyrir að það ekki kannski endilega grunnur að skilvirkri áætlanagerð en þetta var nú ekki rætt sérstaklega í nefndinni. Ég held að því við leggjum nú áherslu á það hér nefndin og var mikið fjallað það svona í tengslu við málið í heild sinni að það færi fram heildarendurskoðun. Þetta auðvitað allt, þegar við erum að tala svona matsaðferðir þá auðvitað skipta upplýsingarnar öllu máli. Og ég held að ef það hægt að treysta þennan grundvöll, bæði upplýsingarnar liggi fyrir, réttustu upplýsingarnar liggi fyrir og matið verði svona nær raunveruleikanum, að þá verði hægt að færa það nær í tíma. Ég get ímyndað mér það. Andsvörum lokið. Til máls tekur Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, herra forseti. Við erum hér að fjalla frumvarp til laga breytingu á lögum skráningu og mat fasteigna með síðari breytingum, það ákvörðun matsverðs sem ég langaði aðeins að koma hér inn í þetta mál og ræða svona kannski það sem að það tekur helst á. Bæði eins og hv. framsögumaður fór nú hér yfir, þá hefur komið fram gagnrýni á það hvernig fasteignamati hefur verið háttað og meðal annars með þessari tekjuaðferð og ekki gert ráð fyrir því að festa hana í sessi með þessu frumvarpi sem hér undir. Og það kemur líka fram að sjónarmið hafi komið fram að þegar ákvarðað væri fasteignamat þá ætti að leita eftir því að finna gangverð eigna. Það væri einungis þegar það væri ekki vitað hvert matsverðið væri að þá væri hægt að afla vitneskju gangverð sambærilegra eigna. Það sem undir væru samþætt mat margra þátta og meðal þá annars tekna. Það væri reyndar undantekning á þeirri reglu sem að byggir á öðrum þáttum en hinu hefðbundna gangverði. Það talað hér að það standist ekki að ákvarðanir matsverð með tekjuaðferð geti leitt til skatttaka fyrir atvinnulífið langt umfram verðlagsbreytingar og að það geti leitt til víxlverkandi hækkana fasteignagjalds og leiguverðs. Og það kemur líka fram að það eigi að endurspegla gangverð og ráðuneytið taldi ekki heppilegt að fresta þessu máli. Það kemur fram í 1. greininni að með leyfi forseta með árlegu endurmati fasteignamats stöðugt unnið að því að bæta aðferðafræði fasteignamatsins og þar talað við ákvörðun matsverðs fasteignar koma 3 matsaðferðir helst til greina, markaðsaðferð, tekjuaðferð og markaðsleiðrétt kostnaðaraðferð. Og það í rauninni misjafnt hvaða aðferðir eru hér notaðar. En það samt horft til kaupsamninga í öllum aðferðunum til að fá vísbendingar gangverð og tekjuaðferðin notar hins vegar kaup- og leigusamninga til þess að meta þá sérstaklega verslunar og skrifstofu og atvinnuhúsnæði eða semst fyrir léttar iðnaðargreinar. En markaðsaðferðin hins vegar snýst beint tekur algerlega mið af kaupsamningum. Það vitnað hér til þess að árið 2009 hafi verið tekin upp aðferðafræðin, þessi markaðsaðferð og þá kannski annan hluta þess sem að þetta mál fjallar þjóðskrá sem að hefur haldið kaupverðsskrá lengi sem að grundvallast á þeim þinglýstu kaupsamningu fasteigna sem að eru til staðar. Og hér sagt að þegar að var framreiknað fasteignamati árlega þá hafi gangverð eigna breyst úr takti við þróun í landinu og þar hafi myndast skekkja sérstaklega þegar varðar atvinnuhúsnæði
og þess vegna var þessi tekjuákvörðun sett fram og ákveðin. Mig langar að fjalla hér aðeins af því þetta mál snýr töluvert að annars vegar þessari tekjuaðferð og svo aðgangi Þjóðskrár Íslands. Það eru alltaf skiptar skoðanir það hver aðgangur á að vera á milli ríkisstofnana hvers konar upplýsingar að ræða og ég tala nú ekki nú á tímum nýrra persónuverndarlaga að þá þurfum við að svona velta því fyrir okkur held ég á öllum tímum hversu langt við göngum á sama tíma og okkur þykir mjög tilhlýðilegt að einhverjar stofnanir hafi meiri aðgang en aðrar. En hér í greinargerðinni var misræmi þar sem að var verið að tala vistun gagna og aðgang gagna og það lá ekki fyrir í ákvæðinu sjálfu að gögnin yrðu einungis vistuð hjá ríkisskattstjóra og það var ekki gert ráð fyrir því heldur að Þjóðskráin fengi aðgang að fylgigögnum með skattframtölum en leigusamningum en hér segir að samkvæmt ákvæðinu yrði Þjóðskránni heimill aðgangur að fylgigögnum almennt þannig að það var ekki gerður greinarmunur á öllu aðgangssafninu og svo tilfallandi aðgangi að leigusamningum. Þjóðskráin hefur auðvitað aðgang að skattframtölum þar að segja til þess að sannreyna upplýsingar bara fasteignir eða hafa tök á því að afla þeirra ef svo ber undir til þess að halda utan stofn og skráningu. Þannig að nefndin komst að þeirri niðurstöðu að tryggja lagagrundvöllinn til aðgangs að gögnum þannig að hægt væri að gera atlögu að því að reikna út markaðsverð fasteignar og leið þá að álagning yrði réttlát bæði opinberra gjalda og annarra skatta. Breytingin sem sagt þá sem kemur fram reyndar í greinargerðinni þar að segja að Þjóðskráin hafi ekki þennan aðgang að öllum upplýsingum til þess að geta ákvarðað matsverð fasteigna að breytingin sé þá forsenda þess að hún hafi til þess bærar upplýsingar í samræmi við framkvæmdina. Það kemur líka fram að leiguverðskráin sem stuðst við þjóni ekki hlutverki sínu enda sé ekki fyrir hendi og það ekki skylt að þinglýsa leigusamningum og fasteignaeigendur eru og hafa þótt sumir hverjir tregir til að láta í té upplýsingar leigu eða leigutekjur og þrátt fyrir að flestir væntanlega séu nú að gera það eins og ber að gera. Og eins og ég sagði að þá skiptir hér máli persónuverndarlöggjöfin og nefndin kemst að þeirri niðurstöðu að gæta öryggis og meðalhófs við veitingu aðgangs að slíkum gögnum eins og hér ræðir, bæði þegar kemur að vistun gagna hjá ríkisskattstjóra og auðvitað að afmarka þurfi aðgang Þjóðskrár. Og kemst að þeirri niðurstöðu að samningarnir sem að ríkisskattstjóri hefur undir höndum útleigu fasteigna og þá sérstaklega í virðisaukaskattsskyldri starfsemi verði Þjóðskrá heimill aðgangur að þeim gögnum sem að nýtast til, eins og ég sagði áðan, til ákvörðunar matsverðs fasteigna og gerir hér breytingu á þessu. Eitt hér líka sem í restina á þessu máli endurgjald og það talað að sjónarmið hafi komið fram hvort ætti að gera ráð fyrir að vinnsla og afhending gagnanna sem ég rakti hér ef þau berast ekki á rafrænu formi að þá megi Þjóðskrá innheimta einhver gjöld fyrir það. Nefndin telur að þetta eigi að vera án endurgjalds og ég tek nú alveg undir það. Það nú einhvern veginn finnst manni hálfgerð óþarfi að á milli tveggja ríkisstofnana þurfi að borga fyrir slíkar upplýsingar sem eiga að hjálpa til við þessa úrvinnslu. Þetta einhvern veginn úr einum vasanum í annan og ætti að vera óþarfi að gera þetta. En mig langar bara svona í ljósi þess að við erum hér að fjalla fasteignamat að nýta bara
eða fasteignaskatta nýta hér tækifærið og ræða bara þessa fasteignaskatta því að eins og kom fram hér í andsvari hjá hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni að þá snýr þetta auðvitað að mjög miklu leyti og stærstu leyti auðvitað sveitarfélögunum og það hefur, ef við horfum aðeins tilbaka og maður þarf nú ekki að fara lengra en til 2017 að þá hafa fasteignagjöld og fasteignaskattar hækkað gríðarlega mikið og hér sem sagt árið 31. desember tók gildi nýtt fasteignamat sem að Þjóðskráin birti og gilti fyrir sem sagt síðasta ár og þá hækkaði það á sem sagt samanlagt fasteignamat íbúða í landinu 15,5%. Og þá var það tæpir 5.000 milljarðar. Það sem sagt tvöföld heildarframleiðsla landsins ársins á undan. Það gríðarlega mikil hækkun sem að auðvitað kemur fyrst og síðast við þá sem að eignirnar eiga og þegar að talað auðvitað betri eignastöðu fólks að þá var það oft á tíðum fyrst og fremst vegna þess að fasteignamatið hækkaði en það átti ekki endilega og hafði ekki endilega meira á milli handana. Það er að segja ráðstöfunarfé jókst ekki þó að eignin hækkaði í verði vegna þess að það var fyrst og fremst að ræða tæknilega hækkun og svo þetta hærri gjöld. Þannig að það má eiginlega segja að fólk hafi haft minna á milli handana ef eitthvað var í kjölfar þess sem þessar gríðarlegu hækkanir tóku. Auðvitað eru mestu hækkanirnar á þeim tíma hér á höfuðborgarsvæðinu þar sem að fasteignaverð hækkaði en þeir sem voru ekki á sölubuxunum þeir voru auðvitað ekki að fá eitthvað í vasann og á þessum tíma að þá var hæsta hækkunin semst á Seltjarnarnesi hún var 18,8% og á Akranesi minnst þá í Garðabæ 13,7%. Svo var semst 2018 vegna 2017 þá var landsbyggðin þar var það á Húsavík og það hækkaði 42,2%. Og það ekkert smáræði þegar maður hugsar hvað fasteignagjöldin manns hækka. Einhver sveitarfélög sáu rými í að lækka hluta gjaldana en ekki fasteignaskattana. Því var nú lofað fyrir kosningar núna síðast af ansi mörgum að lækka fasteignaskattana. Heima hjá mér var því til svarað að holræsagjöld voru lækkuð eitthvað smávegis en fasteignaskatturinn ekki af því að það hefði áhrif á jöfnunarsjóðinn. Þannig að svo mörg voru nú og stór þau loforð. En það var líka hérna 2017, þá var auðvitað eins og við þekkjum, þá hækkar mismikið eftir því hvar það innan höfuðborgarsvæðisins og það var alveg 22% mismunur og þetta var bara 2 ára breyting. Þannig að mér finnst alveg vert að við skoðum hvað það sem að hér undir á hverjum tíma. Af því ég eins og ég segi, ég ekki viss að öll sveitarfélögin hafi haft tækifæri til þess að lækka það sem að var rætt. Gjöldin auðvitað samsett af mörgu. 1. júní í fyrra hækkaði fasteignamat tæp 13% og þá, af því ég nefndi hér töluna áðan, 2017, 5.000 milljarðar. Þá hækkaði það á síðasta ári verður 8.364 milljarðar. Það ekkert smáræðis hækkun, 3,5 milljarður tæpur. Þá hins vegar snerist nú dæmið við og þá var Reykjanes undir. Þar hækkaði, sem samanlagt var hækkunin þá tæp 13%, en fasteignamatið hækkaði gríðarlega líka á Reykjanesi eins og það gerði á Húsavík árið á undan 41% og utan höfuðborgarsvæðis af því að það mjög mikilvægt að því sé haldið til haga að þá þarf ekki nema fáar sölur til þess að rífa svona hluti verulega upp og endurspeglar ekkert endilega markaðsverð almennra
eigna og utan höfuðborgarsvæðisins sem á 2018 í fyrra, þá var það 20%. 15% yfir landið og höfuðborgarsvæðið 12,5%. Þannig að það hækkaði eins og ég segi mest þá á Suðurnesjunum og eiginlega bara öllum Suðurnesjum og hefur auðvitað ákveðnar skýringar. En bara til að því ég nefndi nú að hækkaði milli svæða, að þá var meðalhækkunin á höfuðborgarsvæðinu í fyrra 10,3%, en hins vegar á Ásbrú, sem hefur nú komið hér til tals, þá hækkaði það 9, 10 og 8%. Þannig að það hefur einhverjum brugðið við sem þurft að borga þar fasteignagjöld. Því að þó að sveitarfélög hafi séð tækifæri til að lækka eitthvað á móti, þá er þetta ekkert smáræði. Og Sandgerði 39, Reykjanes dreifbýli 35 og svo framvegis. Þetta er allt á þessum nótum. Þannig að það er að mörgu að hyggja þegar í þessu og auðvitað er margt þarna undir sem að veldur því að fasteignaverð hækkar. Og Þjóðskránin auðvitað heldur út í verðsjá þar sem að maður getur skoðað gangverð fasteigna og þar sem að bæði er hægt að sjá íbúðarhús, atvinnuhúsnæði, sumarhús og svo framvegis. Það er hægt að greina landið eftir landshlutum eða matsvæðum og hvernig fasteignamatið skiptist, og þá er líka einmitt hægt að sjá verðþróun á tilteknu svæði út frá fyrirliggjandi kaup eða leigusamningum. En það er sem sagt talað að flestar eignir séu endurmetnar út frá tilteknum matsforsendum sem að skoðaðar eru árlega og byggja fyrst og fremst á þinglýstum kaupsamningum. En atvinnuhúsnæði eins og kom fram og kannski þetta frumvarp sem hér er undir er svo mikið í þessu tekjumati. Og ég held að nú getum við séð, og það er kannski áhugavert að finna þessa samantekt á matsbreytingu sveitarfélaga inn í þessari á heimasíðu Þjóðskrár og mismunandi aðferðum sem að notaðar eru. Það eru mismunandi formúlur sem að gilda bara fyrir yfirstandandi ár og mörg önnur gögn. Þannig að frá og með 15. júní þá er hægt að nálgast seðil mat á eignunum og hérna á island.is. Þannig að ég held að maður sér það bara sjálfur þegar maður skoðar á milli ára eftir kosningaloforð sem að hljóðuðu upp á lækkun fasteignaskatts að þá eru nú gjöldin að hækka vegna þess að það er auðvitað margt annað sem að það er undir, eins og ég segi, það eru holræsagjöldin, sorpgjöldin og svo framvegis. Þannig að þegar að eitt er lækkað og annað er hækkað, og þá er auðvitað niðurstaðan ekki endilega sú að hún sé neytandanum í hag. Það getur alveg verið að fólk almennt sé ekki mikið að spá í sundurliðun á fasteignagjaldasælinu sínum. Og satt að segja þá hef ég nú gert það svona af og til í gegnum tíðina, en það var nú aðalega til þess að fylgjast með sorpbyrðugjöldunum vegna þess að við fórum í svona flokkunarkerfi sem að er vel og átt að skila okkur ódýrari gjöldum, sem það hefur nú svo sem reyndar ekki gert í sjálfu sér, en það er svo annað mál að það er auðvitað tekur líka tíma að innleiða hluti og allt það. En þetta er allavega eitthvað sem að skiptir fasteignaeigendur miklu máli, og þegar að fólk í rauninni er ekki í sölu hugleiðingum, heldur fyrst og fremst að bara búa í eignunum sínum, að þá er þetta ansi grimmar hækkanir sem að fram hafa komið núna bara síðustu 2-3 ár. Gríðarlega miklar hækkanir sem að, já, eins og ég segi, lækka þá í rauninni ráðstöfunartekjur fólks enn frekar heldur en ella yrði. Þannig að ég held, virðulegi forseti, að það er margt sem að mörgu sem þarf að hyggja, og þó að
þetta sem að hér undir sé kannski bara hluti af þessu, að þá bara finnst mér þessi vangavelta, og þetta allt of lítið rætt hérna, að það líka þannig að hækkanir á þessum gjöldum, gleymum því ekki, að þær ýta undir hærri leigu, af því að þeir sem eiga eignirnar þurfa að borga meira, og hver verður fyrir því? Það jú ýmist eigandinn eða leigjandinn þá í því tilfelli. Þannig að þetta víxlverkun í þessu. Þannig að, virðulegi forseti, ég sé það að nefndin hefur komist að þessari breytingu hvað þetta varðar, bæði varðandi endurgjaldi sem að ég ánægð með, og svo það að takmarka aðganginn að því sem að stofnunin þarf til þess að geta sinnt sínu starfi, og í sjálfu sér styð þetta mál sem að hér undir. Til máls tekur Andrés Ingi Jónsson, hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti. Ég ætla bara að fara nokkrum orðum það frumvarp sem við ræðum hér. Fyrst langar mig að benda á þá breytingu sem að við í hv. allsherjar- og menntamálanefnd leggjum til varðandi það sem við nefnum meðalhóf í miðlun upplýsinga, að sem sagt heimildin til miðlunar upplýsinga verði afmörkuð með skýrari hætti. Og sem hefur verið bent á, þá er þetta á vissan hátt tímanna þá. Hér erum við að takast á við nýtt umhverfi hvað varðar persónuupplýsingar, sem þessar upplýsingar teljast, og þar skiptir máli að það liggi fyrir skýr heimild nákvæmlega hvað það er sem má miðla í lögmæltum tilgangi. Þannig að hér er allsherjar- og menntamálanefnd að bregðast við þeim persónuverndarlögum sem að við afgreiddum hér fyrir tæpu ári að því leytinu til. Það er eitt sem að mig langar að velta upp, sem að tengist kannski ekki niðurstöðu þessa máls sem slíkri, en er atriði sem að kemur oft upp þegar við erum að fjalla mál sem að snerta ólíkar stofnanir og ólík ráðuneyti. Og það er hvernig skipurit stjórnarráðsins og hvernig hlutverkum skipt á milli stofnana vill stundum flækjast fyrir því hvernig við leysum úr málum. Eitt skýrt dæmi gæti verið það til dæmis að við þurfum að tiltaka sérstaklega hver sjái vistun gagna, og að við á þinginu séum einhvern veginn að tala upplýsingakerfi tveggja stofnana sem eiga samskipti hér úti í samfélaginu, þegar að hið opinbera á bara að hafa samræmt upplýsingakerfi og einhverja heildarstefnu það hvernig viðkvæmum upplýsingum sem skipta máli fyrir grunngerð samfélagsins er miðlað á milli aðila. Fyrst það er Pírati sem situr í forsetastól, þá er kannski rétt að nefna hugmyndir sem hafa komið úr þeim herbúðum gagnastjóra ríkisins, ef ég man rétt. Nei. Smári McCarthy hefur verið með þessar hugmyndir varðandi svona miðlægan aðila sem sér upplýsingakerfi og tækniþróun Stjórnarráðsins og stofnana þess. Ég held að sé full ástæða til að vekja máls á því og fara að þoka okkur í þá áttina, þannig að hver stofnun sé ekki að finna upp hjólið fyrir sig. Og þegar kemur að skiptingu verkefna á milli stofnana, þá skulum við aldrei líta svo á að sú skipting sé einhvern veginn meitluð í stein. Sá málaflokkur sem við erum að ræða hér, sem að snertir skráningu fasteigna, það er allur gangur á hvernig hann flokkast í stofnanir í nágrannalöndum okkar. Til að mynda eru Danir með sameiginlega stofnun sem heldur utan landupplýsingar, sem er hliðstæða Landmælinga Íslands. En sú stofnun hefur jafnframt
á hendi það hlutverk sem að Fasteignaskrá Íslands hefur en er hjá okkur vistuð innan þjóðskrár. Nú, ef að boðleiðirnir á milli stofnana eru almennilega uppsettar og ganga vel, þá á þetta ekki að skipta neinu máli í sjálfu sér. Þá skiptir ekki máli hvar verkefnin eru unnin ef að þau eru unnin nokkuð samhent. En reyndin virðist hins vegar að vera svo að það skipti máli þegar að málaflokkar falla á milli stofnana. Þess vegna til mikilvægt að við vinnum að þessari samræmingu þeirra kerfa sem vinna með grunngerð samfélagsins. Og önnur birtingarmynd þessa er sú hugmynd sem að kemur alltaf upp þegar að ein stofnun lítur svo á að hún sé að vinna verkefni fyrir aðra og það er þessi hugmynd um að stofnanir fara að greiða hver annarri gjald fyrir eitthvað sem að við hér á Alþingi ákveðum að hið opinbera eigi einfaldlega að gera. Gjaldfrjáls miðlun upplýsinga ætti almennt að vera útgangspunkturinn, en þegar kemur að miðlun á milli ríkisstofnana þá ætti hann að vera svo sjálfsögð að þetta samtal þurfi ekki að eiga sér stað, en þetta kemur reglulega upp og þar þarf að vinna í einhverju svona kúltúrbreytingu hjá stofnunum og þar þarf kannski að ræða innan ráðuneyta hvort að fjármögnunar líkan stofnana sé of viðkvæmt, hvort að það að hluti af stöðugildi geti vaxið stofnunum í augum við ný verkefni, hvort það sé eitthvað sem megi takast á við þegar kemur að langtíma rekstraráætlunum stofnana. Nú, þetta frumvarp sem hér liggur fyrir snýst um það að þjóðskrá geti sinnt ákveðnu hlutverki sínu til fulls. Það er því hlutverki að ákveða eða halda utan um leiguverðskrá og þó að samþykkt þessa frumvarps sé væntanlega skref í þá átt að dugi væntanlega til þess að stofnunin sinni því hlutverki á fullnægjandi hætti, þá kom fram við umfjöllun nefndarinnar að væntanlega væru ríflega 1000 virðisaukaskattsnúmer að baki þeirri vinnslu sem að hér um ræðir, eitthvað fleiri leigusamningar væntanlega því að það geta verið margir samningar á bak við hvert vasknúmer. En þetta er tæplega nema lítill hluti þess leigumarkaðar sem til staðar er og væri hægt að nota til að meta leiguverð í landinu. Og þá væri alveg hægt að eyða nokkrum orðum í það, eins og við gerðum í nefndinni, að ræða það hvort hafi jafnvel verið skref aftur á bak að aflétta þeirri skyldu að þinglýsa leigusamningum vegna þess að stór hluti leigusamninga í landinu er ekki þinglýstir. Þar með mun þessi skrá, hvort sem að við byggjum hana á þeim gögnum sem lágu hjá þjóðskrá og þóttu ófullnægjandi eða bætum hana með þeim upplýsingum sem að ríkisskattstjóri býr yfir. Hún veitir aldrei þá heildarsýn sem að væri hægt, myndi maður halda, að búa til hér á landi. Heildarsýn sem að manni finnst ríma betur við framkvæmdina í landi þar sem að nær öll skattframtöl eru rafræn og taka
1 til 2 mínútur fyrir einstaklinga að klára. Að á sama tíma þurfi einhvern veginn að selflytja frá ríkisskattstjóra yfir til Þjóðskrár þann litla hluta leigusamninga sem þinglýst hefur verið til þess að sé hægt að reikna út meðalleiguverð í landinu. Ég held að sé alveg full ástæða fyrir ráðuneytin að skoða hvort sé hægt að gera þetta með einhverjum skilvirkari hætti í framtíðinni og þá jafnframt þannig að við náum skýrari heildarsýn. Eins læddist að mér sú tilfinning við umfjöllun nefndarinnar að ráðuneyti mættu fara að temja sér nýtt verklag þegar kemur að verkefnum sem snerta fleiri en eitt ráðuneyti. Það var augljóslega nokkur, ég ætla ekki að segja ólík sýn, en það var ekki alveg sameiginlegur skilningur Þjóðskrár og ríkisskattstjóra á það verkefni sem hér lagt til í frumvarpinu þegar það kom til afgreiðslu þingsins. En með því að taka utan um málið innan nefndarinnar og ræða bara, í rauninni bara láta Þjóðskrá ræða við ríkisskattstjóra, þá náðist lending sem endurspegluð hér í nefndarálitinu sem hefði mögulega verið hægt að afgreiða á fyrri stigum í ráðuneytum þannig að hingað til Alþingis kæmi fullmótaðara mál. Þetta er nú til þess að gera lítið og einfalt frumvarp þannig að þessi smá aukakrókur við umfjöllun nefndarinnar skaðaði ekki neitt, en maður getur alveg ímyndað sér í stærri málum, sérstaklega málum sem snerta síðan fleiri en 2 ráðuneyti, þá geti þetta örugglega verið málum nokkur fjötur um fót. Þannig að þarna þarf að finna eitthvað betri takt í því að ráðuneyti án þess að segja stofnunum annarra ráðuneyta fyrir verkum ná einhverri lendingu í því að skipa verkum svona á milli ráðuneyta. Já, þá held ég að þessu sé nú bara lokið hjá mér. Þetta voru þeir örfáu punktar sem mig langaði að koma að. Og síðan náttúrulega svo ágætt að halda því til haga eins og hv. framsögumaður nefndarálits gerði að þetta mál er hluti af stærri umræðu þar sem líkt og kemur fram í umsögnum bæði Sambands sveitarfélaga og Samtaka atvinnulífsins að þá aðferðafræði við ákvörðun fasteignamats hún í mótun. Hér í raun bara verið að festa í sessi verkfæri til þess, en við eigum væntanlega ókláraða stærri umræðu það hvernig hvað það sem við viljum nota til að ákvarða matsverði, hvaða upplýsingar eiga að vegast inn í það og hvernig það eigi síðan að hafa áhrif á tekjustofna sveitarfélaga annars vegar, álagningu á atvinnulífi hins vegar og svo fasteignagjöld á almenning í þriðja lagi. Það var nú ekki verkefni okkar að hreyfa við því í þessu frumvarpi, en ég vænti þess að það samtal muni eiga sér stað upp í ráðuneytum í framhaldinu. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, við ræðum hér frumvarp til laga um breytingu á lögum um skráningu og mat fasteigna. Ég ætla nú ekki að lengja umræðuna sem neinu nemur, nema ég vil taka undir þau sjónarmið sem hér hafa komið fram
í ræðum nokkurra þingmanna að það hefur verið rætt lítillega endurskoðun, heildarendurskoðun á lögum skráningu og mat fasteigna. Og ég held að það sé afar mikilvægt að við sem þing og löggjafarvald vekjum máls á því og vekjum athygli á því gagnvart ekki bara sjálfum okkur og samfélaginu, heldur líka gagnvart sveitarfélögunum, að við séum til í það samtal. Við séum tilbúin til að taka það samtal með hvaða hætti þetta verið gert. Því eins og hv. þingmönnum hefur orðið tíðrætt að þá eru fjölmörg atriði sem að kannski þarna skipta máli. Fasteignagjöld sem að við þekkjum í svona hefðbundnum skilningi eru samsett úr mörgum þáttum, eins og hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir kom inn á hér áðan. Þá er það sem að í venjulegu eða daglegu tali er kallað fasteignaskattsprósentan, segir í rauninni ekki nema í sumum tilfellum minna en hálfa söguna en í öðrum kannski ríflega. Þannig eru gjöld eins og vatnsgjaldið eða vatnsskattur, holræsagjald og fleiri lóðagjöld og annað þess háttar hluti af þessu gjaldi, og það þarf að taka þetta allt í einu heildarsamhengi. Og tilgangur minn með því að koma hér í ræðustól er kannski fyrst og fremst að vekja athygli á þessu. Þetta mun koma meira og meira inn í umræðuna. Það mun koma meira og meira inn í umræðuna hvort að það eigi fremur að láta rúmtak fasteigna verða andlag fasteignagjalds heldur en fermetrafjölda. Það er að segja í matinu. Það mun koma meira inn í umræðuna hvort að lóðagjöld í fasteignamati eigi að koma meira inn í fasteignaskattinn og eigi að hafa meiri áhrif á gjaldtökuna, í einhverjum tilfellum kannski minni. Það hefur komið fram í umræðu að verðmat á landi þá í dreifbýli fyrst og fremst er stundum algjörlega út úr kortinu við það sem að síðan er kaupverð eða söluverð á því sama landi. En ég ætla ekki að hafa þessu orð fleiri, fyrir forseti, þá fyrst og fremst vildi vekja athygli á þessu atriði að því sé flaggað að þingið hafi áhuga á því að fá til umræðu heildarlöggjöf þetta mál. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið, meðferð einkamála og meðferð sakamála, stjórnarfrumvarp, mál nr. 496 á þingskjali 812, nefndarálit á þingskjali 1111, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður allsherjar- og menntamálanefndar, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti. Ég flyt hér nefndarálit frumvarp til laga breytingu á lögum meðferð einkamála og lögum meðferð sakamála með síðari breytingum. Þetta frumvarp er sem sagt samið í dómsmálaráðuneytinu og með því eru lagðar til breytingar í þá átt að kveða sérstaklega á réttindi þeirra sem reiða sig á íslenskt talmál til að nota þjónustu táknmálstúlka í dómsmálum. Þá er kveðið á að ríkissjóður greiði kostnað vegna starfa táknmálstúlka í þeim tilvikum sem skýrslugjafi í einkamáli reiðir sig á íslenskt talmál til samskipta sem og vegna starfa kunnáttumanna sem aðstoða þá sem ekki geta fyllilega haft orðaskipti á mæltu máli eða íslensku táknmáli. Við skýrslugjöf samkvæmt gildandi lögum er það sá sem kallar til slíkan mann sem greiðir þann kostnað. Þá er einnig með frumvarpinu brugðist við dómi Mannréttindadómstóls Evrópu frá 7. desember 2007 í máli Súsönnu Rósar Vestlund gegn Íslandi og lagt til að heimilt verði að flytja mál munnlega þegar einkamáli er áfrýjað en gagnaðili tekur ekki til varna.
Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Þorvald Heiðar Þorsteinsson frá dómsmálaráðuneyti, Heiðdísi Dögg Eiríksdóttur frá Félagi heyrnarlausra ásamt lögfræðingi félagsins Karólínu Finnbjörnsdóttur, Kristínu Lenu Þorvaldsdóttur frá Samskiptamiðstöð heyrnarlausra og heyrnarskertra og Rannveigu Sverrisdóttur og Gauta Kristmannsson frá Íslensku- og menningardeild Háskóla Íslands. Nefndinni barst umsögn frá dómstólasýslunni sem gerði ekki athugasemdir við efni frumvarpsins. Með frumvarpinu eru sem sé lagðar til þrenns konar breytingar. Í fyrsta lagi að ríkissjóður greiði þóknun og annan kostnað vegna starfa táknmálstúlks í einkamálum í þeim tilvikum sem skýrslugjafi reiðir sig á íslenskt táknmál til samskipta. Þá er í frumvarpinu lagt til að ríkissjóður greiði jafnframt kostnað vegna starfa kunnáttumanna sem aðstoða þá sem ekki geta fyllilega haft orðaskipti á mæltu máli eða íslensku táknmáli. Í öðru lagi eru lagðar til breytingar á lögum meðferð sakamála er varða skýrslutökur fyrir dómi og skýrslutöku hjá lögreglu. Breytingarnar eru í samræmi við þær breytingar sem lagt til að gera á lögum meðferð einkamála, störf táknmálstúlka og kunnáttumanna og er ætlað að tryggja að ákvæði lagabálkanna tveggja þetta efni séu sambærileg og samhljóða að breyttu breytanda. Í þriðja lagi eru lagðar til breytingar sem gera ráð fyrir þeim möguleika að í þeim tilvikum þegar stefndi tekur ekki til varna fyrir Landsrétti eða Hæstarétti Íslands verði mál þrátt fyrir það flutt munnlega. Sú ótvíræða meginregla gildir aftur á móti að slíku máli verður að jafnaði lokið án munnlegs flutnings. Samhljómur var á meðal gesta sem komu fyrir nefndina að frumvarpið fæli í sér réttarbót fyrir þá sem reiða sig á íslenskt táknmál í dómsmálum. Hins vegar var athygli nefndarinnar vakin á því að taka þyrfti til athugunar greiðslu fyrir táknmálstúlkun í samskiptum réttargæslumanna og verjenda við skjólstæðinga sína. Það er að ekki væri tryggð greiðsla fyrir táknmálstúlkun vegna samskipta við undirbúning dómsmála. Í greinargerð með frumvarpinu kemur fram að afstaða dómsmálaráðuneytisins sé sú að mál sé annars eðlis en það sem efni frumvarpsins lýtur að og þurfi nánari athugunar við. Nefndin leggur áherslu á að það er liður í réttlátri málsmeðferð að einstaklingur geti undirbúið sig fyrir dómsmál og telur að þess vegna mikilvægt að réttindi þeirra sem reiða sig á íslenskt táknmál verði tryggð í undirbúningi dómsmála. Nefndin tekur þó undir sjónarmið ráðuneytisins að það mál sé annars eðlis en það sem hér ræðir. En beinir því til dómsmálaráðuneytis að taka þessi mál til nánari skoðunar. Við meðferð málsins í nefndinni komu fram sjónarmið að almennt þyrfti að endurskoða fyrirkomulag prófa og löggildingu fyrir dómtúlka og skjalaþýðendur. Samhliða slíkri endurskoðun væri æskilegt að endurskoða hvort táknmálstúlkar ættu jafnframt að þreyta próf til að öðlast rétt til að túlka fyrir dómi og þar með að láta táknmálstúlka falla í hóp löggildra dómtúlka. Í þeirri umfjöllun var nefndinni bent á að samkvæmt 8. grein reglugerðar próf og löggildingu fyrir dómtúlka og skjalaþýðendur, nr. 893/2001, er heimilt að veita löggildingu til starfa sem dómtúlkur fyrir heyrnarlausa. Það ákvæði eigi sér þó ekki stoð í lögum dómtúlka og skjalaþýðendur, nr. 148/2000. Þá kemur fram í greinargerð með frumvarpinu að með táknmálstúlkun er átt við þá sem hafa lokið að minnstakosti BA-prófi í táknmálstúlkun á 3. námsárinu en ekki væri unnið með dómtúlkun sem krefjist töluvert meiri reynslu. Nefndin telur rök hníga til þess að farið verði í endurskoðun löggjafar á þessu sviði sem og fyrirkomulag námskeiðs og prófa. Auk þess telur nefndin athugandi hvort setja þurfi skilyrði fyrir táknmálstúlka til að öðlast rétt til að túlka fyrir dómi en tryggja þarf fagþjónustu við dómskerfið sem og leið réttaröryggi við meðferð mála fyrir dómi. Að því sögðu beinir nefndin því til dómsmálaráðuneytisins að taka þessi atriði til nánari skoðunar sem og að fara yfir álitamál hvort fyrrnefnd reglugerð eigi sér stoð í lögum.
Nefndin leggur að öllu samanlögðu til að frumvarpið verði samþykkt óbreytt. Birgir Ármannsson var fjarverandi við afgreiðslu málsins er skrifar undir álitið í samræmi við 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis. Og undir þetta rita sá sem hér stendur, Páll Magnússon, Birgir Ármannsson, Gísli Garðarsson, Guðmundur Andri Thorsson, Jón Steindór Valdimarsson, Steinunn Þóra Árnadóttir, Valgerður Sveinsdóttir, Willum Þór Þórsson og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti. Mig langar aðeins að koma inn í þetta mál og byrja nú bara á því að rifja það upp að ég sat hér inni sem varamaður árið 2004 þegar að þáverandi hv. þingmaður Sigurlín Margrét Sigurðardóttir flutti hér frumvarp í annað sinn reyndar þá og ég var meðflutningsmaður ásamt mörgum öðrum þingmönnum íslenska táknmálið og mér fannst það mikill heiður að fá að upplifa það að sitja með þingmanni sem nýtir það sem sitt tungumál. Það er auðvitað allt annar veruleiki heldur en við búum við og við höfum nú svo sem í gegnum tíðina lent í því að túlkaþjónustan hefur ekki verið full fjármögnuð þegar það kemur að ýmsum viðburðum hjá fólki eða aðstoð sem það þarf á að halda og það hefur nú komið fram. Hérna er sagt í þessu nefndaráliti að ríkissjóður komi til með að greiða þóknun og annan kostnað vegna starfa táknmálstúlku í einkamálum þar sem viðkomandi reiðir sig á þetta táknmál til samskipta og ég velti nú aðeins fyrir mér og ég veit ekki hvort ég er alveg sammála þeirri nálgun sem kemur fram bæði í frumvarpinu sjálfu og eins í niðurstöðu allsherjar- og menntamálanefndar þar sem að talað er að að ekki eða það er allavega ekki tekið á því og satt sjálfstætt mál að þegar verið er að undirbúa fólk undir skýrslugjöf eða fyrirtöku eða eitthvað slíkt að það sé með öðrum hætti. Það væri nú ágætt ef einhver tæki til máls og reifa það hvers vegna það er eitthvað annað vegna þess að partur af því að fara í dómsal eða annað slíkt og fá aðstoð þar er að það þarf að geta undirbúið þig. Þannig að ég átta mig ekki alveg á því af hverju þessi var niðurstaðan og finnst það vera svona svolítið sérkennilegt. Mér finnst hins vegar margt áhugavert að þegar að eins og kemur fram það er lögð til ný málsgrein bætist við 10. greinina þar sem er verið að tala störf táknmálstúlka að þeir eru ekki náttúrulega nefndir í okkar réttarfarslöggjöf og það er kannski eitt af því sem átti þá eftir að leiðrétta því að samhliða þessu frumvarpi sem ég nefndi hér áðan og var lagt fram þá var þetta lagður fram bandormur líka sem tók á hinum ýmsu lögum og kannski hefur eitthvað orðið út undan þar þegar að 7. júlí 2011 að lögin urðu svo að veruleika þetta löngu seinna eftir og þau voru náttúrulega lögð fram töluvert áður. Hv. þingmaður Svavar Gestsson gerði það held ég á sín tíma líka og eins og ég segi hv. þingmaður Sigurlín Margrét Sigurðardóttir hafði lagt það fram einu sinni áður og svo aftur þarna þegar ég fékk að vera með 2004. Að þá er spurning hvort að viðmiðið var ekki haft undir varðandi bandorminn hversu víðtækt þetta þyrfti að vera. En allavega hér er gerð tilraun til þess að laga það sem þetta er mjög gott mál, laga það sem þurfti að gera og þarf að gera. Og mér finnst ágætt að hér er það viðrað að eða rætt að þetta er ekki auðvitað löggild starfsstétt, túlkar, táknmálstúlkar, en auðvitað
er rétt að við tökum það sérstaklega fram þegar dómsmál er að ræða, en þetta er auðvitað sérhæft háskólanám sem að þetta fólk sækir og það að þurfi BA-próf á auðvitað að teljast gott og gilt. Og hér talað svolítið að þeir eru ekki dómtúlkar, sem alveg rétt, og það vissulega má auðvitað velta því upp hvort að þeir sem eru að læra táknmálstúlkun, sem ég bara veit ekki hreinlega hvað eru margir akkúrat núna, væri áhugavert að komast að því ég held að við þurfum að fjölga þeim sem að það sækja, eða það læra, öllu heldur ekki sækja, að þá það skiptir auðvitað máli þegar að fjallar það þessi kannski sérhæfing sem að auðvitað felst oft í svona lögfræðilegu orðfæri sem að þar undir sem ekkert endilega kennt í grunnnáminu, þannig að það væri vissulega vert að kanna það í þeirra baklandi hvort að það sé ástæða til þess að gera það. En hér líka eðli máls samkvæmt horft til samnings Sameinuðu þjóðanna fatlað fólk sem var fullgiltur 20. september 2016, það sem á að tryggja fötluðu fólki aðgang að réttarkerfinu til jafns við aðra og málsmeðferðin þar af leiðandi á að lagfærast að þeirra aðstæðum. Það líka tekið annað hérna fyrir, það sem verið að tala skýrslutöku fyrir dómi og fjallar skýrslutöku hjá lögreglu. Þar verið að leggja til breytingu sem kom til vegna dóms Mannréttindadómstólsins í máli Súsönnu Rósar Vestlund og hafði hún ekki verið talin fá réttláta málsmeðferð og breytingarnar sem hér eru lagðar eru þá til að mæta því. En eins og ég sagði áðan, hafa auðvitað haft samráð hérna við Félag heyrnarlausra og Samskiptamiðstöð heyrnarlausra og heyrnarskerta, að þau vöktu athygli á að kannski ætti að taka til athugunargreiðslu fyrir táknmálstúlkun í samskiptum réttargæslumanna og verjanda við skjólstæðinga sína. Og það er það sem ég var að vitna til hér áðan þegar ég talaði að mér finnst það ekki vera annað mál. Mér finnst einhvern veginn að það sé ekki hægt að aðgreina þetta ef að við sem að hér stöndum og tölum stundum óþarflega mikið að hefðum ekki þetta tækifæri til þess að undirbúa okkur með eðlilegum hætti, þá stæðum við að vera vígi. Þannig að mér finnst mjög sérstakt að þetta sé með þessum hætti. Þannig að af því þetta er mikil réttarbót sem að hér er verið að gera, en mér finnst ekki verið að ganga alla þá leið sem að þarf að gera. Því ég sé ekki að þetta gangi alveg upp. Hér er talað líka hvað ég ætlaði nú að segja, fara hér í nefndaráliti. Já, það var svo sem kannski fyrst og fremst verið að segja hér í nefndarálitinu, þar sem var verið að tala táknmálstúlkanámið og hvernig, hvort ekki hægt væri að koma því við að bæta það þá eitthvað með tilliti til þess sem að hér er undir. Og mér fannst gott að sjá að nefndin svona telur ýmislegt hníga til þess að það verði farið í endurskoðun á löggjafarinnar á þessu sviði, bæði hvað varðar námskeiða og prófa og annað slíkt, og svo þetta hvort að þeir sem að hyggjast túlka fyrir dómi þurfi að öðlast einhvern tiltekinn rétt varðandi þetta kannski fagmál sem að þar er undir. En það má svo sem segja að táknmálstúlkar eru auðvitað að starfa út allt með sínu skjólstæðingum og allstaðar er nú, ekki allstaðar en mjög víða er fagmál talað. Þetta er þó kannski eitthvað sem að getur talist eitthvað ekstra mikið öðruvísi, en svona upp á kannski þetta réttaröryggi og annað slíkt. En ég hefði, virðulegi forseti, gjarnan viljað sjá að hitt hefði verið
haft hér undir og vona það að einhver sem á hér eftir að tala geti svona útskýrt hvers vegna það varð ekki niðurstaðan, vegna þess að það varð á sín tíma þegar að lögin verða að veruleika 2011, þá voru hér fjölmenni á pöllunum af skert og heyrnarlausu fólki sem að fagnaði því auðvitað sérstaklega mikið að þeirra mál væri nú orðið að lögum. Og þess vegna finnst manni í ljósi þess hversu mikil réttarbót það var og það að hafa aðgang að túlkum við ýmsar erfiðar aðstæður í lífi fólks, að þá auðvitað held ég að við oft gerum okkur ekki grein fyrir stundum hlutunum frá A til B eða A til C eða eitthvað, vegna þess að eins og mér finnst vera hér að það vanti hluta úr keðjunni til þess að hún geti virkað að fullu leyti. En og líka það bara hvernig á fólk að undirbúa sig, á það að þurfa að kaupa sér sérstaklega einhverja aðra þjónustu af einhverjum tilteknum kvóta sem að því úthlutað í einhverja tiltekna sérfræðiþjónustu sem að getur svo orðið til þess að það verður veikt eða eitthvað annað slíkt, og þá getur það ekki fengið nema með miklum barningi hugsanlega þjónustu vegna þess að það er eiginlega búið með einhvern kvóta. Þannig að þeirra réttindabarátta gagnvart þessu máli tók gríðarlega langan tíma og þess vegna finnst mér einhvern veginn að ég hef efasemdir að bandormurinn hafi verið hafður undir hér sem að lagður var fram af mannesku sem að var auðvitað bjó við þessar aðstæður að þurfa að nýta sér þessa þjónustu. En forseti, ég ætla ekki að hafa þetta neitt lengra. Ég vildi bara koma inn á þetta því mér finnst þetta svona akkillesarhæll á málinu að þetta skuli ekki vera. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, við erum hérna að ræða nefndarálit frumvarp til laga breytingu á lögum meðferð einkamála og snýr þetta að táknmálstúlkum í dómskerfinu. Ég held að þetta er gríðarlegt réttlætismál fyrir þann hóp sem hér ræðir. Og það eru 8 ár frá því að lögum í stöðu íslenska tungu og íslenskt táknmál var sett árið 2011. Góðir hlutir gerast hægt og varlega og það er alveg örugglega hægt að segja það í þessu máli. Hér komin 8 ár. Með setningu þessara laga stigu stjórnvöld stórt skref í átt að bættri stöðu íslensks táknmáls. En lögin ein og sér duga hins vegar ekki til að breyta og bæta stöðu íslensks táknmáls, heldur kalla lögin á áherslubreytingar víða í þjóðfélaginu eins og þetta frumvarp gerir í raun. Og í frumvarpinu er lagt til að ríkissjóður greiði jafnframt kostnað vegna kunnáttumanna og starfa túlka sem geta þá nýst inn í þessum sakamálum og breytingarnar eru í samræmi við þær breytingar sem lagt er til að gera á lögum meðferð einkamála störf táknmálstúlka og kunnáttumanna sem ætla að tryggja ákvæði lagabálkanna 2 þetta efni. Og í þriðja lagi er lagt til að breytingarnar sem gera ráð fyrir möguleika í þeim tilfellum þegar stefnandi tekur ekki til varnar fyrir Landsrétti og Hæstarétti Íslands. En ég tek undir orð hv. þingmanns Jesús minn, þetta datt alveg úr mér. Bjarkey Olsen, að þegar hún var að tala það að frumvarpið tekur ekki til þess að þessi hópur geti reitt sig á táknmálstúlka fyrr í dómskerfinu við undirbúning á málum. Og ég held að það skipti gríðarlega miklu máli. Ég veit ekki af hverju að þessi endi varð út undan og ég held að það sé bara mikilvægt að það sé gert. Ég hef svolítið hissa á að þetta hafi ekki verið jafnhliða og undrast það reyndar, en
Í greinargerðinni frá dómsmálaráðuneytinu segir það að það sé annars eðlis og sé kannski nýtt frumvarp, þurfi að taka á því, en ég veit ekki á hverju megi ekki gera það jafnhliða, því að ég held að það sé jafn mikilvægt og ef ekki mikilvægara jafnvel að taka á þessu í fyrra stigum. En talandi táknmálið þá erum við svona, þetta er mjög viðkvæmur og lítill hópur sem stendur þetta mál, en hann fer og kannski og þarf að styrkja þessa undirstöðu sem þetta mál hefur. Við erum að tala það að þetta íslenskt táknmál var í raun bannað fram til 1980 í lögum, þó að hafi ekki verið farið kannski eftir því. En það kom út frá því að 1920 að raddmálsstefnan sem þróaðist í skóla heyrnarlausra og náði hámarki eftir 1944, þegar allar bendingar og fingrastafarófið var bannað í kennslu barna. En sem betur fer höfum við nú öðlast það víðsýni að við tryggjum það að íslensk börn, eða skiljum að íslensk börn þurfa og aðstandendur þeirra að læra þetta alveg frá frumbernsku. Það skiptir gríðarlega miklu máli að það sé komið að þessu að með snemmtækri íhlutun. Það er talað að þessi hópur sé 300 manns og síðan náttúrulega eru allir aðstandendur og skólar og slíkt sem margfaldan og þá tölu. Við höfum líka talað það að táknmálið geti verið gríðarlega mikilvægt fyrir hópa sem að jafnvel missa getu til þess að tala eða missa heyrn, sem kannski þeir sem missa heyrn á einhverju stigi á lífsævinni, að þeir geta talað áfram, en það er hópur fólks sem að missir þann hæfileika að tala. Ég til dæmis nefni, segjum bara MND-sjúklingar eða einhverjir hluti lamast talfærin af einhverjum öðrum ástæðum. Væri það mjög gott að geta leitað í þetta táknmál, og ég held að það sé verði alltaf, og ókomna tíð þá erum við alltaf að nálgast þó að tækninni fleygi fram, og við talaðum að það fæðist 2 börn á ári heyrnarlaus og síðan er hægt kannski að laga eða bæta aðstöðu þeirra með húðsígræðslu sem er gerð og hefur verið stundu hér árabil út í Svíþjóð, þannig reyndar verið gert hér á landi líka. Þá er það ekki öllum börnum hjálpað með því, eða öllu fólki sem er heyrnarlaust, en það skiptir máli. En það þarf samt að styðja undir táknmálið, og táknmálið er talað af fólki víðum heim, og það er oft talað að táknmálið sé sjálfsprottur, það hefur ykkur sest niður og ákveðið að semja táknmál, en það er náttúrulega ekki svo, því að táknmálið er sjálfsprottur, má segja, því að við tölum öll frá fæðingu, tölum við að vissu leyti táknmál í einhverjum skilningi þess orðs, og því er svo aðlagað að þörfum og þörfum hvers og eins, og hvert mál hefur sitt sérstæðu eins og bara tungur heimsins. Íslenska táknmálið er eina hefðbundna minnihlutamáli hér á landi, en er lögbundið sem íslenskt, og 300 manns líta á það sem sitt móðurmál. Þess vegna skiptir gríðarlega miklu máli að við byggjum undir það í öllum bæði þjónustu og í réttindum, bara að réttindi þessara hóps sé undirstrikað. Og ef við tölum þessi lög sem til eru stöðu íslenskrar tungu, þá segir í 8. grein þess laga að Ísland að þetta sé opinbert mál þessa hóps, og íslenska er mál Alþingis, dómstóla og stjórnvalda, jafnt ríkis sem sveitarfélaga, skóla á öllum skólastigum og annarra stofnana sem hafa með höndum framkvæmdir að veita almannaþjónustu.
Þess vegna er þetta frumvarp sem nú fer fram 8 árum seinna með þessi lög eru bara þá í beinu framhaldi af þessu en 8 ár er langur tími. Þannig að ég vona bara að það líði ekki önnur 8 ár áður en fram kemur frumvarp sem segir til að það eigi rétt á táknmálstúlkun fyrr í dómskerfinu. Og í 9. grein þessa sama laga segir, með leyfi forseta, að túlkun og táknmálstúlkun hjá stjórnvöldum rétt til táknmálstúlkun og þjónustu og skyldu dómstóla til að leita aðstoðar túlka og táknmálstúlka fer samkvæmt lögum meðferð einkamála og lögum umræddra sakamála. Og stjórnvöld skulu leitast við að tryggja að sá sem skilur ekki íslensku geti fengið úrlausn erinda sinna og tileinkað sér efni skjala skilríka og sem skipta hann máli. Þess vegna held ég að þetta sé mjög mikilvægt fyrir þennan hóp og við þurfum bara svolítið að skoða bæði umhverfi okkar og lagasetningu hvað þetta varðar, að tryggja þessi réttindi inn í lagakerfinu hjá okkur og inn í þeim opinberu, sérstaklega í opinberu stofnunum á öllum stigum, vegna þess að við eigum því þetta er löngu orðið viðurkennt sem íslensk tunga. En ég kom aðalega upp til að taka undir þetta og vona bara að þetta nái náttúrulega fram að ganga og kalla svo fljótlega og vona að það verði sem fyrst að það hitt komi í kjölfarið. En að lokum vil ég bara segja að táknmál skiptir máli og það er töff að tala táknmáli. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti. Þetta mál sem við fjöllum hér eitt af þessum málum sem kannski lætur ekki mikið yfir sér og fær kannski ekki nægilega mikla athygli í umróti síkvikrar umræðu, en risastórt mál fyrir þau sem það varðar. Fyrir mann eins og mig sem getur tjáð sig og skilið án túlkunar það sem fram fer og ég þarf að sækja og ganga eftir í íslenskri stjórnsýslu. Getur verið erfitt að setja sig í þau spor að geta það ekki. Og þegar lítur að því sem á að vera grundvallarréttur okkar og það er að segja að sækja rétt okkar fyrir dómi, þá er þetta náttúrulega gríðarlega mikilvægt. Þar hafi allir þá þjónustu, sjálfsögðu þjónustu, að geta haft aðgang að túlkun. Það á í raun við sama hvert móðurmálið er. Í þessu tilfelli erum við að tala íslenskt táknmál sem eins og hér hefur komið fram skilgreint sem móðurmál og jafn rétthátt íslensku samkvæmt þeim lögum sem sett hafa verið hér á hinu háa Alþingi. Það er því náttúrulega í raun dálítið sérstakt að við séum að púsla því saman löngu síðar að gera íslenskt táknmál örlítið rétthárra en það er þegar okkur ber samkvæmt lögum að standa þannig að málum að það sé jafn rétthátt íslensku sem tjáningarform í samskiptum manna á milli og óheimilt sé að mismuna fólki eftir því hvort málið það noti. Þetta er ekkert opið fyrir miklum túlkunum hérna, hvorki táknmálstúlkunum né öðrum túlkunum. Þetta er einfaldlega óheimilt að mismuna fólki eftir því hvort málið það notar. Þess vegna er það mikið fagnaðarefni að þetta frumvarp skuli koma fram og eins og ég hef farið hér yfir að því að það snertir á þessum grundvallarréttindum.
Eitt er að njóta túlkunarinnar, annað er að greiða fyrir hana, og það er gott hér að íslenska ríkið skuli ætla að greiða kostnað vegna táknmálstúlka sem aðallega kalla til við meðferð einkamála, líkt og við meðferð sakamála. Því að þau sem að reiða sig á íslenskt táknmál þegar þau hafa samskipti við stjórnvöld, það getur ekki með nokkru móti talist sanngjarnt að það fólk þurfi sjálft að greiða fyrir það. Þá værum við ekki að fara eftir þeim lögum að fólki væri ekki mismunað eftir í hvort málið það noti. Því ekki myndi ég þurfa í mínum málarekstri að leggja út sérstaka greiðslur fyrir túlkun. Þess vegna væri og er mjög óeðlilegt að sá eða sú sem á því þarf að halda þurfi að leggja út fjárhæðir. Eins hefur verið farið ágætlega hér yfir það hversu mikil réttarbót er fólgin í því að gera ráð fyrir þeim möguleika að einkamál verði flutt munnlega fyrir Landsrétt og Hæstarétti Íslands, þrátt fyrir að stefndi taki þar ekki til varna. Eins er komið hér inn á skýrslutökur fyrir dómi, breytingar á lögum, meðferð sakamála og skýrslutöku hjá lögreglu, og einmitt komið að því sem ég kom hér inn á áðan. Og svo er hér ágætt að hafa í huga að hér er verið að bregðast við dómi Mannréttindadómstóls Evrópu og laga íslensk lög að þeim dómi, sem er nokkuð sem við erum að gera víðar. En hér má núna eftir að þetta frumvarp verði vonandi að lögum, þegar stefndi ekki tekur til varna fyrir Landsrétti eða Hæstarétti Íslands, má flytja málið munnlega. Og þetta, forseti, er eins og ég sagði hér í upphafi máls míns. Þetta hljómar eins og þetta sé ekkert sérstaklega stórt, en þetta er risastórt mál. Og ég verð að segja eins og er að ég er alveg sérstaklega ánægður með þær spurningar sem velt er upp í nefndaráliti hæstvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar. Því að sú réttarbót og sjálfsögðu mannréttindi sem að við erum að færa hér hópi fólks eru hins vegar ekki, með þeim erum við hins vegar ekki að stíga skrefið á til fulls. Og ég velti því upp, forseti, og spyr mig að því hvort að sú staðreynd að þrátt fyrir samþykkt þessa frumvarps verði staðan ekki sú að einstaklingar geti undirbúið sig fyrir dómsmál með stuðningi táknmálstúlkunar með greiðslu af hálfu hins opinbera, hvort að það samræmist þessu ákvæði laga stöðu íslenskrar tungu og íslensks táknmáls, númer 61/2011, sem ég vitnaði hér í áðan, að óheimilt sé að mismuna fólki eftir því hvort máli það notar, það er að segja íslenska tungu eða íslenskt táknmál. Hæstvirt allsherjar- og menntamálanefnd hreyfir við þessu og segir með leyfi forseta: Nefndin leggur áherslu á að það er liður í réttlátri málsmeðferð að einstaklingur geti undirbúið sig fyrir dómsmál og telur þess vegna mikilvægt að réttindi þeirra sem reiða sig á íslenskt táknmál verði tryggð í undirbúningi dómsmála. Þess vegna beinir nefndin því til dómsmálaráðuneytisins að taka þessi mál til nánari skoðunar. Ég tel þetta í raun lágmarksafgreiðslu, mjög ánægður með, eins og ég sagði, nefndarálitið að reifa þetta, en jafn mikilvægt er að við látum slag standa og höldum áfram með þessi mál. Og ég hvet hæstvirta allsherjar- og menntamálanefnd til dáða í því að fylgja þessu eftir, að þetta verði meira en hvatning í nefndaráliti til ráðuneytisins hæstvirts að taka þessi mál til nánari skoðunar
heldur sýni nefndin frumkvæði og fylgi því eftir hvort að sú skoðun hafi farið fram og hvernig henni þá miði. Eins komið hér aðeins inn á menntunarkröfur. Hér hefur verið rætt BA-próf og fleira slíkt. Og þegar kemur að dómtúlkun, þar verð ég að lýsa yfir sérstaklega ánægju. Nú var hún áðan en enn meiri ánægju með þetta ágæta álit hæstvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar. Því hér beinir hún því til dómsmálaráðuneytisins að taka til nánari skoðunar þetta fyrirkomulag að setja þau skilyrði fyrir táknmálstúlka, þau skilyrði sem settur fyrir táknmálstúlka til að öðlast rétt til að túlka fyrir dómi. Því að tryggja þarf fagþjónustu við dómkerfið sem leiðir réttaröryggi við meðferð mála fyrir dómi. Því hér verið að horfa mjög heildstætt á hver vandinn ef við samþykkjum að þetta sé vandamál eins og komið hefur fram í gestakomum hjá hv. nefndinni. Og það þurfi að skoða fyrirkomulag námskeiða og prófa og svo skilyrði fyrir táknmálstúlka til að öðlast rétt til að túlka fyrir dómi. Og forseti, ég sýni því fullkominn skilning að það sé ekki hlutverk allsherjar- og menntamálanefndar við að fjalla þetta einstaka mál. En akkúrat að gera eins og nefndin gerir, að beina því til dómsmálaráðuneytis að taka þessi atriði til nánari skoðunar. Og þar vil ég aftur ítreka fríorð mín til nefndarinnar að fylgja þeirri skoðun eftir. Við vitum hvernig starf þingmannsins Við sökkum okkur ofan í þetta mál þessa stundina og afgreiðum eftir bestu getu. Svo kemur næsta mál næstu stundina. En eftirfylgnin mikilvæg og ég treysti hv. allsherjar- og menntamálanefnd vel í því að fylgja þessu máli eftir. Og það hefði verið ánægjulegt að eiga orðastað hér við hæstv. ráðherra málaflokksins þessi mál. Ég ætla, forseti, ekki að gera kröfu að hér verði gert hlé á umræðunni á meðan kallað verði í hæstv. ráðherra. En áskil mér allan rétt til þess að eiga orðastað við ráðherrann akkúrat þessi atriði síðar, bæði í frekari umfjöllun þetta mál en eins almennt í þingstörfum. Ég ítreka það að þegar við horfum á, forseti, dagskrá þingsins og skoðum hvaða mál það eru sem eru kannski mikilvægust, þá það nefnilega oft þannig að þegar gekkst undir yfirborðið þá eru það ekki þau mál sem að hrópa hvað hæst í fyrirsögnunum sem eru mikilvægust, heldur þau sem að breyta lífi þeirra sem að fjallað í þeim á sem mestan hátt, tryggja réttindi þeirra. Þetta eitt af þeim málum. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég var ekki viðstaddur afgreiðslu þessa máls úr allsherjar- og menntamálanefnd en lýsi mig að sjálfsögðu fylgjandi því nefndaráliti sem hér hefur verið mælt fyrir. Þetta mál eitt af mörgu litlu skrefunum sem að hafa verið tekin og þarf að taka í framhaldinu til þess að við uppfyllum í alvöru þá skyldu sem að hvílir á herðum okkar við það að hafa gert íslenskt táknmál að opinberu máli til jafns við íslensku. Og hér bara tekið á afskaplega þröngum þætti daglegs lífs og ekki einu sinni daglegs lífs. Hér tekið á þeim þætti þegar fólk fer með mál fyrir dómstóla. Það sem sjálfsögðu mjög mikilvægt að einstaklingar
fái túlkun yfir á það tungumál sem að því er tamast til að geta tryggt rétt sinn. En opinbert tungumál er opinbert á öllu landinu og því miður er það ekki ennþá reyndin með íslenska táknmálið. Þannig að þó að sé vissulega gleðilegt að við stígum þetta skref hér að opna fyrir táknmálstúlkun fyrir dómstólum, þá þurfum við til dæmis að vinna í því að döff fólk fái notið tækifæri á vinnumarkaði með því að tryggja túlkun þar. Og eins þurfum við að styrkja stöðu döff fólks í skóla eftir öllum skólastigum, að þar sé túlkaþjónusta og öll sú þjónusta sem að fólk kann að þurfa til að geta náð að lifa lífi til jafns við okkur sem tölum hitt opinbera tungumál landsins. Ég ætlaði nú bara rétt að nefna þetta, frú forseti, þá nú aðallega til þess að ég gæti sagt litla dæmisögum það hvernig samfélagið er að þróast á þessum litla tíma sem að ég hef átt með hv. þingmanni Páli Magnússyni í allsherjar- og menntamálanefnd. Þá höfum við tekið nokkrum þroska af því að það er ekki nema tæpt ár síðan að við fengum formann Félags heyrnarlausra, Heiðdísi Dögg Eiríksdóttur, á fund nefndarinnar og hún bar upp spurninguna bréfleiðis til okkar: Vantuð þið ekki örugglega túlk? Það kom nú vel á vondan. Alþingi Íslendinga, sem hafði sett þessi lög íslenska táknmálið sem opinbert mál á Íslandi, hafði ekki pantað túlk. En það vildi svo vel til að Heiðdís var með túlk í nágrenninu og sá gat stokkið til með litlum fyrirvara og túlkað fyrir hana þannig að hún gæti komið á framfæri mikilvægum athugasemdum við þingmál sem var til umfjöllunar í allsherjar- og menntamálanefnd hér á vordögum 2018 og af þessu lærðum við. Þannig að nú er það komið í fast verklag nefndasviðs að þegar gestir eru boðaðir á fundi sem kunna að þurfa einhverja þjónustu til þess að geta komið sínum sjónarmiðum á framfæri á fullnægjandi hátt, þá er þess gætt sérstaklega. Þannig að þó að við höfum kannski ekki átt okkar bestu stund hér fyrir tæpu ári, þá lærðum við á því og höldum áfram, að ég vona, að bæta stöðu þeirra sem reiða sig á íslenska táknmálið til að taka þátt í samfélaginu í framtíðinni. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, mig langar eins og nokkrir aðrir þingmenn að koma aðeins inn á þetta ágæta mál. Einmitt á þessum forsendum að hér virðist í fyrstu sýn vera eitthvað lítið einfalt mál að ræða og allt góð með það og mörgum kann að finnast það sjálfsagt mál. En það er nefnilega þannig með öll mál eins og nokkrir hv. þingmenn hafa komið inn á sem að eru til þess fallin að bæta réttindi og líf einhverra tiltekinna einstaklinga. Þau eru, að minnsta kosti í mínum huga, afar mikilvæg. Hér er í rauninni verið að taka eitt lítið skref í framhaldi af þeirri, að mínu mati, risastóru og mikilvægu ákvörðun sem tekin var
27. maí 2011 þegar að táknmál var í rauninni gert að opinberu máli á Íslandi og þar með í rauninni ákveðið með formlegum hætti að þeir sem að töluðu þetta mál sem sitt móðurmál og sem sitt og notuðu það sem sitt aðal tjáningartæki ættu sama rétt og við hin á að beita því og nota í öllum sínum samskiptum. Í lögunum frá 2011 þá hins vegar ekki komið inn á, allavega ekki með beinum hætti, það vísa eitthvað aðeins nefnt í nefndarálitinu, en það ekki komið inn á með beinum hætti með hvaða hætti eigi síðan að hnýta alla endana sem að sjálfsögðu fylgja þegar að mál eins og þetta eru borin upp og það kannski einn af þeim endum hnýttur hér. Það má kannski til sanns vegar færa og ég kannski velti því svolítið fyrir mér hvort það hefði í leiðinni átt að ræða það sérstaklega hvort að það sama eigi ekki að gilda þegar er að ræða flutning mála fyrir dómi á táknmáli. Því við skulum ágætu þingmenn ekkert útiloka það að til þess geti komið að við sem erum heyrandi og við sem notum íslenskuna íslenskt talmál sem okkar móðurmál að við getum þurft á túlkun að halda þegar að því kemur sem verður vonandi einhvern tímann að lögmaður fyrir einhverju dómstiginu kjósi að flytja mál sitt á táknmáli. Og þá þarf að gera ráð fyrir því. Þá þarf að vera búið að hugsa fyrir þeim möguleika í dómnum og það getur verið mikilvægt að það séu tekin af öll tvímæli í lagatexta það. Og það má kannski segja að það verði þá næsta örskref í þessu máli. Þetta nefnilega, frú forseti, jafn lítið á málið virðist vera þá þetta samt mjög mikilvægt réttindamál. Það er mjög mikilvægt að þeir sem að nota táknmál að þeir hafi þessi réttindi og þetta er mikilvægt í þessu heildarsamhengi að við lítum á réttindi fatlaðs fólks eða fólks með fatlanir sem jafn sjálfsögð og réttindi okkar hinna. Og við sem samfélag tökum á því að skilja það og að skilja það í alvöru af hverju það skiptir máli. Það er í rauninni mjög mikilvægt. Með því búum við í rauninni til samfélag margbreytileikans, með því raungerum við þá tilfinningu okkar margra og ég ætla að leyfa mér að segja vonandi flestra að samfélagið okkar eigi að vera fyrir okkur öll. Að það eigi að vera aðgengilegt fyrir alla og allir þættir samfélagsins eigi að vera fyrir alla. Nú það þarf ekki að fara mörgum orðum það sem hefur verið í umræðunni núna undanförnu mikilvægi dómstólanna sem í rauninni einnar af stoðum ríkisvaldsins. Og þá í því tilliti þá verður einmitt ennþá mikilvægara að allir þegnar landsins geti treyst því að þeir geti nálgast dómstólana á jafn fullnægjandi hátt og kostur er. Og það er ánægjulegt að heyra það sem kom fram í máli hv. þingmanns Andrés Inga Jónssonar hér áðan að nefndasvið Alþingis hafi einmitt núna tekið þessa stefnumótandi ákvörðun þegar að döff fólk þarf að koma eða fyrir nefndir eða aðrir einstaklingar sem kjósa að nota táknmál að það
það sé þá tryggt að þeir eigi kost á túlkun. Og það er í þessu ljósi sem að ég vil skoða þetta mál og það er í því ljósi sem að ég vil lýsa yfir sérstaklega ánægju með þetta mál. Ég var svo heppinn að geta tekið þátt í umræðunni málið táknmál sem móðurmál hér fyrir það er þá að verða 8 ár síðan og það er mjög eftirminnilegt að hafa verið í þingsal á þeim tíma þegar að þingpallar voru fullir af áhugasömu fólki sem að sýndi á þeim tíma ánægju sína í verki, en ekki með því að klappa eða hafa uppi hróp og köll, heldur með því að klappa á þennan táknræna hátt sem að döff fólk gerir. Það er að segja að lyfta höndum og snúa þeim mót og títt og með útréttum fingrum. Og þetta var allavega í mínum huga afar eftirminnilegt að verða vitni að þessu. Hér erum við að stíga enn eitt skref í réttindabaráttu þessara þegna og það er vel. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið. Ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 63/2018 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga, mál nr. 655 á þingskjali 1068, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 63/2018 sem mælir fyrir að 2 reglugerðir Evrópusambandsins verði felldar inn í EES-samninginn. Í reglugerð framkvæmdastjórnar nr. 2016/438 er kveðið á nánari útfærslur á ákvæðum gildandi tilskipunar Evrópusambandsins samræmingu á lögum og stjórnsýslufyrirmælum að því er varðar verðbréfasjóði. Þannig er kveðið á hvað eigi að koma fram í skriflegum samningi milli vörsluaðila og rekstrarfélags verðbréfasjóðs eða verðbréfasjóðs. Jafnframt er kveðið nánar á hlutverk vörsluaðila. Þá er kveðið á eftirlitsferla vegna útvistunar ákveðinna verkefna vörsluaðila til þriðja aðila. Loks er fjallað nánar ábyrgð vörsluaðila. Í reglugerð framkvæmdastjórnar nr. 2016/1212 er einnig kveðið á nánari útfærslu á ákvæðum gildandi tilskipunar Evrópusambandsins varðandi verðbréfasjóði. Í henni er útlistað hvaða ferla skuli viðhafðir við að veita upplýsingar varðandi eftirlit með verðbréfasjóðum innan aðildarríkja ESB. Reglugerðin hefur jafnframt að geyma stöðluform hvernig slíkar upplýsingar skulu sendar. Virðulegi forseti. Umræddar reglugerðir fela í sér nánari útfærslu á ákvæðum tilskipunar sambandsins verðbréfasjóði. Fyrirhugað er að innleiða ákvæði þeirra tilskipunar með breytingar á lögum nr. 128/2011 verðbréfasjóði, fjárfestingarsjóði og fagfjárfestasjóði og er stefnt að því að fjármála- og efnahagsráðherra leggi fram frumvarp þess efnis á næsta löggjafarþingi. Gert er ráð fyrir að umræddar reglugerðir verði innleiddar með setningu reglugerða í kjölfar samþykkis þess frumvarps. Ég legg til, virðulegi forseti, að lokinni þessa umræðu verði tillögu þessari vísað til hæstv. utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið. Ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 20/2018 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga, mál nr. 656 á þingskjali 1069, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 20/2018 sem mælir fyrir að 2 tilskipanir Evrópuþingsins og ráðsins á sviði fjármálaþjónustu verði teknar upp í EES-samninginn.
Með tilskipun 2013/14 ESB eru gerðar breytingar á 3 tilskipunum á sviði sjóða. Það er tilskipun starfstengda eftirlaunasjóði, verðbréfasjóði og rekstraraðila sérhæfðra sjóða. Tilskipunin kveður á breyttar reglur hvað varðar notkun lánshæfismata hjá sjóðunum. Markmiðið með breytingunum er að sporna gegn oftrausti á lánshæfismötum og þar með auka gæði fjárfestinga þeirra. Með tilskipun 2014/91 ESB eru gerðar breytingar á gildandi tilskipun samræmingu á lögum og stjórnsýslufyrirmælum að því að verða verðbréfasjóði. Tilskipunin ætla að bæta upp þá veikleika sem hafa komið í ljós í regluverki lífeyrissjóði sem leitt hafa til eignataps fyrir fjárfesta. Með tilskipuninni er leitast við að auka öryggi fjárfesta verðbréfasjóða með þrenns konar hætti. Í fyrsta lagi með því að skýra ákvæði hlutverk og ábyrgð vörsluaðila, í öðru lagi með setningu nýrra reglna starfskjarakerfi lykilstarfsmanna og í þriðja lagi með samræmingu á lágmarksvaldheimildum eftirlitsaðila. Virðulegi forseti. Innleiðing fyrrnefndra tilskipunar kallar á lagabreytingar hér á landi. Gert er ráð fyrir að þær verði innleiddar með breytingum á lögum nr. 128/2011 verðbréfasjóði, fjárfestingarsjóði og fagfjárfestasjóði, auk afleiddra breytinga. Stefnt er að því að fjármála- og efnahagsráðherra leggi fram frumvarp þess efnis á haustþingi 2019. Ég legg til, virðulegi forseti, að lokinni þessa umræðu verði tillögu þessari vísað til hæstvirtrar utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 64/2018 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga mál nr. 657, þingskjal 1070, fyrri umræða. Til máls tekur hæstvirtur utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu leitar heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 64/2018. Í ákvörðuninni er mælt fyrir að 4 reglugerðir Evrópusambandsins sem varða evrópska áhættufjármagnssjóði og evrópska félagslega framtakssjóði eru felldar inn í EES-samninginn. Þar sem lagastoð var ekki fyrir hendi fyrir framangreindu gerðum var umrædd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar tekin á sameiginlegu EES-nefndinni með stjórnskipulegum fyrirvara af Íslands hálfu. Reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins ESB nr. 345/2013 hefur að geyma sameiginlegt regluverk evrópska áhættufjármagnssjóði og rekstraraðila þeirra. Í gerðinni er kveðið á að þau skilyrði sem uppfylla þarf til þess að unnt sé að markaðssetja sjóð sem evrópskan áhættufjármagnssjóð. Tilgangur reglugerðarinnar er að stuðla að vexti og nýsköpun lítilla og meðalstórra fyrirtækja á evrópska efnahagssvæðinu. Reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins nr. 346/2013 hefur að geyma sameiginlegt regluverk evrópska félagslega framtakssjóði og rekstraraðila þeirra. Í gerðinni er kveðið á þau skilyrði sem uppfylla þarf til þess að unnt sé að markaðssetja sjóð sem evrópskan félagslega framtakssjóð. Tilgangur reglugerðarinnar er öðru fremur sá að auðvelda fjárfestum sem vilja fjárfesta í fyrirtækjum með félagsleg markmið að finna og velja evrópska félagslega framtakssjóði. Jafnframt að auðvelda fyrirtækjum með félagsleg markmið að sækja sér fjármagn á evrópska efnahagssvæðinu. Í reglugerð framkvæmdastjórnarinnar nr. 593/2014 og 594/2014 er síðan kveðin á nánari útfærslu á 2 fyrrnefndu reglugerðum. Þar á meðal mælt fyrir á hvaða formi tilkynningar eftirlitsstjórnar skuli vera. Virðulegi forseti. Innleiðing umræddra 4 reglugerða kallar á lagabreytingar hér á landi. Stefnt er að því að fjármála- og efnahagsráðherra leggi fram frumvarp til innleiðingar gerðanna á komandi löggjafarþingi. Ég legg til, virðulegi forseti, að lokinni þessa umræðu verði tillögu þessari vísað til hæstvirtrar utanríkismálanefndar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, það nú gjarnan verið sagt okkur þingmenn að við tölum of lítið í EES-málum og látum við okkur litlu varða að þau rennið svona svolítið í gegnum þingið. Það var nú sagt við mig bara í morgunútvarpi Bylgjunnar, hæstv. ráðherra, þar sem að við vorum einmitt að ræða stöðu EES-samningsins svona yfirleitt. Og ég held að það sé svona, ég vil nú meina kannski hér í gegnum fyrstu umræðu í þinginu, það er ekki vaninn að það sé mikið rætt eða þessi mál sé mikið rætt, en ég vil nú meina að það fari fram afskaplega góð vinna af hálfu utanríkismálanefndar þessi mál. Það sem að mér þykir í þessu tiltekna máli vera bara ástæða til þess að svona aðeins að vekja athygli á er að það er verið að tala hér allavega einhverja tvenns konar sjóði.
sem að þessi reglugerð hefur að geyma. Það sem annars vegar verið að tala EuVECA eins og hún heitir hér og geymir sameiginlegt regluverk ákveðna tegund sjóðanna, það evrópska áhættufjármagnssjóði og þeirra rekstraraðila og hvaða skilyrði þarf að uppfylla til þess að hægt sé að markaðssetja slíkan sjóð. Hér sagt að það sé skilyrði, það sem sagt varðandi þessar fjárfestingarheimildir, hæf fjárfestingarmarkmið þeirra og tæki sem að þeim heimilt að beita og flokka og hverjir eru þar hæfir til þess að fjárfesta í þeim. Og tilgangur þessarar reglugerðar eigi að vera sérstaklega til þess að stuðla að vexti lítilla og meðalstóra fyrirtækja á okkar evrópska efnahagssvæði. Og það hefur kannski oft heyrst úr munni Vinstri grænna að allt sem að lýtur af litlum og meðalstórum fyrirtækjum og nýsköpun sé eitthvað sem við höfum talað fyrir og ég held að það eigi hér við líka varðandi fjármögnun þessara fyrirtækja í upphafi þeirra þegar þeir eru á sinni upphaflegu vegferð. Svo hérna í 4. reglugerðinni þá hins vegar verið að tala félagslega framtakssjóði sem heitir USEF og það svo sem sama sem að þar undir þetta sameiginlega regluverk og þar verið að ræða samsetningu eignasafnsins og fjárfestingarheimildir og markmið eins og í hinu og það hins vegar verið að tala að tilgangurinn sé að auðvelda fjárfestum sem að vilja fjárfesta í fyrirtækjum með félagsleg markmið og það sé hægt að velja þá félagslega evrópska framtakssjóði. Og það að þau fyrirtæki sem að starfa samkvæmt slíkum markmiðum að þau geti sótt sér fjármagn á evrópska efnahagssvæðið. Þannig mér finnst þetta bara vera mjög jákvætt mál og mér sýnist að hér sé verið að gera bara þessum fyrirtækjum auðveldara fyrir til þess að geta sótt sér fjármuni, sérstaklega eins og ég segi í svona árdaga þess að fyrirtæki eru stofnuð og síðan þetta líka rætt hér verðbréfamarkaðseftirlitsstofunnar þar sem að verið að tala skyldu stjórnvaldsins sem hefur með eftirlit að gera og annað slíkt. Þannig að ég vildi nú bara rétt aðeins koma inn í þetta mála því að ekki síst í ljósi þeirra umræðu sem ég var í útvarpinu daginn þar sem var verið að tala þetta eins og ég segi að við svona létum þetta okkur litlu skipta og mér finnst að bara ef að þetta gengur eftir þá finnst mér svo sem bara jákvætt að sjá að ef við innleiðum þetta þá gefist íslenskum aðilum kostur á að bæði starfrækja og markaðssetja slíka sjóði sem að við höfum ekki tækifæri til þess að gera þetta en auðvitað á sama tíma þá gefst aðilum innan okkar sameiginlega evrópska efnahagssvæðis tækifæri á að gera slíkt hið sama. En virðulegi forseti, ég vildi nú bara rétt aðeins drepa þessu máli hér af því ég tel að þetta sé verulega gott mál. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti, ég vildi nú höggva í sömu knerin og hv. þingmaður og samflokksfélagi minn Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir varðandi þessi framkemur hér í þingsályktunartillögunni félagslega framtakssjóði. Og eins og vanalega þegar hæstv. Utanríkisráðherra mætir hér í þingsal til þess að mæla fyrir innleiðingum og tilskipunum EES-samningsins þá það yfirleitt mál af hinu góða og líkt og flokkssystir mín þá tel ég einmitt þetta ákvæði hér, þessi reglugerð hér Evrópuþingsins og ráðsins nr. 346/2013 evrópska félagslega framtakssjóði mjög góða. Það hefði verið ágætt að fá kannski fram hvernig hæstv. Utanríkisráðherra sæi fyrir sér áhrif þessa góða máls en eins og hæstv. ráðherra boðaði þá mun þessar innleiðingar kalla hér á frumvörp frá hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra til innleiðingar á þessum reglugerðum og við munum búast við því á löggjafarþingi 2019–2020. En eins og fram kom hér í máli þingmannsins hér á undan mér þá erum við að horfa fram á að
Hér ákveðna tegund sjóða að ræða, evrópska félagslega framtakssjóði og rekstraraðila þeirra, þar sem kveðið er á þau skilyrði sem uppfylla þarf til að unnt sé að markaðssetja sjóð sem svonefndan ÖSEF-sjóð eða evrópskan félagslegan framtakssjóð. Og líkt og segir hér, með leyfi forseta, þá eru þau skilyrði varða annars vegar samsetningu eignasafns, fjárfestingarheimildir sjóðanna, hæf fjárfestingarmarkmið þeirra, þau fjárfestingartæki sem þeim er heimilt að beita og flokka fjárfesta sem eru hæfir til að fjárfesta í þeim samkvæmt samræmdum reglum á innri markaði. Og tilgangur reglugerðarinnar, eins og fram hefur komið, er að auðvelda fjárfestum sem vilja fjárfesta í fyrirtækjum með félagsleg markmið að finna og velja evrópska félagslega framtakssjóði og jafnframt að auðvelda fyrirtækjum með félagsleg markmið að sækja sér fjármagn á evrópska efnahagssvæðinu. Þetta er af hinu góða og í takt við þá þróun sem við höfum verið að sjá þegar kemur að samfélagslegri ábyrgð fyrirtækja og lífeyrissjóða sem heldur betur þarf að taka hér í gagnið og auka til bóta á Íslandi, og ég veit að stjórnir íslenska lífeyrissjóðanna hafa verið að skoða ítarlega og vel. Og ég held líka að það megi segja hér þessar reglugerðir að þær gefi okkur hér á landi einstakt tækifæri líka til þess að útfæra þessi markmið og þessar reglugerðir í því frumvarpi sem fram mun koma enn frekar, og einmitt þau markmið sem að sjóðir þurfa að setja sér þegar kemur að svokölluðum félagslegum framtakssjóðum. Og það væri ágætt að kannski fá einhverjar vísbendingar það hvernig hæstv. Utanríkisráðherra sér þetta fyrir sér, því eins og fram kemur hér í inngangi málsins að þá hefur Ísland, þegar kemur að því að taka upp gerðir, að þá höfum við aðeins á tímabilinu 1994 til ársins 2016 aðeins verið að taka upp 13,4% þeirra gerða sem ESB hefur samþykkt á þessu tímabili. Og einmitt þessi reglugerð sem frá 2013 hefur sannarlega verið gott að vera löngu búin að taka hana upp inn í íslenskan lagabálk. Þetta er af hinu góða og hið besta mál. Þá vil ég bara nota tækifærið til þess að hvetja hæstv. Utanríkisráðherra til dáða og koma með fleiri reglugerðir og þingsályktunartillögur hérna inn á okkar borð. Því að yfirleitt má segja það, og ég held mig fullyrði það, að flestar, ef ekki allar, eru til bætingar á íslensku lagaverki og eins og EES-samningurinn hefur verið fyrir íslenskt samfélag. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 21/2019 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn. Stjórnartillaga mál nr. 658 á þingskjali 1071 fyrir umræða. Til máls tekur hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis um að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 21/2019 sem mælir fyrir reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins nr. 2015/751 er verða milligjöld fyrir kortatengdar greiðslur verði felld inn í EES-samninginn. Með umræddri reglugerð nr. 2015/751 er kveðið á hámark á milligjöld sem færsluhirðar greiða kortaútgefendum vegna notkunar neytendagreiðslukorta, það er 0,2% af fjárhæð greiðslu vegna debetakorta og 0,3% vegna kreditkorta. Auk þess er í reglugerðinni kveðið á bann við svæðisbundnum takmörkunum í leyfisamningnum eða í reglum greiðslukortakerfi og mælt fyrir aðskilnað greiðslukortakerfa og vinnsluaðila. Einnig er aukin úrræði korthafa og söluaðila til ákveða greiðslumáta, sundurliðun þjónustugjalda færsluhirða og upplýsingagjöf færsluhirða til söluaðila. Reglugerðinni er ætlað að lækka kostnað söluaðila og neytenda, bæta samkeppni og stuðla að samþættingu greiðslukortamarkaða þvert á landamæri innan Evrópu. Innleiðing reglugerðar nr. 2015/751 kallar á lagabreytingar hér á landi og mælti fjármála- og efnahagsráðherra nýverið fyrir frumvarpi til laga milligjöld fyrir kortatengdar greiðslur til innleiðingar á gerðinni. Ég legg til, virðulegi forseti, að lokinni þessa umræðu verði tillögu þessari vísað til hæstv. Utanríkismálanefndar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti. Það er kannski þegar maður fer af stað og þá hættir maður ekki.
Það gæti alveg endað þannig. En þetta mál finnst mér líka afskaplega áhugavert og ekki síst í ljósi þess að hér fyrr í dag vorum við að ræða neytendamál. Og þetta er beinlínis ekkert annað en alvöru neytendamál, þar að segja greiðslur sem við þurfum og höfum þurft að inna af hendi milligjöld fyrir kortin okkar sem við erum alltaf að nota. Og það er verið að setja hér ákveðin hámörk á þessi milligjöld þar sem að færsluhirðar greiða kortaútgefendum vegna notkunar slíkra korta og er mismunandi reyndar, ýmist 0,2% eða 0,3% vegna kreditkorta. Og það er líka kveðið á bann við svæðisbundnum takmörkunum, bæði í samningum og kortakerfinu. Og það sem er ekki síður mikilvægt er að það á að taka í sundur greiðslukortakerfin og vinnsluaðilana og þannig að úrræði bæði þeirra sem eru korthafar og söluaðilar til að ákveða greiðslumáta, þjónustugjöldin, sundurliðunin á þeim, þeir sem sjá eru færsluhirðar og svo upplýsingagjöfin frá þeim til söluaðila. Þetta er auðvitað fyrst og fremst hér til þess að lækka kostnað bæði þeirra sem að selja vöruna og okkar neytenda. Þetta á að stuðla að samþættingu og bæta samkeppni greiðslukortamarkaði þvert á landamæri innan Evrópu. Ég held að við, eins og ég segi, við þekkjum það öll að við erum að borga óhóflega mikil gjöld sem að tengjast notkun okkar inn í bankakerfinu, hvort sem það er rafrænt á netinu eða hvort að það tengist kortafærslum, hvort að við erum úti í heimi eða hvort að við erum hérna heima, það skiptir ekki máli. Þannig að ég held að allt það sem að snýr að því að stýra þessu regluverki í átt til lækkunar á þessum kostnaði sem að hér er undir skipti verulega miklu máli fyrir neytendur og hefur verið kallað á það ítrekað. Og eitt af því sem að vonandi verður undir þegar að neytendalöggjöfin verður bætt eða stefnan í neytendamálum verður sett eða kemur úr ráðuneyti iðnaðar- og nýsköpunar og ráðherra. Þannig að mér finnst þetta er allavega verkefni sem að ég held að eða öllu heldur lagastoð sem að ég held að almenningur komi til með að fagna og vonandi verður lyft. Fjármálaráðherra er búinn að leggja fram frumvarp þetta mál til þess að innleiða þessa gerð þessa hámörkun á milligjöldunum og eins og ég segi, ég held að almennt innan bankakerfisins þá hefur það verið gagnrýnt fyrir öll þessi alls konar gjöld sem þar eru undir og við þyrftum kannski helst að vita hvort það væru fleiri gerðir sem að getu hjálpað okkur í því að koma böndum á öll þessi ósýnilegu eða sýnilegu gjöld sem að við erum að greiða fyrir hina margvíslegu þjónustu sem að við erum að nýta okkur í kerfinu. En það er eins og með þetta, eins og með málið á undan, ég ætlaði bara rétt aðeins að nefna það vegna þess að mér finnst þau eru oft mjög tæknileg þessi mál og þetta er oft þannig að fólk einhvern veginn nennir ekki að lesa þau, finnst þau of flókin og torskilin sem að þau eru. Það er gjarnan þannig með EES-málin að þau eru mjög torskilin og það þarf mikinn lestur og til þess að komast í gegnum þau. En þetta er einfalt og þetta er gott mál. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti. Já, það fór aldrei svo að það sé ekki ástæða til þess að tala í EES-máli einhverju eins og þessu og það er nú ekki af tilviljun heldur vegna þess að einmitt eins og bæði hæstv. ráðherra og eins hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir komu inn á hér áðan að þá er mál þessu tengt þegar til umfjöllunar í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og hefur þegar raunar aðeins verið fjallað málið þar. Þetta er nefnilega dálítið mikið og stórt neytendamál sem hér er á ferðinni. Og bara svona til þess að setja það í samhengi fyrir hv. þingmenn að þá kemur fram í greinargerðinni með lagafrumvarpinu
að þessar greiðslur sem þarna eru undir nema líklega 2,1 milljarði á ári. Það er að segja, það eru þau gjöld sem neytendur greiða í þessar milligjöld fyrir kortatengdar greiðslur. Það er að segja, þetta er upphæðin. Nú er fyrir þinginu þetta þingmál sem heitir það heitir svo mikið sem frumvarp til laga milligjöld fyrir kortatengdar greiðslur líka, og þar er gert ráð fyrir að þessar greiðslur verði lækkaðar umtalsvert og að kostnaður neytenda, það er gert ráð fyrir því að kostnaður neytenda samkvæmt því frumvarpi lækki umtalsvert eða í ríflega 1 milljarð króna, samkvæmt því sem aftur kemur fram í þessari greinargerð. Og þetta eru auðvitað í samhenginu að heildarkortagreiðslur eru innanlands, kortavelta innanlands hafi numið 350 milljörðum rúmlega á síðasta ári. Þá kannski kynni einhver að segja að 1 milljarður myndi nú kannski ekki breyta þeirri mynd neitt stórkostlega. En engu að síður að þetta eru samt umtalsverðar upphæðir og einhvers staðar segir að molar séu líka brauð. Þetta er ekki peningar sem menn tína upp á götunni, og þess vegna held ég að þetta mál sé alveg ljómandi gott, og það er gott að við skulum vera að stíga þessi skref hérna. Eins og þingmönnum kunnugt að þá hreyfa menn sig orðið varla, allavega ekki svona á venjulegum degi, öðru sem að taka upp annaðhvort kredit eða debitkort, og ef þeir ekki gera það þá má gera ráð fyrir að einhver stór hluti af þeirra daglega lífi fari í gegnum kreditkortafærslur á þeirra bankareikningum, sem aftur eru líka andlag greiðslna sem þarna er undir. Og þetta hefur áhrif á alla neytendur og skiptir í því sambandi mjög miklu máli. Það er mikilvægt fyrir neytendur að hafa tilfinningu fyrir því að stjórnvöld séu að koma þeim til varnar, stjórnvöld séu að reyna að bæta stöðu þeirra, og það er sérstaklega gleðilegt að EES-reglugerðin eða innleiðing þessar EES-gerðar sem hér ræðir sé einmitt skref í þá átt. Þetta er mál sem nánast allir neytendur munu finna á eigin skinni, og þó að það mætti reikna sig niður á það að þetta væri kannski ekki há upphæð á hvert íslenskt heimili, þá er þarna samt að ræða töluverða peninga, og gott mál að þetta skuli koma til umræðu hér, og ég vona að hv. Utanríkismálanefnd, sem ég sé að hér í salnum eru nokkrir fulltrúar úr, muni afgreiða þetta mál fljótt og vel og koma því aftur til þingsins, þannig við getum afgreitt það mál héðan út. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 18/2019 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga, mál nr. 659 á þingskjali 1072, fyrir umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis
til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 18/2019 sem mælir fyrir reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins nr. 909/2014 varða bætt verðbréfauppgjör í Evrópusambandinu og verðbréfamiðstöðvar verði felld inn í EES-samninginn. Umrædd reglugerð nr. 909/2014 hefur að geyma reglur bætt verðbréfauppgjör og samræmir kröfur sem gerðar eru til verðbréfamiðstöðva. Kveðið á að verðbréf skuli jafnan vera á rafrænu formi og að verðbréfauppgjör skuli fara fram á samræmdan hátt á innri markaðnum. Þá kveðið á auknar skyldur verðbréfamiðstöðva til að tryggja og hafa eftirlit með uppgjörum og að tryggja uppgjör skili sér. Með reglugerðinni eru einnig samræmdar kröfur verðbréfamiðstöðvar sem reka verðbréfauppgjörskerfi. Starfandi verðbréfamiðstöðvar munu þurfa að sækja nýtt starfsleyfi og geta boðið þjónustu sína yfir landamæri innan EES-svæðisins. Innleiðing reglugerðar nr. 909/2014 kallar á lagabreytingar hér á landi. Fyrirhugað að fjármála- og efnahagsráðherra muni á yfirstandandi löggjafarþingi leggja fram lagafrumvarp til innleiðingar á gerðinni. Ég legg til, virðulegi forseti, að lokinni þessa umræðu verði tillögu þessari vísað til hæstv. utanríkismálanefndar. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti. Ég vil sjálfsögðu þakka hæstv. utanríkisráðherra fyrir hans ræðu hér þessa tilskipun hér sem fjallar fjármálaþjónustuna og staðfestir ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar. Eins og svo oft áður þegar utanríkismálaráðherra kemur hingað í þingsal til að mæla fyrir þingsályktunum varðar upptöku reglugerða EES-samningsins, þá að ræða mjög góð mál varða oft á tíðum fjármálakerfið og efnahagslífið og það gott og vel og hér að ræða reglur bætt verðbréfauppgjör eins og fram kom í máli hæstv. ráðherra sem að samræma kröfur sem gerðar eru til verðbréfamiðstöðva. Og einnig kveðið á að verðbréf skuli jafnan vera á rafrænu formi og að verðbréfauppgjör skuli fara fram á samræmdan hátt á innri markaðnum. Og þá einnig kveðið á aukna skyldu verðbréfamiðstöðva til að tryggja og hafa eftirlit með uppgjörum og að tryggja að uppgjör skili sér. Og þessi 3. grein hér í málinu sem fram kemur í greinargerðinni og í máli hæstv. ráðherra sýnir svart á hvítu að með upptöku EES-samningsins og öllu því sem fylgir þeim samningi, þá erum við að gera gríðarlega góðar bætur á lagalegu umhverfi, sér í lagi fjármálakerfisins, og hefur það einmitt hjálpað íslensku samfélagi á fæturnar hér eftir efnahagshrunið 2008 og 2009. Og mig langar líka, með leyfi forseta, að vitna hér í ræðu hæstv. ráðherra sem hélt núna nýlega á morgunfundi utanríkisráðuneytisins, Samtaka atvinnulífsins og Alþýðusambands Íslands EES-samstarfið. Og þar kom fram í ræðu hæstv. ráðherra að EES-samningurinn feli í sér nánast óheftan aðgang að einum stærsta markaði heims. Hann felur í sér að íslensk fyrirtæki keppa á jafnræðisgrundvelli við evrópsk fyrirtæki. Hann felur í sér niðurfellingu tolla og afnám tæknilegra viðskiptahindrana og hann felur í sér að Íslendingar geti búið og unnið hvar sem á EES-svæðinu. Og eins og ég var að minnast á í upphafi máls míns, þá að ræða bætingu á lagalegu umhverfi og sér í lagi kannski síðustu árin á því umhverfi sem við höfum þurft að heldur betur bæta og stagla í þegar kemur að umgjörð fjármálakerfisins. Ég ekkert svo viss að við hefðum haft kannski frumkvæði því sjálf að koma hér fram með frumvarp að bæta verðbréfauppgjör og samræma kröfur sem gerðar eru til verðbréfamiðstöðva og vera á rafrænu formi og svo framvegis. Jú, ekki þar með að gera lítið úr okkur þingmönnum hér þegar kemur að innsýn, þekkingu og reynslu þegar kemur að verðbréfamiðstöðvum eða innsýn okkar inn í þann heim eða vilji okkar til þess að bæta lagaumgjörð fjármálakerfisins og verðbréfamarkaða, en það fyllilega ljóst að EES-samningurinn hefur gert það að verkum að við stöndum jafnfætis við þau lönd sem við viljum bera okkur við, stöndum jafnfætis við þær kröfur sem gerðar eru til fjármálakerfisins
og við stöndum á styrkum fótum þegar hefur sannarlega reynt á það að styrkja okkar fjármálakerfi, verðbréfamiðstöðvar og umgjörð og lagalegan ramma þegar kemur að fjármálakerfinu, að þá höfum við sannarlega notið liðsinni EES-samningsins í þeirri vinnu. Og þó svo að eins og ég nefndi hér í fyrri ræðu minni, að þó svo að manni finnist oft eins og taki svolítinn tíma frá því að reglugerðirnar hafa verið samþykktar og þangað til að við leiðum þær inn í okkar lög, að þá nú heldur betur vel að sér vikið hjá okkur, en við þurfum að gera betur. Við þurfum að gera betur í því að leiða inn hér fleiri reglugerðir, fleiri mál, og eins og við höfum kannski rætt oft og iðulega hér í þingsal, að þá þurfum við líka að gera betur í því að vera í okkar hagsmunagæslu á fyrri stigum þegar kemur að innleiðingum og reglugerðum þegar tengist EES-samningnum. En ég veit að hæstv. Utanríkisráðherra með í liði þegar kemur að því, og þetta af hinu góða, og ég fagna öllum þessum reglugerðum og innleiðingum sem hæstv. Ráðherra að mæla hér fyrir. Fleira hafa ekki hvað sér ljós og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 11. dagskrármálið. Ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn og reglugerð 2017 1129 stjórnartillaga 660. mál á þingskjali 1073 fyrir umræða. Til máls tekur hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn og fella inn í samningi reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins 2017/1129 varða lýsingar sem birta skal við útboð verðbréfa á almennum markaði eða þau eru tekin til viðskipta. Ekki enn búið að taka umrædda reglugerð nr. 2017/1129 upp í EES-samninginn, en stefnt að því að það verði gert á næstu vikum. Umrædd reglugerð sem kemur í stað núgildandi regluverks ESB lýsingar. Með hugtakinu lýsingar átt við skjöl sem gefin eru út vegna útboðs verðbréfa eða töku verðbréfa til viðskipta á verðbréfamarkaði. Í reglugerðinni meðal annars kveðið á kerfi tilkynninga eftirlitsstjórnvalda á staðfestum lýsingum til annarra eftirlitsstjórnvalda innan ESB vegna viðskipta yfir landamæri. Ef ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar hefur ekki tekið gildi þegar umrædd reglugerð tekur gildi innan ESB sem verður þann 21. júlí 2019 geta kauphallir í öðrum ríkjum innan neitað að taka við staðfestum lýsingum frá EES/EFTA-ríkjunum. Sú aðstaða getur leitt til óvissu og aukins kostnaðar fyrir útgefendur og heft aðgengi þeirra að fjármagni og þannig skaðað hagsmuni EES/EFTA-ríkjanna. Efnahagslegir hagsmunir EES/EFTA-ríkjanna, þó einkum Noregs og Liechtenstein, knýja því á að reglugerðin geti tekið gildi á sama tíma í EES-ríkjunum og hún gerir ríkjum ESB. Til að svo megi verða þarf að tryggja annaðhvort verði ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar um upptöku gerðarinnar í EES-samninginn tekin á stjórnskipulagsfyrirvara af Íslands hálfu eða ef ákvörðun verði tekin með slíkum fyrirvara að tilkynnt verði afléttingu hans nægilega snemma til ákvörðun hafi öðlast gildi þegar reglugerðin tekur gildi í ríkjum ESB. Með öðrum orðum þá felur samþykkt þingsályktunartillaga eftirfarandi í sér. Annars vegar verður þingsályktunartillagan samþykkt áður en umrædd ákvörðun tekin í sameiginlegu EES-nefndinni verður stjórnvöldum heimilt að samþykkja ákvörðunina án stjórnskipulagsfyrirvara. Hins vegar verður þingsályktunartillagan samþykkt eftir umrædd ákvörðun tekin í sameiginlegu EES-nefndinni með stjórnskipulegum fyrirvara verður stjórnvöldum heimilt að aflétta þeim stjórnskipulega fyrirvara. Hvað innleiðinguna á Íslandi varðar fyrirhugað að fjármála- og efnahagsráðherra leggi á næsta löggjafarþingi fram lagafrumvarp til innleiðingar á gerðinni. Ég legg til, virðulegi forseti, að lokinni þessari umræðu verði tillögu þessari vísað til hæstv. Utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki hvað sér ljós og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 12. dagskrármálið, verslun með áfengi og tóbak og fleira. Frumvarp 110. mál á þingskjali 110, framhald 1. umræðu. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, það er stundum sagt að dropinn holi steininn og það má kannski segja sem svo að nú þegar við fjöllum þetta svokallaða áfengisfrumvarp einu sinni enn að þá
Það freistast maður til að horfa á þá mynd en það er ekki allt sem sýnist í þessari mynd vegna þess að kannanir og umsagnir, greinaskrif og fleira sýna að fagfólk, heilbrigðisstofnanir, ýmiss konar samtök, ráðuneyti og fleiri aðilar eru mótfallin leiðinni sem að frumvarpið boðar og ég myndi segja að meiri hluti almennings sömuleiðis. Þannig að dropinn holar, já, en svo vill til ef við höldum okkur þessa myndlíkingu að steinninn stækkar í sífellu. Andstaðan við þessa leið, hún vex. Það eru æ fleiri sem vilja óbreytta stöðu áfengissölu í landinu. Það takast á tvær andstæður í þessu efni. Önnur, hún snýst forvarnir og lýðheilsu og áhyggjur af auknu aðgengi að alkóhóli og hin snýst áhuga viðskiptaaðila á hagnaði af áfengissölu og frelsi til viðskipta. Herra forseti, nú er hagnaður af sölunni nýttur í samfélagslegu skyni í gegnum ríkið og það er augljóst að flestir vilja hafa það þannig af augljósum ástæðum því að ríkið styrkir og greiðir fyrir margt sem að tengist áfenginu og neyslu þess. Það er líka horft til þess að frelsi fylgir ábyrgð á hve aðgengi að áfengi er í raun og veru. Það er tiltölulega opið núna og þar við situr. Og það á að vera þannig áfram. Í nútíma samfélagi þá eru settar lög og reglur og boð og bönn og sumt að því öllu snýst lykilorðið í þessu efni sem er lýðheilsa og þá staðreynd að 1 af hverjum 10 fullorðnum einstaklingum á Íslandi á í mismiklum erfiðleikum með áfengi og þar með talið sjúkdóminn alkóhólisma. Á því þarf að taka með forvörnum, með aðstoð, með reglum og pólitík sem miðar að því að grafa að rótum áfengisvandans og takast á við hann þar að því marki sem það er unnt á félagslegan hátt. Við vitum öll að samfélagið takmarkar og jafnvel hindrar aðgengi að atburðum, hátterni, efnum og öðru sem aðeins eykur á kostnað samfélagsins við að lagfæra og lækna og lina það sem aflaga fer. Til dæmis bæta heilsutjón og koma í veg fyrir slíkt og allt er það til góða fyrir borgarana. Og þess vegna er þessu frumvarpi andæft jafn stíft hér á Alþingi eins og verið hefur í öll þessi ár og þess vegna viljum við, margir þingmenn, ekki auka aðgengi að áfengi umfram það sem nú er. Herra forseti, alkóhólneysla í lítrum talið á mannsbarn á Íslandi hefur aukist hægt og bítandi og samfélagsvandinn sömuleiðis. Því getur enginn neitað. Og það er sannast sagt undarlegt að ræða hér aukið aðgengi að áfengi og hlusta annan daginn á kröfur aukin framlög til SÁÁ og fleiri aðila á heilbrigðis- og félagssviði. Engin reynsla, engar rannsóknir, engin álit fagmanna benda til þess að auðveldara aðgengi að áfengi minnki ofbeldi, tengt áfengisneyslu, fækki slysum, fækki heilsutjónum, fækki harmleikjum og öðru slíku þvert á móti. Og meðal annars þess vegna er smá og heildsala höfð á hendi hins opinbera en ekki hjá einkaaðilum. Þeir verða að láta sér nægja barina og veitingahúsin, hótelin og gistiheimilin og selja áfengi þar og hagnastæði þar. Flutningsmenn geta ekkert faglegt efni og ég endurtek geta ekki lagt fram neitt faglegt efni sem rekur eitthvað af þessu eða styrkir þeirra málstað. Það er gaman að sjá það. Og meðal annars þá má horfa svo á hina hlið málsins, það er að segja hóflega neyslu áfengis, betri umgengni við þessa vöru. Hún fæst fyrst og fremst með vissu aðhaldi og þar með talið takmörkuð aðgengi og vönduðum upplýsingum, jafnvel því sem við getum kallað áróðri, sérstaklega til ungs fólks. Og síðast en ekki síst
bættum aðstæðum og betra lífi fjölmargra sem berjast í bökkum eða takast á við óhamingju. Bætt samfélag er einn lykillinn að minni áfengisneyslu, við vitum það. Það er mikilvægt að hnykkja á samfélagslegri stjórnun á fjölda vínbúða í stað markaðssamkeppni. Þessi stjórn eða stýring er takmarkandi vissulega, rétt eins og stjórn á fjölda vínveitingastaða, og því að það er ólíku saman að jafna annars vegar ríkisstýringu eða samfélagsstýringu og frjálsum markaði eða markaðsstýringu sem er hagnaðardrifin. Það er engin ástæða til þess að fela þann sannleika í málinu. Auðvitað er áhugi viðskiptaaðila fyrst og fremst sá að komast í þessa peningajötu sem að sala á áfengum drykkjum er á Íslandi. Ég tel ljóst að aðgengi mun aukast við einkavæðingu smásölunnar og hvers kyns auglýsingar sem henni fylgja. Allt þetta mun hafa þau áhrif í þá átt. Ábyrgð frumvarpsflytjenda er sannarlega mikil og þeir vilja láta líta svo út að aðgengi aukist ekki við samþykkt þessa frumvarps. Það sé aðeins tilfærsla á milli söluaðila og því hafna ég. Ég vil líka benda á að tekjur af sölu áfengis enn og aftur falla til þess sem ber mestan þunga af afleiðingunum, nefnilega til ríkisins. Og það er betra en að þessar sömu tekjur gangi til verslana landsins með fullri virðingu fyrir hlutverki þeirra og eigendur. Herra forseti, meðan við ekki náum að bæta úr ágöllum samfélagsins sem liggja að baki alkóhólneyslunni, þá aukum við svo sannarlega ekki vandann með því að opna betur en þegar er gert á kaup áfengis, jafnvel í tilraunaskyni. Aðgerð eða aðgengi, skulum við segja, er nægt og er á forræði samfélagsins. Það má vel vera að við í fjarlægri framtíð höfum getu til að hafa sama hátt á sölu áfengis og til dæmis í Mið-Evrópu, en þá þurfum við að hafa breytt mörgu. Það má minna á það að áfengi á Íslandi er ekki mjög gömul vara og misnotkun áfengis á Íslandi er ekki mjög gamalt samfélagsmein. Við líkjumst að sumu leyti meira nágrönnum okkar á Grænlandi þegar kemur að áfengi heldur en Mið-Evrópuþjóðunum sem ég var að vitna til. Í núinu þá skulum við andæfa trúarjátningu frjálshyggjunnar sem ég kalla svo, því að hana ber síendurtekin framlagning frumvarpsins sem þessa í breyttri mynd stundum augljóst vitni. Áfengi er alls ekki sér vara eins og hver önnur, eins og símar eða fæðubótarefni. Að halda því fram er að ögra aldrei skynsemi. Og ég get sagt sem svo, mín trúarjátning, að ég er aðdáandi frelsis á ótal sviðum en hreint viðskiptafrelsi með áfengi er ekki farsælt. Og ég ætla að ljúka því að ljúka þessa ræðu minni á að minna á að það er ábyrgt frelsi og stýrt aðgengi og lýðheilsunálgun, tær lýðheilsunálgun og virkar forvarnir sem eiga við í þessum efnum. Það er jafnt núna eins og við öll hin 9 eða 10 skiptin sem að við háttvirtir þingmenn eyðum dýrmætum tíma þingsins í að endurtaka orð okkar, stundum lítið breytt, og andæfa frumvarpi sem er mjög lítill hljómgrunnur fyrir í samfélaginu. Og ég ætla að leyfa mér að leggjast með öllum þunga gegn þessu frumvarpi og lít svo á að sú hugmyndafræði sem hér er að baki, hún eigi ekki erindi við íslenskt samfélag. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað til að veita andsvör við ræðu þingmannsins hv. og hafa því 1 mínútu til umráða í hvert sinn. En fyrstur veitir andsvar hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson.
Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir prýðisræðu og ég er sammála þingmanninum í hans málflutning. Nú er það svo að ég byggja álit mitt aðallega á reynslu annarra þjóða, hvernig aðrar þjóðir hafa komið út úr því að hafa innleitt þetta inn í verslanir og annað slíkt, bara með sjúkdómum sem að fylgja því, eins og þingmaðurinn kom inn á, að auka neyslu í lítrum talið og mynda þannig með meira álag á líkamann, svo sem eins og lifrarbólga og æðasjúkdómar og krabbamein og skorpulifur og þetta sem að fylgja mikilli drykkju. Mig langar að spyrja þingmanninn, erum við þá sammála það, er þingmaðurinn inn á því að óbreytt ástand eða óbreytt vinkill á sölu áfengis sé þá rétta leiðin áfram eða er þingmaðurinn annarra skoðunar með það? Hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson, svarar andsvari. Þakka hv. þingmanni andsvarið, herra forseti. Óbreytt ástand. Já, það eru til, að mér er sagt, 1200 vínveitingastaðir á Íslandi og 50 áfengisútsölur. Og við vitum jú það að neyslan, hún hefur aukist í alkóhólítrum úr 3-4 upp í 6-7, kannski hallast í 8 núna. Og þetta helst sennilega í hendur. Þannig að fyrir mér er þetta ósköp beinlína og ég tel að við eigum alls ekki að auka við þetta hlutfall í sjálfu sér. Þetta er býsna gott kerfi ef við lítum svo á eins og það er núna og ég tel ekki að það þurfi að breyta því og ég vil minna á það að ég sagði hér í ræðu að ég lagði fram tilvitnun í vísindagrein eftir 80 sérfræðinga í allnokkrum löndum sem gátu sýnt fram á beint samhengi milli aukins aðgengis að áfengi og aukins heimilisofbeldis og ofbeldis á götum úti. Þannig að þetta er mjög augljóst mál fyrir mér. Þá veitir andsvara öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. 8. ásækið. Þetta er einhver óskhyggja forseta. Já, hæstv. forseti, þakka þingmanninum fyrir þetta svar. Af því að þingmaðurinn minntist á Grænlendinga, nágranna þjóð okkar í vestri eða norðvestri, þá eru þeir í miklum vanda bara af því að þingmaðurinn kom inn á menningarlegt svona gildi. Þeir eru frekar ungir í áfengisneyslu hvað það varðar, hvernig aðgengi að áfengi er og síðan kannski getum við talað þjóðir eins og Frakkland og aðra þjóðir á Evrópusambandinu sem eru ekki að díla við kannski beint alkóhólisma heldur akkúrat líkamlega sjúkdóma eins og lifrarsjúkdóma, æðasjúkdóma og annað slíkt. Þannig að þá er í raun og veru punkturins þessi að við erum bara sennilega ekki tilbúin í að taka þetta skref fyrir en eftir ykkur x ár eftir þetta, sennilega eftir að við kveðjum við sem hér stöndum. Hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég nefndi hér Grænlendinga af því að þekki þar vel til og vil ekki gera lítið úr hvorki þeirra vandamálum né þeirra hafni til að eiga við þau. Ég held að það sé ekki mjög mikill munur á þeim tíma því tímabili sem er til umræðu annars vegar á Íslandi og Grænlandi þar sem alkóhól eða áfengi var virkilega í boði 100 til 200 ár. Auðvitað drukku forfeður okkar sér fulla af einhverjum miði, það kann að vera, en ég er nú að tala um svona samfélög sem voru á leiðinni til nútímans. Hitt er svona mál að auðvitað væri það æskilegt að við getum minnkað neyslu áfengis í lítrum talið með einhverjum ráðum. Ég er ekki að segja að það þýðir það að eigum að fara að loka sölustöðum, en þar kæmu þá forvarnirnar fyrst og fremst inn og ýmislegt fleira. Ég nefndi hér bæta samfélagið, bæta
þau skilyrði sem að leiða fólk út í misnotkun alkóhóls. Það margt að gera en við erum of sammála við hv. þingmann til þess að við getum hér átt mjög uppbyggilega samræður. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, veitir andsvar. Herra forseti, ég verð að játa það að ég óttast alltaf stjórnmálamenn sem telja sig þurfa að hafa vit fyrir öðrum og treysta ekki þjóðinni til þess að hafa vit fyrir því sem henni sé sjálfur eða sem einstaklingum fyrir bestu. En ég hlýði á málflutning hv. þingmanns og spyr þá eiginlega í beinu framhaldi af hverju hafa menn þá ekki andmælt auknu aðgengi sem að hefur fylgt núverandi stefnu vínbúðanna sem er stóraukið, stórauknum leyfisveitingum til rekstur áfengisstaða og af hverju beita menn þá ekki sömu rökum þegar kemur til dæmis að öðrum stórskaðlegum neysluvörum eins og sykruðum matvörum eða tóbaki sem er í fullu aðgengi hér í öllum smásöluverslurum landsins. Hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson, svarar andsvari. Herra forseti, við sem erum hérna 63 þingmennirnir, við erum allan daginn að hafa vit fyrir öðrum. Þannig að þau rök að hér komi einhver upp og vilji takmarka aðgengi að einhverju eða breyta einhverju neyslumynstri eða eitthvað, að það sé einhvers konar góðgá eða við séum að ógna frelsi. Ég skil þessa röksemdir yfir höfuð ekki og ég gef mjög lítið fyrir það því miður. Ég verð nú bara að svara því þannig. En þegar kemur að samanburði á áfengi annars vegar og sykri eða tóbaki hins vegar, þá held ég nú, eða ég hef engar tölur, en ég tel að samfélagskostnaðurinn og óhamingjan sem að fylgir alkóhóli er margfalt, tífalt, 100-falt alvarlegri heldur en það sem að stafar af sykurneyslu eða jafnvel tóbaksreykingum. Þannig að þessu er ekki saman að jafna. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, veitir andsvar síðara sinni. Já, þingmaður hefur engar tölur en telur þetta samt 100-falt verra. Nú er það einfaldlega svo að það er óumdeilt. Óhófleg áfengisneysla hefur neikvæð heilsufarsleg áhrif á fólk. Sama á að sjálfsögðu við tóbaksreykingar. Sama á að sjálfsögðu við og er að verða einn af alvarlegustu skaðvöldum heilsu nútíma mannsins, óhófleg neysla sykurs, of mikið át, ef maður orða það svo, en ekki hvað síst í einmitt sykruðum vörum. Ég líti þetta alveg sömu augum og okkur hefur til dæmis tekist að stórlega draga úr tóbaksneyslu með fræðslu skaðsemi reykinga þó að aðgengi sé óheft. Og þess vegna spyr ég enn og aftur, þetta er alveg sami hluturinn. Þetta er bara hinn dæmigerða forræðishyggja að treysta ekki fólki til þess að hafa vit fyrir sjálfum sér. Og það er það sem endurspeglast í málflutningi hv. þingmanns. Þá svarar andsvari síðara sinni, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Við erum alveg sammála um það að óhófleg neysla og öllu þessu sem við verðum að ræða hér um er auðvitað að slæma og hóflega neysla er æskileg og ég ræddi einmitt í minni ræðu hóflega neyslu áfengis. En þetta með tóbaki stemmir hins vegar ekki vegna þess að við erum búin að takmarka aðgengi að tóbaki. Það er búið að fela tóbakið. Það er ekki til nema ein verslun á öllu Íslandi með sérverslun með tóbak og fleira, það er búið að merkja tóbaksvörur. Þannig að það bara gildir ekki. Það er verið við erum og höfum verið að vinna í að takmarka notkun tóbaks og ekki auka aðgengi að því. Það er líka verið að reyna að taka á sykurneyslu með svona jákvæðum hætti, við getum orðað þannig, vegna þess að þetta er fæða sem er búið að vera hér aðgengileg og er ekki hægt að líkja því hvorki saman við tóbak né áfengi. Þannig að þessi umræða, hún leiðir okkur ekki að réttri niðurstöðu.
Hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson, veitir andsvar. Herra forseti. Ástæðan fyrir því að ég á þessu frumvarpi umfram það að vilja leyfa fólki að taka ákvarðanir með sína eigin neyslu, sama hvort það eru vímuefni eða hvað, í þessu tilfelli áfengi, sem að skaðar það sjálft. Því annað er að sjálfsögðu náttúrulega bara forræðishyggja. Það er forræðishyggja, það er að segja hafa forræði fyrir einstaklinginn og passa að hann skaði ekki sjálfan sig. Það er, sem finnst það bara að það sé eitthvað sem skuli gera. En ástæðan fyrir að ég með þessu frumvarpi í heild, vegna þess að ég get líka séð að þessi fimmfalda aukning á fjármagni sem fer frá ríkinu er tekið frá þau sem að neyta áfengis. Það er sett fimmfalt meira í lýðheilsusjóð að áfengisgjaldinu. Og þetta eru, samkvæmt SÁÁ, að þetta eru 2,5% af fólkinu okkar, allra veikasta fólki, með leyfi forseta, sem drekka 26% af heildarmagninu. Þetta er skattur á það fólk. Það fólk þarf einmitt meira fjármagn fyrir meðferðarúrræði. Við þurfum meira fjármagn í forvarnir, þannig að heildaráhrifin, ég get farið yfir það betur í ræðu eða hérna eftir, ég tel að heildaráhrifin af þessu, jafnvel þó aukist neyslan, séu jákvæð út af auknu fé í forvarnir og meðferðarúrræði. Nú verður forseti að biðja þingmenn að virða tímamörk. En nú svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Hv. þingmaður, herra forseti, segir sem svo að við viljum ekki leyfa fólki að ráða sig sjálft. En bara fólki vill þetta ekki. Er það ekki málið? Teljum við ekki svo að allar kannanir sem tengjast þessu tiltekna frumvarpi sýna að andstaðan við það, hún bara eykst? Og hvar er fagfólkið? Af hverju eigum við ekki allt í einu að hlusta á það? Þannig að ég held að kalla þetta forræðishyggju, ég kalla þetta bara samfélagsábyrgð. Það getum við bara verið með þessi gildishlöðnu orð og skipst á þeim hérna. Þá er ég bara forræðishyggjumaður. Ég er líka samfélagsábyrgðarmaður. Forvarnir, já, við erum alveg sammála um það. Við eigum auðvitað að efla þær og það að ríkið skattleggi þessar vörur, það held ég að sé bara einfaldlega andsvar við vandamálunum sem tengjast þessari vöru. Og þessi skattlagning, hún leggst auðvitað illa á þá sem eru háðir áfengi, en það er ekki hægt að hafa áfengi útsölu fyrir það fólk. Þetta er jú bara einfaldlega samfélagsvandamál sem við bregðumst við með þessum hætti. Hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson, veitir andsvar öðru sinni. Takk fyrir. Ég heyri nefnilega þetta aftur og aftur. Jú, það er klárlega ákveðið lýðheilsuvandamál sem að þessi staðar og sumir í pólitík telja sem svo í þessu tilfelli að skuli það gripið inn í það lýðheilsuvandamál sem áfengisneysla er, ef við skulum segja ofneysla, misnotkun á áfengi, er að það skuli gripið til þess með einmitt að hækka verðið og takmarka aðgengi í tíma. Verðið hefur tvöfalt meira áhrif á áfengisneyslu heldur en aðgengi í tíma og rými. Það er samkvæmt Alþjóða heilbrigðisstofnunar gögnunum og gögnin þar er alveg skýr með það að já, áfengisneysla fer upp um 10% ef að þú 4% þú hækkar, ef þú hækkar verðið um 10% þá fer áfengisneyslan niður um 4%. Það er akkúrat helmingi minna við aðgengið, en já, þetta er klárlega lýðustu vandamál, ég er alveg sammála því. Þannig að aðgengisatriðið, já, það er sem verið að takmarka hér, það er ekkert verið að skipta þér verðinu en menn halda verðinu uppi, en er þingmaður ekki þá sammála því að við þurfum að setja þessa peninga, þar sem að 25% öllu þessum peningum sem er tekið inn í áfengissölu er borgað af 2,5% af. Myndi hann leggja fram frumvarp með mér það að skyldi tekið áfengisgjald upp í 10% fyrir þetta allra sjúkasta fólk eins og SÁ hefur kallað eftir. Hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson, svarar andsvari Sigurðarsyni. Herra forseti, ef ég var að fara að svara því hvort ég leggi fram frumvarp hér með hv. þingmann í beinni útsendingu, þá ætla ég nú að fá að sjá frumvarpið fyrst. En ég skil íslensku, þetta er allt í lagi. Ég bara ætla ekki að svara spurningunni fyrir að ég veit hvað máli snýst annað en það sem hv. þingmaður sagði hér í pontu. Gott og vel. Ég held að þungamiðja alls þessa máls er einfaldlega svo að það eru engin meðmæli nokkur staðar frá
með því að aukið aðgengi, ef við erum þá sammála að þetta sé aukið aðgengi, auðvitað getur verið ósammála það og menn sagt þetta, það ekkert verið að auka aðgengi, það bara verið að skipta söluaðila. En ef að að ræða aukið aðgengi, þá alls staðar, alveg sama hvar maður ber niður, menn sammála það sem að vita hafa á hlutunum og hafa rannsakað þetta, að þetta leiðir til aukins vanda. Og ég ætla ekki að standa hér eða vera hér í salnum og greiða atkvæði með því, það er ósköp einfalt. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir ágætisræðu og innihaldsríka í þessu máli sem skiptir nú, ef ekki að segja alla landsmenn miklu máli, þá sérstaklega frá lýðheilsusjónarmiði að mínu mati. Hv. þingmaður kom inn á áfengisauglýsingar og það nú þannig að markaðssetning áfengis iðnaður á heimsvísu. Það nú bara þannig. Þó svo að það séu bannaðar hér á Íslandi, þá farið á svig við þær með ýmsum hætti. Og það þannig að við síendurteknar auglýsingar á áfengi myndast ákveðin jákvæð viðhorf til áfengis og leið aukast líkurnar á áfengisneysla aukist. Mig langar að spyrja hv. þingmann hvort hann telji það að þetta frumvarp, það er að segja flutningsmenn, að þetta sé bara upphafið að því að hér verði flutt frumvarp það að leyfa áfengisauglýsingar. Hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson, svarar andsvari. Herra forseti, byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Það opnað á ákveðna tegund af kynningu á áfengi í þessu frumvarpi og það náttúrulega tengist auðvitað því að einkaaðilar sem væru með þessa vöru í sölu þurfa á einhvern máta að geta haldið henni á lofti vegna þess að ég endurtek enn og aftur, það auðvitað tilvonandi hagnaður sem stýrir áhuga fyrst og fremst verslunarinnar á þessu. Hvort að þetta leiði svo til þess að þetta yrði svo sem rýmkað hægt og rólega, þetta leyfi til áfengisauglýsinga, því get ég ekki svarað. Jú, það gæti mjög vel verið eftir því sem að versluninni vindur fram. Maður getur líka spurt sig með öll innfluttu tímaritin sem eru með þessum auglýsingum, hafa þau eitthvað gildi í þessu? Ég get ekki svarað því almennilega heldur en ég deili áhyggjum þingmannsins háttvits af þessum auglýsingum yfir höfuð. Þetta er andsvar öðru sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og það nú bara þannig að mörg lönd hafa með ýmsum hætti bannað áfengisauglýsingar og þessar auglýsingar hafa áhrif á ungt fólk sérstaklega og ég nefni bjórauglýsingar sem dæmi í tengslum við ýmsa íþróttakappleiki, fótboltaleiki og svo framvegis. Þetta hefur allt sín áhrif og stuðlar að því að auka áhuga fólks á þessari vöru sem er nú eins og við þekkjum skaðleg á mörgum sviðum, sé ekki rétt með hana farið. En ég held einmitt að einmitt svo hv. þingmaður nefndi hér að það svona verið að opna fyrir auglýsingar og þetta segir manni það að það verið að ganga hér erinda ákveðinna aðila í þessu samfélagi, það er verslunarinnar og heildsala og það alltaf tekið skref og skref í að ganga lengra og lengra og ég óttast mjög að næst verði það þá áfengisauglýsingar. En minnir forseti á ræðutíma en nú svarar andsvari síðara sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, já, við erum þá hv. þingmaður og ég sammála það að verður að halda
auglýsingum í skefjum með einhverjum hætti í þessu markmiði. En mér langar að minna bara á að með fræðslu og forvörnum hefur tekist að minnka áfengisneyslu í ákveðnum bekkjum skóla með samræmda átaki sem er kennt hér við Ísland og stundum kallað á ensku Planet Youth. Svo það er hægt að ná árangri í þessu starfi ef það er unnið á réttan hátt. Og ég vil svo að lokum bara minna á að við öll hér, við þekkjum fólk með áfengisvandamál og við vitum fullvel hvað hefur farið í súginn í gegnum tíðina af mannauð þegar kemur að þessari tilteknu vöru. Og ég held að við ættum öll að sameinast í staðinn fyrir að vera hér að leggja fram svona frumvarp, sameinast að vinna gegn þessu böli. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við ræðum hér frumvarp til laga breytingu á lögum verslun með áfengi og tóbak og svo eru þarna undir nokkrir aðrir lagabálkar en hv. þingmenn kannast náttúrulega við málið eins og ég undir nafninu áfengi í búðir, brennivín í búðir og þess háttar. Það er það sem þetta mál hefur verið kallað í almennri umræðu og kannski ekki ófyrirsynju. Þetta er svona, það má segja að það sé svona andinn í frumvarpinu að freista þess með þeim ráðum sem eru höfð uppi í frumvarpinu að gera áfengi og áfengisneyslu, eða sérstaklega áfengi náttúrulega, að einhvers konar venjulegri neysluvöru. Að breyta í rauninni hugsunarhættinum í samfélaginu yfir í það að það sé bara þannig að áfengi sé eins og hver önnur neysluvara. En það er ekki þannig. Og hér er ekki á ferðum skoðun mín eða hugmynd eða tilfinning eða vilji. Þetta eru staðreyndir máls. Það er nefnilega þannig að þrátt fyrir það sem að sumir hv. þingmenn hafa farið fram með hér í ræðustól að hófleg neysla áfengis sé bara af hinu góða, þá er það þannig að nýlegar rannsóknir, og ekki neina smá rannsóknir, heldur nýlegar rannsóknir sem hafa verið gerðar aðallega á Vesturlöndum, hafa sýnt fram á að það er ekkert magn áfengisneyslu sem ekki veldur heilsutjóni. Ég veit að hv. þingmönnum þykir leiðilegt að heyra þetta. Og ég veit að það eru áreiðanlega einhverjir þarna úti sem hugsa með sér, er þetta virkilega svona? En þannig er það. Jafnvel neysla sem að samsvarar einum barskammti, svo er kallað, það eru þá 10 millilítrar af hreinum vínanda á dag eða 3 til 4 slíkir skammtar á viku, sem er ekki mikil neysla, það er hálfur bjór eða svo, eða rétt rúmlega hálfur bjór. Það er ekki hollt fyrir mann. Og ég get alveg játað það fyrir þingheimi, fyrir líkamann þar að segja. Það getur verið gott fyrir andlega líðan tímabundið, þó það sé það ekki til lengdar. En ég skal alveg játa það fyrir þingheimi að engu að síður þá hef ég persónulega prívat valið það að nota áfengi. En ég ætla ekki að reyna að halda þið fram við nokkurn mann að ég geri það mér til heilsubótar. Og ég mun mótmæla hverjum þeim sem kemur í ræðustól Alþingis og reynir að halda því fram að áfengisneysla sé einhver sérstakur lífselexír fólginn í alkóhóli. Það er ekki þannig. Allar rannsóknir sem hafa verið gerðar
svona allavega þeir sem ég þekki, hafa sýnt að aukið framboð á áfengi leiðir til aukinnar neyslu í lítrum talið af hreinum vínanda. Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin í skýrslunni sinni frá, mig minnir 2016, frekar en 13, vitnar í einhverjar 200 rannsóknir þessu til stuðnings. Það er línulegt samband á milli aðgengis og neyslu. Öll samfélög sem hafa aukið aðgengi hafa lent í þeim vanda að neysla hefur aukist. Og þá veltir maður fyrir sér hvaða vandamál á frumvarp eins og þetta að leysa. Hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson kom inn á hann athyglisverða vinkil hér áðan að það væri jákvætt vegna þess að við myndum fá meiri pening í lýðheilsusjóð með einhverjum ákvæðum frumvarpsins. Ég vil þá beina því til þeirra þingmanna sem að svona aðhyllast þá nálgun, það er að segja að fá meiri peninga til þeirra verkefna, að leggja þá frekar fram sérstakt frumvarp þar og skoða það hvort að ekki sé vilji til þess að þingi að fara þá leið. Það hefur verið rætt hér í ræðustól í dag að margir fagaðilar sem hafa tjáð sig þetta mál í gegnum tíðina eru andvígir bættu aðgengi, auknu aðgengi. Og nú kannski hægt að ræða það svo sem alveg að, jú, það ég held að hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson hafi komið inn á það hér áðan, að það væri einhvers staðar í kringum 1200 sölustaðir, eða 1200 staðir á landinu sem hægt var að nálgast áfengi og mitt svona svar við því væri, já, býtu, er þá á bætandi? Er það ekki bara alveg nóg? Og ég held að það sé nefnilega málið. Menn hafa í því sambandi komið upp með þessi klassísku frelsisrök, að það sé svo mikið frelsi í því fólkið að fá að kaupa sér áfengi hvar sem er og hvenær sem er og í hvaða verslun sem er og svo framvegis. Ég tel að á nákvæmlega sama hátt og við höfum ekki farið á leið til að mynda með tóbak. Og þar höfum við jafnt og þétt verið að stíga skref í þá átt að takmarka aðgengi að tóbaki. Að þá ættum við miklu fremur að fara sambærilega leið með áfengi. Ég er nokkuð vissum, hv. þingmenn, að ef við stæðum frammi fyrir því í dag, hvort að ætti að leyfa efni eins og tóbak, sem sagt í almennri neyslu, við skulum segja reyktóbak eða eitthvað þess háttar. Ég er ansi hræddur að við myndum taka mark á þeim rannsóknum sem sýna, nei, þetta er stórhættuleg vara, við skulum ekki leyfa hana. Og við myndum sennilega gefa, eða minnst okkur held ég að flest okkar myndu líklega gefa lítið fyrir þau rök að það væri eitthvað sérstakt frelsismoment í því. Fyrirgefðu, forseti, að nota ensku slettu, en það væri eitthvað sérstakt svona, já, eitthvað svoleiðis frelsis eitthvað að fara að leyfa augnablik, frelsis augnablik, að fara að leyfa eitthvað nýtt hættulegt efni. Ég held ekki, við myndum ekki gera það. Ég ræddi aðeins áðan heilsufarsvandamál tengt alkóhóli. Og það er svolítið vont að hluti af þeim vandamálum sem koma upp við aukna áfengisneyslu koma fram á svo ofboðslega löngum tíma. Það kann að vera erfitt fyrir mann sem leikmann og það kann að vera erfitt fyrir mann svona í einhverju sjónhendingu að átta sig á því hvað er að gerast. En þá erum við svo heppin að það eru aðrar þjóðir í heiminum búnar að prófa þetta. Það er sem sagt búið að svara þessum spurningum sem koma, býtu, já, en lendum við nokkuð í sömu vandamálum og Mið-Evrópuþjóðirnar með skorpulifrina og lifrarkrabbameinið og alla brísbólkurnar og allt þetta dót.
Erum við ekki bara einhvern veginn öðruvísi? Og svarið er því miður nei. Við erum bara nákvæmlega eins. Og því miður þá er það þegar farið að gerast að langvinn vandamál tengd áfengisneyslu eru farin að aukast á Íslandi. Og tölur SÁÁ sem að mörgum þingmönnum er tíðrætt þær benda beinlínis til þess að áfengisneysla og áfengistengd vandamál eru síður en svo á einhverju undanhald á Íslandi. Það er því miður ekki þannig. Sumir þingmenn hafa selst svo langt að bera áfengisneyslu saman við sykurneyslu og fituneyslu. Og það er eiginlega ótrúlegt að menn skuli jafna þessu tvennu saman. Menn skuli jafna saman neyslu á efni sem er alkóhól, sem er beinlínis hættulegt annars vegar, og ætla sér að setja það í sama flokk og efni eins og sykur eða glúkósi og fita sem eru lífsnauðsynleg efni. Það er alveg ótrúlegt að jafna þessu tvennu saman. Auðvitað er það þannig að ofneysla á öllum efnum, nánast sama hvaða efnið er nefnast, getur verið okkur hættuleg. En það er þannig með áfengi, tóbak og fleiri efni að jafnvel lítil neysla er okkur hættuleg. Ég hef stundum velt því fyrir mér svona út frá umræðunum þessa frelsistilfinningu sem mönnum er svo dýrmæt og þessa svona lýðræðisást sem að menn stundum flagga þeir eru konur í algjör rökþrot. Þá velti ég fyrir mér, af hverju leggja menn þá ekki bara fram frumvarp þjóðaratkvæðagreiðslu þetta? Af hverju þora þingmenn það ekki? Af hverju þora þeir þingmenn sem eru að leggja til þessar breytingar á áfengislöggjöfinni, af hverju þora þeir ekki að spyrja þjóðina? Ég get sagt ykkur það, háttvirtir þingmenn. Þjóðin hefur margsagt í alls konar skoðanakönnunum í gegnum tíðina, hún er ekki nokkuð einasta áhuga á þessu. Og það væri kannski leiðin. Spyrja bara þjóðina. Láta hana ákveða þetta. Vegna þess að það er þannig að almenningur í þessu landi skilur alveg ljómandi vel hvað þeir sem eru að talsmenn þessa máls eru mikið að leika sér í eldinum. Almenningur í landinu skilur það. Nú, það er í þessu frumvarpi ekki bara verið að leggja til að megi selja áfengi í verslunum. Það er líka verið að leggja til að megi auglýsa það. Og ef maður svona jafnar þessu saman við svona annað sem við höfum bannað, þá velti ég því til dæmis fyrir mér, myndu flutningsmenn þessa frumvarps, myndu þeir leggja til að við leyfðum auglýsingar á reyktóbaki, til dæmis? Væri það svona eðlilegt skref? Ég veit það ekki. Það væri áhugavert að heyra sjónarmið manna um það. Mér langar aðeins svona, að því ég á pínulítinn tíma eftir, herra forseti, þá langar mér aðeins að ræða svona hvað er að gerast í þessum málum. Smátt og smátt eftir að við jukum svona mikið áfengisneysluna þarna í kringum upp úr 89 held ég að það hefur örugglega verið. Og það er að smátt og smátt hefur dagdrykkja aukist. Smátt og smátt, og það er þetta jákvæða mynstur sem allir eru að tala um, held ég. Að svona fá sér smá á hverjum degi, þá er maður aldrei fullur sko. En ok, dagdrykkja hefur aukist og fyrir vikið, ég allavega leyfi mér að fullyrða það, fyrir vikið þá erum við farin að sjá meiri og meiri vanda hjá eldra fólki.
farin að sjá fleira og fleira eldra fólk, einkum eldri konur, sem að leita til heilbrigðisstofnana vegna áfengistengdra vandamála. Og ég á ofboðslega bágt með að sjá að það sé jákvæð þróun. Og ég á mjög bágt með að sjá það að frumvarp eins og þetta myndi snúa þeirri slæmu þróun við. Ég held að einmitt það myndi frekar auka á vandann. Og ég vil lengstra orða biðja hv. þingmenn að hugsa sér nú vandlega áður en þeir láta sér það koma til hugar að greiða götu máls eins og þessa hérna í gegnum Alþingi Íslendinga. Það eru engin rök sem mæla með því, það er engin þörf á frumvarpinu. Það er ekkert verið að auka frelsi eins eða neins, nema þá kannski helst þeirra sem vilja selja áfengi og græða á sölunni til þess að græða pening á áfengisölu. Og ég sé ekki að það sé næsta hjálparmiðal sem íslenska þjóðin þarf á að halda. Og háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hv. þingmanns og hafa því 1 mínútu til umráða í hverju andsvari. Og fyrstur veitir andsvar hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegi forseti, ég fullvissa hv. þingmann Ólaf Þór Gunnarsson að ég mun hugsa mig vandlega í þessu máli og mér hefur nefnilega einhvern veginn tekist að komast í gegnum lífið án þess að hugsa verulega mikið þetta mál þó að það sé alltaf til umræðu hér á Alþingi. Og ég hlusta á þessa umræðu og ég mun taka þátt í störfum allsherjar- og menntamálanefndar og reyna að komast að einhverju niðurstöðu í kjölfar á því. Mig langar að eiga orðastað við hv. þingmann því að hann er læknir og hann talaði hér hófdrykkju og sem að mér fannst þú draga svolítið í efa að hófdrykkja væri æskileg. En er það ekki svo að minna aðgengi að áfengi fylgdi meiri ofsadrykkja, meiri lotudrykkja getum við kallað það. Og í framhaldi af því langar mig að spyrja hv. þingmann hvort hann telji að segjum kannski 4 hvítvínsglös á viku séu skaðlegri en 1 vodkaflaska á kvöldstund. Það svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Guðmundsson. Gunnarsson, afsakið hv. þingmaður. Sjálfsagt, herra forseti, já, virðulegi forseti. Já, nú erum við að biðja um resept. Það er fínt. Nei, það er rannsóknir sem hafa verið gerðar á þessu eftir sem mér er kunnugt sýna að skal ekki segja 1 hvítvínsglas á kvöldi versus 1 vodkaflaska í viku eða einu sinni í viku. En allar rannsóknir á heilsufarslegum áhrifum benda til þess að dagleg drykkja, þó lítil sé skaðlegri í heilsufarslegu tilliti heldur en lotudrykkja. Lotudrykkjan hins vegar eins og okkur öllum kunnutum er hins vegar í félagslegu tilliti tilhneigingu til þess að verða miklu meira vandamál og skelfilegri. En ef maður horfir þröngt á heilsufarslega og líkamlega ávinninginn eða ekki ávinninginn, þá er það betra að drekka öll rauðvínsglösin á einu kvöldi. Hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Er það þá ekki einhvern veginn rétt skilið hjá mér að máli snúist kannski ekki einvörðungu heilsufarsmálefni heldur sé þetta einhverju leyti þjóðfélagslegt og menningarlegt úrlausnarefni, þar að segja að lotudrykkja helgar eins og tíðkaðist hér þegar ég var ungur að minnsta kosti var stórkostlegt þjóðfélagslegt böl og leiddi á sér alveg ómældar hörmungar yfir margar fjölskyldur. Hvort að sú drykkja hafi ekki svona félagslega og menningarlega verið miklu óæskilegri heldur en sú hófdrykkja sem þó er stunduð og ég er sammála hv. þingmanni að verður að vera í miklu hófi
Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, já, þetta er svona áhugaverð svona, hvað maður að segja, sko heimspekileg vangavelta. Vegna þess að sko það bara vandamál einstaklingsins sem drekkur, þetta vandamál einstaklingsins sem drekkur og fjölskyldans, það vandamál alls samfélagsins. Og þetta bara heilsufarslegt eða þetta aðalega félagslegt og samfélagslegt? Og þetta umræða sem að kannski við sem samfélag og alveg örugglega ekki við sem þing nokkuð tímann sett okkur niður við að taka, og það umræða sem að mér finnst að minnsta kosti mjög áhugaverð. Við erum sammála það, ég og hv. þingmaður, að lotudrykkjan eins og hún var, hún er ekki sérlega skemmtileg. Það kann að vera að einhverjum þykir það að hafa haft uppeldislegt gildi fyrir einhverja að lenda í því einhvern stuttan tíma, en ég held að til lengri tíma litið þá sé nú aðferðir kannski félagslega skemmtilegri. Forseti minnir á takmarkaðan ræðutíma, eina mínútu í hvort sinn, en nú tekur til máls og veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, í umræðu sem þessari er alltaf slengt fram ýmsum fullyrðingum. Eins og algeng fullyrðing er það að aukið aðgengi muni auka verulega hér drykkju og afleiðingar drykkju. Svo þegar maður fer einhvern veginn að rýna í einhverja vísindalegar niðurstöðu þessu, þá það bara mjög takmarkaðar. Og ég hef aldrei séð neina alvöru könnun, svo horfum maður bara einhverjar staðreyndir hérna á Íslandi, þar sem aðgengi hefur aukist mjög mikið, en drykkja ákveðinna hópa hefur samt minnkað. Þannig að það ekkert sjálfgefið þessi samansemmerki hérna á milli. En vegna þess að menn segja að aukið aðgengi muni auka einhverja drykkju, þá sá ég nýlega frétt í virtu fjölmiðli þar sem var niðurstaða rannsóknar hvaða þjóðir væru heilbrigðastar. 2 þjóðir þar í efstu sæti voru Spánn og Ítalía. Og kannski að hv. þingmaður getur upplýst ykkur hvernig aðgengi áfengi þar. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, það nefnilega hægt að taka út afmarkaða þætti í einhverju tilteknu samfélagi og halda því fram að þessi tiltekni afmarkaði þáttur hafi einhver umtalsverð áhrif á það hvernig því samfélagi farnist. Þannig verðum við að horfa á heildarsamhengið. Ef við horfum til að mynda á, skulum segja, lífslíkur í samfélögum, þá kemur það fram að Ítalir lifa skemur heldur en Spánverjar. Það kemur fram að, hins vegar vitum við það, að áfengisneysla í þessum löndum og aðgengi áfengi er ágætt. En ef við hins vegar horfum á aðra þætti, eins og til að mynda ungbarnadauða eða bólusetningartíðni, þá hún óvíða hærri heldur en á Íslandi og ungbarnadauði óvíða lægri. Þannig að það einhvern veginn ekki hægt að taka út áfengi og segja já, það brennivínið sem breytir öllu. Hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, veitir andsvar öðru sinni. Hæstv. forseti, það bara einmitt rétt. Við getum ekkert ákveðið það hvað þjóðir lifa lengi eða skamman tíma eða hvernig þær eru út frá áfenginu. Það örugglega ýmsir aðrir þættir. En ég einfaldlega bara að segja þær fullyrðingar það að aukið aðgengi, sem auðvitað ekkert víst að vera aukið þó að einkarekstur fleiri en getur sett áfengi heldur en átvr, það getur bara fækki verslunum frekar. Það ekkert samansemmerki að þið aukið aðgengi. En þessar fullyrðingar það að ef við aukum þá möguleika að fleiri geti selt áfengi, að þá muni bara heilsufar þjóðarinnar að fara til andskotans. Það auðvitað ekki þannig. Og við megum heldur ekki gleyma andlegu heilsunni, hv. þingmaður.
sem ég held að ég sé ekki síður mikilvægur heldur líkamlega heilsan. Og ég bara fullyri það að ef ég hefði ekki áfengi við hönd reglulega, þá væri mín andlega heilsa verri. Og svo bara lokum var til þjóðaratkvæðagreiðslu. Af hverju eiga þeir að greiða þjóðaratkvæði þetta, þeir sem ekki drekka neyta ekki vörunar eða kunni ekki með að fara? Þá er að binda þjóðaratkvæðagreiðslu þá sem kunna með vöruna að fara og finnst þú góð. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Virðulegi forseti, hv. þingmaður kom inn á marga hluti þarna. Fyrst varðandi aðgengið, það er ekki skoðun eða tilfinning eða fullyrðing. Það eru staðreyndir sem tala sínu máli og Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin, eins og ég nefndi í ræðu minni, hefur ítrekað bent á það að þarna á milli er línulegt samband. Varðandi hins vegar þetta með áfengisneyslu og ef ekki segja geðheilbrigði sem að hv. þingmaður kom aðeins inn á, að það er einmitt sérstaklega þakkarvert að skyldi nefna það. Því að það er margsýnt fram á það í alls konar rannsóknum að áfengisneysla til langs tíma litið er mjög slæm fyrir andlegt heilbrigði. Eykur á þunglyndi, eykur á kvíða. Og þar hefur verið hægt að einangra út sem sagt þá virka efnið sem sagt etanól sem orsakavaldinn. Og ég held að menn ættu að fara mjög varlega í því að kalla eftir meiri áfengisneyslu í því skyni að bæta geðheilbrigði þjóðarinnar. Ég held að þá verðum við afar hálfum ís. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson veitir andsvar. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu og fróðlega og þar tala nú greinilega maður með þekkingu á þessu sviði, enda menntaður í læknisfræði. Ég ætla nú að koma að því hér að ég hef töluverðar áhyggjur af unga fólkinu og í þessu sambandi vegna þess að ég held að aukið aðgengi að áfengi geti verið ungu fólki sérstaklega skaðlegt og það er til ný rannsókn sem gerð var á Norðurlöndum sem sýnir að dregið hefur úr áfengisneyslu ungmenna síðustu 10 árin sem er jákvætt og ungmenn á Íslandi drekka minnst en ungmenni í Danmörku mest. Og sjálfsögðu ber að fagna því að áfengisneysla ungs fólks hefur minnkað en þetta er áhyggjuefni að auka aðgengi í þessum efnum. Og ég vil langa að spyrja hæstv. Þingmann hvort að munurinn á milli frjálslyndis í áfengismálum og þá aðgengi að áfengi og bjór skýri kannski muninn á milli þessara íslensku ungmenna og ungmenna í Danmörku. Það er að segja aðgangurinn er mun auðveldari í Danmörku. Hefur það ekki áhrif? Forseti minnir að ná að ræðutími hverju sinni er 1 mínúta. En nú svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, nú veit ég náttúrulega ekki hvort að það er eina skýringin sem kemur fram í spurningu hv. þingmanns, það er að segja aðgengi í Danmörku að áfengi sé betra heldur en á Íslandi, en auðvitað freistast maður til þess að halda það og álykta sem svo. En það er hins vegar mjög mikilvægt sem hv. þingmaður kom inn á varðandi neyslu ungmenna. Því að það sem okkur hefur tekist á Íslandi núna á undanförnum 15-20 árum er að draga jafnt og þétt úr áfengisneyslu ungs fólks og þá sérstaklega fólks á þessum viðkvæmasta aldri, þar að segja á aldrinum svona 14-20 ára. Og það sýnir sig í rannsóknum að sjúkdómar, sem sagt þá taugasjúkdómar og andlegir sjúkdómar tengdir áfengisneyslu, þeir sem að byrja að drekka yngstir, þeir eru í langmestri hættu á að fá þessa sjúkdóma og hvert einasta ár sem við getum frestað því að fólk hefji neyslu áfengis, það er afskaplega dýrmætt. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og
sem var gott að mínu dómi vegna þess að ég sammála hv. þingmanni og það var búið að sýna það fram á það með rannsóknum að það er mjög mikilvægt að takmarka aðgengi þegar kemur að þessum aldurshópi sem hv. þingmaður nefndi, 13–14 ára og upp undir tvítugt. Og ég er bara alveg sannfærður það að þetta frumvarp gengur alveg þvert á þessa stefnu okkar að minnka drykkju meðal ungs fólks sem er afar mikilvægt og okkur hefur tekist að minnka áfengisneyslu á þessum aldurshópi mjög verulega. Það náðst mjög góður árangur sem er eftirtektarverður og svo besti á Norðurlöndum og ég tel að með þessu frumvarpi sé að stefna þessum árangri svo sannarlega í mikla hættu. Það var andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Virðulegi forseti, já, ég er sammála hv. þingmanni að ég hef miklar áhyggjur af þessu og óttast það og þá kannski eins og hv. þingmaður kom inn á, að sérstaklega þetta að létta af auglýsingabanninu og svona normalisera í rauninni áfengisneyslu þannig að það geti verið hætta fólgin í því. Og það sýnir sig bara til dæmis eins og í tilfellinu tóbak að sýnileiki vörunnar hefur gríðarlega mikil áhrif á neyslu. Og þess vegna er mjög mikilvægt, vil ég meina, að við beitum þeim ráðum sem við höfum til þess að koma í veg fyrir að auka sýnileikann, að minnka hann. Við beitum þeim ráðum sem við höfum til að minnka sýnileikann. Þannig getum við sennilega helst þjónað þessum hópi og kannski má segja að við skuldum þeim hópi að tryggja að umhverfi sem hann býr í sé honum öruggt. Nú minnir forseti á að þingmálið er íslenska en þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, þegar ég horfi á þetta mál í heild sinni þá er verið mögulega auka aðgengi sem samkvæmt stöðuskýrslu Alþjóðaheilbrigðisstofnunar áfengi og heilsu bendir á að ef það eykur aðgengi 100%, um 10% að þá eykst neysla 4%, þannig að 10 móti 4. Og þannig að ef þetta eykur aðgengi þá eykur það neyslu og þá hefur það slæm áhrif eins og hv. þingmaður nefnir að þá er þessi risastóra samanburðarrannsókn áfengi og heilsu bendir á það jafnvel nákvæmlega það sé engin neðri mörk á áfengisneyslu án þess að valda heilsuskaða. En fyrir mér er þetta fókusunum á þá sem að verða fyrir verstum heilsuskaða og fjölskyldum þeirra og það kemur einmitt fram að það er þar sem við þurfum að fókusera í þessari skýrslu Sameinuðu þjóðanna. Er þingmaður ekki sammála að þarna þeim sem að verst koma út úr áfengisneyslu og fjölskyldum þeirra ætti að vera sérstakur fókus? Það svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, hér átti þingmaðurinn áreiðanlega við brennidepill. En jú, við eigum að horfa sérstaklega til þessa hóps. Það er að segja að reyna með öllum ráðum að tryggja að þessi hópur sem er í mestum vanda vegna áfengisneyslu, hann fái þá þjónustu og þau úrræði sem að duga til að hjálpa þeim. En aðalmálið samt er náttúrulega það að grípa ekki til úrræða sem að gætu fjölgað í þeim hópi. Og ég óttast að þetta frumvarp eins og það er lagt fram, að það geti hjálpað til að bæta í þann hóp sem er í hópnum sem ég og þingmaðurinn höfum einmitt mestar áhyggjur af. Það er að segja fólkið sem að er, við skulum segja, í viku hverri að leita sér aðstoðar og fær jafnvel ekki þá aðstoð sem það þarf. Þann hóp ættum við að einblína á og reyna að hjálpa honum. Hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson veitir andsvar síðara sinni. Herra forseti,
mér finnst nefnilega til, því ég horfa á þetta frumvarp og hef skoðað hvaða áhrif forvarnir hafa. Þau hafa margfalt meiri áhrif heldur en nokkur tíman aðgengið á áhrif til neyslu samkvæmt þeim gögnum sem Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur lagt fram og ég hef farið niður í þau og skoðað þau. Þannig að mér sýnist að það að þú eykur fimmfaldar það framlag sem fer áfengisgjaldinu til forvarna og meðferðarúrræða til einmitt því að varna þess að fólk neyti áfengi og sérlega á þessu viðkvæma aldri, annars vegar og hins vegar að grípa inn eða þegar fólk kann ekki að fóta sig í sinni neyslu, að þetta sé einmitt þeir einstaklega sem við þurfum að grípa. Þannig að mér sýnist að heildaráhrifin af frumvarpinu, út af því að það er þessi mikla aukning af áfengisgjaldi renni til þeirra sem að mest þurfa á því að halda, að þá heildaráhrifin eru jákvæð. Og ef þingmaðurinn getur séð það á einhverjum tímapunkti, þó aðgengi eykst eitthvað smávægilega, ef þú færir þeim meira af áfengisgjaldinu í forvarnir, í meðferðarúrræði sem að fólk kemur að lokuðum dyrum til þess að geta nýtt sér, að þá einhverjum tímapunkti að þá ertu að gera betra með þessu og var ekki þátt að breyta frumvarpinu þá bara í nefndinni hvað þetta varðar. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég held ef við eigum að gera einhverja tilraun, þá ætti einmitt tilraunin að vera svo að einhliða, að ákveða að auka eða hækka áfengisgjaldið. Það myndi þá líka hafa þau jákvæð áhrif að verð á áfengi myndi hækka, sem að líklega myndi minnka neysluna. Og það væri út af fyrir sig ágætt. Ég held að heildaráhrif frumvarpsins séu því marki brennd vegna þess að leið og þessi hækkun á áfengisgjaldi sem hv. þingmaður nefnir er sett fram, að þá er líka sett fram bætt aðgengi og það er líka sett fram heimild til auglýsinga. Og ég held að öllu þessu virtu þá myndu endanlegu áhrifin verða þau að neysla myndi aukast eins og Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur bent á, sem aftur myndi þá leiða til aukinna vandamála. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, ástæðan fyrir ég á þessu máli vegna þess að eftir að hafa skoðað skýrslur Alþjóðaheilbrigðisstofnunar, þar sem klárlega tekið til þess hvað það er sem að klárlega áfengi náttúrulega veldur miklum skaða, en hvað það er sem hefur áhrif á, og þeir leggja til að neysla, það sé reynt að takmarka neysluna, en vegna þess á sama tíma er verið að auka það sem að fer af áfengisgjaldinu, fimmfalda það, og við vitum það að forvarnir hafa miklu meiri áhrif til þess að draga úr neyslunni heldur en bönnin, heldur en það að segja að hækka verðið. Þú hækkar verðið 10%, minnka neyslan 4%. Ef þú eykur aðgengi 10%, þá eykst neyslan 2%. Þannig að þessi verkfæri er alveg skilvirk, en það sem hefur komið fram er það að forvarnir, allavega hér á Íslandi, þegar við tölum þessa yngstu aldurshópa, á sama tíma og aðgengið á Íslandi jókst 250%, að það fór neysla ungmenna, þar að segja þessu sem eru í síðustu árum í grunnskóla, niður sama hlutfall. Þannig að forvarnir, sérstaklega eins og kemur fram í hvað er kallað, þetta er manuálinn hjá Alþjóðaheilbrigðisstofnuninni, svona strategískur manuál eða svona stefnumiðaðar leiðir til þess að draga úr skaðsemi áfengisneyslu, að þú gerir það með því að virkja nær umhverfi barnanna. Skólastarfsmenn, foreldrar og svo framvegis. Þá nærið þessu og það er nákvæmlega það sem var gert á Íslandi. Það er ástæðan, það rímar allavega við það sem að Alþjóðaheilbrigðisstofnunin segir að virkar. Þannig að forvarnir eru gríðarlega árangursríkar og miklu árangursríkar heldur en það að takmarka aðgengið eða áhrif á verðið. Þannig nú veit ég það að þá setja samkvæmt þessu frumvarpi þá fimmfalda þá peninga sem fara í lýðheilsusjóð sem meðal annars nýtast í forvarnir. Fimmfalda. Þá horfum ég, og hvað er annað hægt að gera líka með þetta? Þannig erum við að nýta það í akkurat það sem virðist virka best á Íslandi og í samræmi við Alþjóðaheilbrigðisstofnunina það sem að virkja nærsamfélagi barnanna, ekki vera að segja þetta svo óhollt, heldur að virkja samfélagið. Og svo hitt, það er að nota líka þetta fyrir í lýðheilsusjóði og jafnvel að setja varðandi meðferðarúrræði út í það er akkurat það, það er akkurat þetta veikasta fólk og það kemur líka fram
Í skýrslu Alþjóðaheilbrigðisstofnunar frá 2014 þetta er stöðuskýrsla áfengi og heilsu þetta er á síðu 19, þar kemur fram með leyfi forseta, ég ætla að þýða þetta bara, að einstaklingar og fjölskyldur sem verða fyrir skaðlegri notkun á áfengi ættu að hafa aðgengi að hagkvæmu og árangursríkri forvörnum og svona aðbúnaði, heilbrigðisaðbúnaði, care services eins og það er orðað hér, með leyfi forseta. Þessu bara eitthvað skipta nú vel á Íslandi. Þannig ef við myndum setja meira af áfengisgjaldinu í bæði forvarnir og meðferðarúrræði, þá værum við að gera þetta. Þá værum við að gera akkúrat þetta. Þá værum við akkúrat að aðstoða þann hóp sem að fer hvað verst út úr misnotkun á áfengi. Og það er eitthvað sem að ég og mín hugmyndafræði er algjörlega sammála. Við eigum einmitt að hjálpa þeim sem geta ekki hjálpað sér sjálf. Bæði börnin og einstaklingar sem kunna ekki að fóta sem áfengi og þeirra fjölskyldur. Þar finnst mér að eiga að vera fókusinn, ef að fókusinn er að minnka skaðleg áhrif of mikillar neyslu áfengis. Og þetta frumvarp fimmfaldar þá peninga sem fer áfengisgjaldinu. SÁÁ kallaði eftir því fyrir nokkrum árum síðan í Betra líf átakið, það kallaði eftir því að fá 10% af þessu fjármagni í meðferð og forvarnir. Ég tek undir það, og það er eitthvað sem var hægt að gera með þetta frumvarp, ef menn sýnist að það að leyfa fyrirtækjum einkaaðilum að selja áfengi, það menn hafa mögulega einhver áhrif á framboðið, á aðgengi. Það er ekki verið að skipta sér aðgengi í tíma, það er bara verið að skipta sér aðgengi í rými hvað þetta varðar, sem hefur, eins og ég segi, 10 á móti 2, einhver 10% og eykst neyslan 2%, mjög léttvægt, en síðan verið að setja peninga þar sem fær fólk gerir fólki kleift að fá meðferðarúrræði. Og hvernig virka meðferðarúrræðin hjá SÁÁ? Þegar ég var að rannsaka þetta á sínum tíma, þá kom fram, ég vildi taka upplýsta ákvörðun þetta, þá kom fram að eftir 2 ár, og hann sagði mér það þá framkvæmdastjóri eða formaður SÁÁ, eftir 2 ár, eftir meðferð hjá SÁÁ, þá voru 50% ennþá neita ekki áfengis. Það er rosalega góður árangur. Þarna ættum við að setja peningana. En það virðist ekki vera vilji fyrir því að setja aukna peninga, þennan skatt sem er settur á, það er bara 1% af þessum skatti sem er settur á sem fyrir lýðheilsusjóð. Og þessi skattur kemur fram í SÁÁ, í þessi ákalli SÁÁ á sínum tíma, Betra líf, að það segir, með leyfi forseta, bandarískar rannsóknir hafi leitt í ljós 20% af fólkinu drekka 88% áfenginu. Áfengismarkaðurinn er því fyrst og fremst knúinn áfram á sjúklegri ofneyslu fólks sem skaðar heilsu sína, félagslega stöðu og lífsgæði sína nánustu með drykkjunni. Sömu rannsóknir sýna að 2,5% af fólkinu, okkar allra veikasta fólki, drekka 26% af heildarmagninu. Þannig við erum að skattleggja 26% af þessum skatti fer á veikasta fólkið, á veikustu fjölskyldunar. Og það er 1% af því sem er að skila sér í lýðheilsusjóð. Þetta frumvarp býður upp á að 5% fara þangað. Fyrir hvað? Fyrir það að mögulega fyrir það einkaaðilar geta selt þetta. Er ekkert sérstaklega umhugað það, en heildaráhrifin af því, einkaaðilar með að selja áfengi, mögulega eitthvað smáaukið aðgengi sem hefur lítil áhrif samkvæmt grunngögnunum sem Alþjóðaheilbrigðisstofnunin nota. Ég skoðaði þau ofan í kjarnann, en við fáum 5% meira til lýðheilsusjóðs. Og ef að mönnum finnst það ekki nóg, hvers vegna ekki þá að setja þetta í nefnd og leggja til, eins og SÁÁ sagði, 10% af áfengisgjaldinu. Skatturinn sem að 26% fólk sem að borgan, veikasta fólkið borgar. 10% af hann fari í lýðheilsusjóð, fari til SÁÁ, fari í meðferðarúrræði, fari í forvarnirnar. Og svo benti hérna á þær áfengisauglýsingar líka, já, þeim var taka þær út líka. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin bendir á, ef þú ert með áfengisauglýsingar þá fer upp neysla. Og þetta er áfengi, þetta er vímuefni, þetta er fíkniefni, það þarf ekkert að auglýsa þetta í sjálfu sér, það auglýsir sjálft sig. Og kannski með helst öflugustu auglýsingarleiðinni sem til er að það er svona maður á mann auglýsingaherferðin sem að virkar hvað best. Þannig að það eru auglýsingar í gangi, þeir eru bara ekki kannski beint í fjölmiðlunum. Þannig að það þarf ekkert að auglýsa áfengi, það auglýsir sig sjálft. Þannig að það var eftir að taka það út. Og hvað myndi þá sitja eftir? Það sem myndi sitja eftir er tvennt. Annars vegar einkaaðilar með að selja áfengi
og í staðinn fyrir það einkaaðilar munu selja áfengi að þá fáum við 5-falda aukningu á áfengisgjaldinu inn í lýðheilsuverkefni. Og væri hægt að færa upp í 10. Færa bara upp í 10 í nefndinni, 10% þess að SA kalla eftir. Þannig að 10% áfengisgjaldinu fer til þeirra allra veikustu í meðferðarúrræði, í forvarnir og það sem þarf að borga fyrir það samkvæmt því sem var hægt að gera bara núna með þetta mál með að fá það í nefnd væri það að einkaaðilar mættu selja, aðgengi myndi kannski aukast smá. Ég styð það. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Þrír afsakið og hafa því 1 mínútu til umráða í seinna andsvari en fyrstur veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Ólafssyni fyrir ræðuna. Ég efast ekkert að hv. þingmaður meinar vel og vill að það verði settur meiri peningar í forvarnir eins og hann talar En mín nálgun á það er þá í rauninni fyrst og fremst sú að reyna þá að gera það með beinum hætti, öðruvísi en að taka þá áhættu sem fylgir því að auka aðgengi vegna þess að það alveg sama hvað þingmaðurinn kom til að mynda inn á það væri ekki verið að það væri ekkit endilega verið að til dæmis lengja tímann eða sem í afgreiðslu en til að mynda í 14. grein frumvarpsins þá kemur fram í A-lið að afgreiðslutími skal ekki vera lengri frá 11 að morgni til kl. 22 að kvöldi í smásölu. Í dag til dæmis áfengi ekki selt í smásölu á helgum, það er að segja ekki á sunnudögum. Það er selt á laugardögum sums staðar og þarna er að mínu viti verið að bæta í og ég er alveg sannfærður að jafnvel þó að þetta standi með svipuðum hætti í lögunum núna að þá myndu einkaaðilar vera miklu líklegri til þess að nýta þann tíma sem að væri í boði í lögunum vegna þess að þeir væru líklega með einhvern annan rekstur meðfram. Af því það er ekki verið að fara fram á það að þetta verði bara í einhverjum sérverslunum. Þetta er verið að gera ráð fyrir að sérstaklega kannski út á landi að menn myndi vera með einhvern annan rekstur. Þannig ég held að þarna sé verið að taka óþarfa áhættu og ítreka það sem ég sagði í andsvari við hv. þingmann hér áðan að það væri þá nær að taka það litla skref, byrja á að bæta í lýðheilsuna eða lýðheilsusjóðinn áður en við förum að taka þetta. Hv. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson svarar. Veitir andsvarið sinni. Herra forseti, það er bara aldrei aukið þetta lýðheilsusjóð. Áfengisgjaldið er búin að vera 1%. Hérna aftur á móti komið frumvarp sem er að segja hækkuðu 5%. Hvers vegna ekki þá bara það er vankvæðir sem hv. þingmaður er að benda á, þá bara minnka þetta úr þessum 22 tímum, bara lækka það niður, lækka það í nefndinni. Notið þetta sem trójuhest til þess að fá þetta aukna fjármagn inn í lýðheilsu. Á endanum að þá myndu fá sjálfstæðismenn og Viðreisn til þess að kjósa með því út af því að það er ákveðið aukið viðskiptafrelsi í þessu. Notið tækifærið að fá þetta upp. Þá bara takið áfengisauglýsingarnar út, þið lækkið þann tíma sem er verið þannig sé í samræmi eins og hann er núna og það eina sem það kostar að hækka áfengisgjaldið en skatt á okkar veikasta fólk til þess að þjóna þessu sama veikasta fólki er það að það er smá auki viðskiptafrelsi til Viðreisnar og Sjálfstæðisflokksins. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, hv. þingmaður verður að virða mig það til vorkunnar að ég sé ekki tækifæri þarna. Ég sé ógnun í því að með auknu aðgengi að þá fjölgum við neytendunum, aukum neysluna og herðum þar með á innflæðinu í veikasta hópinn. Það er það sem ég óttast þarna. Það hefur gefist ágætlega í íslensku samfélagi með tóbak til að mynda að vera með aðgangshindranir
og að vera með hindranir sérstaklega fyrir yngsta hópinn hvað varðar sölu og aðgengi og svo framvegis. Það hefur virkað mjög vel. Og ef að það eitthvað hægt að draga ályktanir af því, hvernig líklegt að íslenska þjóðin myndi hugsa þarna, þá myndi ég halda að það væri jafnvel einhver líkindi með því, það að segja, við gerum vöruna sýnilegri, við aukum aðgengi að henni, að þá muni fólk frekar neyta hennar. Hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson, svarar andsvari síðar. Herra forseti, ég meina það það sem kemur fram í gögnunum hjá Alþjóðaheilbrigðisstofnuninni, ef þú eykur aðgengi, hvort það er tími eða rými 10%, þá eykst neyslan 2%, þannig að það klárlega það. Það sem ég myndi bara gera er það að setja þetta í nefndina og fá svör við því, einhverja góða greining á því, hvað ef að þetta frumvarp, sem sagt bara, það er að segja verslunarfrelsis atriði í því, ef það yrði samþykkt, hvað myndi það hafa mikil áhrif á aukið aðgengi í rými? Okay? Þá hægt að fara að reikna það hvað það mögulega myndi auka neyslan og þá hægt að meta það á móti skaðanum sem hægt að koma í veg fyrir hjá okkar veikasta fólki með því að fá aukið fjármagn inn í lýðheilsusjóð. Það sem ég myndi gera. Það væri ábært að skoða það. Út af það eru mjög jákvæð þessi auka áhrif, það að segja auka þetta fjármagn til meðferðarúrræða og forvarna. Og menn geti ekki tekið upplýsta ákvörðun fyrir en þeir eru búin að skoða þetta í samhengi. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Jóni Þór Ólafssyni fyrir upplýsandi og góða ræðu. Þetta er svona áhugaverð umræða og ég get nú ekki sagt að ég sé nú sérstakur fylgismaður þessa frumvarps, en þó að ég neyti áfengi eins og hv. þingmenn sem hafa komið hér áður og rætt skaðsemi og þess háttar. Það kemur hér fram í greinargerð frumvarpsins að vín sé orðið órjúfanlegur hluti gróskumikillar matarmenningar og innlend framleiðsla áfengis að festa sig þessi. Þetta þegar í dag. Til hvers þá þurfum við að breyta því? Þessi staða uppi í dag. Ég veit ekki betur heldur en að aðgengi að þessari vöru sé út allt land, heilt yfir í nokkuð góðu lagi. Ríkissjóður hefur jú töluverðar bara tekjur af því að selja áfengi. Það kemur hér fram einnig í greinargerðinni að menn leggi það til að áfengisgjald sem renni til lýðheilsu fari úr 1% og hækki upp í 5%. Það þá ekki miklu einfaldara fyrir okkur hér í þessum sal að ef við erum að tala forvarnir og þess háttar að við hækkum þá bara upp í 5% í staðinn fyrir að þurfa að afhenda versluninni þetta til þess að geta hækkað upp í 5%. Hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson, svarar andsvari. Herra forseti, það bara ekkert að gerast, það enginn að leggja þetta fram. En það aftur þetta fram komið og það kannski hægt að fá þessu aukna fjármagn inn í lýðheilsu meðferðarúrræðin, forvarnirnar og svoleiðis, þessi 5-falda aukningu og kannski fara bara upp í það sem SA kalla eftir, bara 10-faldir, þannig að 10% af skattinum sem leggst okkar veikasta fólk fer í það að passa upp á þeirra fjölskyldur. Það það sem í boðinu og það það sem á borðinu. Þannig að ef við klárum þessa fyrstu umræðu fyrir nefndina og nefndin leggur bara til breytingar, tekur út ákveðna þætti sem eru óæskilegri, skilji eftir þetta smá viðskiptafrelsi, þá það eitthvað sem mögulega gerlegt. Og þá bara heiðarlegt að skoða það í samræmi við það ef við hækkum hvað mikið í lýðheilsuna, hvað hefur það mikið bættar áhrif fyrir að minnka þann skaða sem að neyslan veldur á móti því að mögulega eitthvað aukið aðgengi, aukið neyslan eitthvað lítillega. Þegar kemur aðgengi út á landi og landa allt og svoleiðis, ég ferðast landi með forsætisnefnd síðust sumar og
þar var einn staður að vera áfengisverslun þarna, hún var eiginlega smá inn í búðinni svona, en hún var ekki opin nema held ég 2 tíma þann daginn, eða það var kannski að veturna sem var bara opin 2 tíma eða eitthvað, þannig að það er mjög mismunandi aðgengi land allt. Hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson veitir til andsvara öðru sinni. Virðulegi forseti, það vill nú svo til að sá sem hér stendur býr út á landi og þekki þetta ágætlega. Ég held ég viti hvaða staði í Norðausturkjördæmi þú ert að ræða þannig. En vissulega þá eru þessar áfengisverslanir mjög víða. En og aðgengi manna hefur nú hingað til verið alveg nægjanlegt. Ég er mikið að velta þessu fyrir mér þegar að menn leggja fram svona frumvarp, segja í öðru orðinu það að aukið aðgengi auki ekki vandamálin, en í sama frumvarpi og í greinargerð þá leggja menn til að menn verði endilega að auka til forvarna ef þetta frumvarp verður að lögum. Forseti beinir því til þingmanna að beina orði sínum að forseta eða nefna þingmenn háttvirta og eða með nafni. En nú svarar andsvari síðara sinni háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Forseti, það er klárlega allavega samkvæmt þeim tölum sem við höfum að auka neysluna, ef aukur aðgengi eða þá eykst neyslan, og við vitum það núna bara eftir stærstu samanburðarrannsókn sem var komið á síðasta ári einhvern tímann að smávægileg áfengisneysla er skaðleg. Þannig að það er skaði þar. En mestur skaðinn er hjá þeim sem komast ekki í meðferð. Mestur skaðinn er hjá þeim sem fá ekki þann aðbúnað sem þau þurfa og fjölskyldurnar sem þurfa ekki þann aðbúnað sem þau þurfa, hjá þeim sem kunna ekki að fara með áfengið. Og það sem er verið að leggja til í frumvarpinu er það að vera að fimmfalda peningana af skattinu sem er tekið af þessu fólki í það að hjálpa þessu fólki. Það er þess vegna sem ég tel að áhrifin af heildaráhrifin munu vera jákvæð. Þannig að já, það verður smá skaði þeim sem að neyta áfengis örlítið meira á hverjum degi. En það verður miklu minni skaði hjá þeim sem að virkilega kunna ekki að fóta þessu og þeirra fjölskyldum. Þess vegna, og þetta er tækifæri sem við höfum núna. Sendum þetta í nefnd, fáum upplýsingar það hvað þessi smávægilega auka neysla hjá flestum mun hafa skaðleg áhrif á móti þeim miklu skaðaminnkun sem þessi auknu forvarnir og meðferðarúrræði munu þýða. Forseti ítrekar að menn beini orði sinni til forseta. En að síðustu veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Ásgerður K. Gylfadóttir. Virðulegi forseti, það hefur verið farið hér yfir ýmislegt í þessum ræðum og andsvörum, en hv. þingmanni er tíðrætt hækkun á áfengisgjaldi og þetta eru í þessu frumvarpi ákveðin atriði sem eru jákvæð fyrir þetta mál. Ég myndi taka út fyrir söluna, en það eru þarna hækkunin á áfengisgjaldi og þrenging í rauninni á opnunartímum og annað slíkt. En mig langar til þess að tala einn þátt sem hefur ekki verið komið inn á. Það er aukin hætta á krabbameinum hjá einstaklingum við aukna áfengisneyslu. Því að við vitum það og við komum til að komið inn á það, hv. þingmaður, að það verður aukning. Við erum að tala lýðheilsu en aðrar varnir eins og til dæmis bara krabbameinsmeðferðir og annað slíkt. Áfengi hefur verið tengt við aukna áhættu að fá krabbamein í höfuð, háls, vélinda, maga, lifur, brjóst, eggjastokka, ristil og endaþarm. Þetta eru mjög íþyngjandi sjúkdómar allt saman og kosta samfélagið mikla peninga. Þarna er kannski ekki akkurat þetta sem að koma beint inn á lýðheilsusjóðinn, þar erum við kannski meira að tala forvarnir og við erum að horfa þar á unga fólki okkar. En þetta er þessi stór neysluhópur, hann á meiri hættu á því að fá krabbamein og þarna er oft fólk sem er kannski erfitt að ná í og ná til, sem er í mikilli neyslu. Hvernig sér þingmaðurinn þetta gagnvart þessum hóp og þessum vanda? Hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson svarar andsvari. Forseti, þeir sem eru líklegir til þess að fá þessa sjúkdóma, brisbólgur og lifrar, hvað er þetta að kalla? Lifrarskemmdir og svo framvegis og krabbamein, eru alltaf þeir sem neyta mest áfengis. Og ef við erum með miklu betri úrræði
og aðgengi fyrir þetta fólk og fjölskyldur þeirra og sérlega þetta fólk að komast í meðferð, þá vitum við það að SÁÁ er með þann frábæra árangur að þeir sem að fara í meðferð þar, ljúka meðferð þar, að 2 árum liðnum að þá það 50% þeirra sem hefur ekki neytt áfengis eftir það. Þannig að þar strax, já þetta eru upplýsingar sem ég fékk frá forstjóra SÁÁ á sínum tíma. Kannski þetta ekki réttar upplýsingar, ég fékk þetta alltaf frá honum á sínum tíma þegar við vorum að ræða þetta mál. Ég talaði bara persónulega við hann. Þannig að það allavega upplýsingar sem ég fékk. En við vitum það að það frábæra árangur þar, þannig að þetta veikasta fólk. Nú, af hinn 99% í dag fara í hítina eða fara til ríkissjóðs, þar sem það nýtist meðal annars í heilbrigðiskerfinu. Þannig að ég ekkert að leggjast gegn því að áfengisgjaldið sem slíkt minnkað, heldur bara að það fara að nýtast líka til þeirra sem að mest þurfa á því að halda, sem það fólk sem hvað veikast og borgar hvað mest af þessum áfengisskatti, út af því að það eru 2,5% af fólkinu sem að neyta 26% áfengi og borgar þar alveg 26% áfengisskattinu. Hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Álfgerður K. Gylfadóttir veitir andsvar öðru sinni. Já, takk fyrir þetta, hv. þingmaður. Mig langar til þess að spyrja þig líka að ef að þetta frumvarp mun ekki fá framgang hér í þinginu og því þér er tíðrætt hv. þingmanni er tíðrætt þessa auknu peninga inn í lýðheilsusjóð og hvaða ábata það geti gert fyrir þjóðina, mun þá hv. þingmaður beita sig fyrir því að áfengisgjald verði hækkað óháð þessu frumvarpi, fái það ekki framgang? Mun það verða baráttumál þingmannsins? Forseti minnir enn á að þingmenn beini orðum sínum til forseta eða ávarpi hvern annan háttvirtan eða með fullu nafni. En nú svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Já, það sjálfsagt að leggja það fram og það kannski við sem erum hérna í umræðinni og tíðrætt lýðheilsuna og ættum að gera það. Það sem verið að tala núna fyrirkomulagið þannig að verið að takmarka aðgengi, að vera að banna aðgengi á ákveðnum tímum og ákveðnum stöðum. Það er verið að takmarka það og það er verið að láta fólk borga fyrir það að neyta áfengisins, hárra skatta, hafa áfengisgjöld á það, en það var samt sem bara 1% af þessu sem að rennur til þeirra lýðheilsusjónarmiða, meðferðarúrræða og svo framvegis. Þannig að ég er alveg tilbúin að vera ekkert að snerta við þessu og bara fara í lýðheilsusjónarmið. Það er bara ágætt að fara neitt. Leggjum það endilega fram saman. SÁ laði þetta til 10%. Gerum það. Það er bara ágætt að fara neitt. Þetta mál aftur á móti, út af því að búið að tengja viðskiptafrelsi við þetta, þá er kannski hægt að fá sjálfstæðismenn og Viðreisn, leggja náttúrulega fram málið, ítrekað búin að leggja fram málið, til þess að samþykkja það að setja aukna peninga úr skattkerfinu inn í þessi mikilvægu málaflokka, inn í meðferðarúrræðin og forvarnina, lýðheilsusjónarmiðin, vegna þess að þeir fá smá viðskiptafrelsi á móti. Ég held að það sé alveg gerlegt. Andsvörum er lokið. Útbyttir á fundirum. Þingskjali 1136, ökutækjatryggingar, nefndarálit efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 1137, ökutækjatryggingar, breytingartillaga efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 1138, tímabundnar endurgreiðslur vegna kvikmyndagerðar á Íslandi, frumvarp, flutningsmaður Bryndís Haraldsdóttir og fleiri. Þingskjali 1139, eftirlit með sérfræðikostnaði þingmanna utan þingflokka, skriflegt svar, forseti. Þingskjali 1140, þjálfun og fræðsla viðbragðsaðila og umbætur í sjúkraflutningum, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 1141, börn sem vísað hefur verið úr landi, fyrirspurn, flutningsmaður Jón Þór Ólafsson. Þingskjali 1142, reglur settar af dómstólasýslunni, fyrirspurn, flutningsmaður Jón Þór Ólafsson. Þingskjali 1143, birting dóma og úrskurða héraðsdómstóla, fyrirspurn, flutningsmaður Jón Þór Ólafsson. Þingskjali 1144, eldri eðstafur dómara, fyrirspurn, flutningsmaður Jón Þór Ólafsson. Þingskjali 1145, ábyrgð á vernd barna gegn einelti, fyrirspurn, flutningsmaður Jón Þór Ólafsson. Þingskjali 1146, sifjadeild í sýslumannsins á höfuðborgarsvæðinu, fyrirspurn, flutningsmaður Helga Vala Helgadóttir. Þingskjali 1147, kaupendur fullnustu vegna Íbúðalánasjóðs, fyrirspurn, flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson. Þingskjali 1148, fjármál trúfélaga og lífsskoðunarfélaga, fyrirspurn, flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Þingskjali 1149, áskrift af dagblaðum, tímaritum og öðrum miðlum, fyrirspurn, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Þingskjali 1150, úthaldsdagar og flugtímar hjá Landhelgisgæslunni, fyrirspurn, flutningsmaður Inga Sæland. Þingskjali 1151, nefndir, starfshópar, faghópar og ráð á vegum ráðuneytisins, fyrirspurn, flutningsmaður Inga Sæland.
þingskjali 1152, stjórn fiskveiða, frumvarp frá atvinnuveganefnd, og þingskjölum 1153 til 1164, auglýsingar á samfélagsmiðlum, fyrirspurn, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Hlé verður nú gert á þessum fundi til kl. 19:45 til kl. 19:15. Fundi er frestað.